Ma tau te thia toi o whalofa ma whaatalofa tu sa mo le atunu pele ilo malei fua mai whanunga fau nei tai au. O le aso lulu nei aso se fuma le wha. O le nei masino o kuso le tātu whalaunga nei tu sanga duafe lua se fuma le wha. Alo mai o le tātu mua i le tua nei tai au i le tātu sauninga lotu whale ainga. Talalo i ele tautua mala unanga le siufonga lau mui Wellingtone. Mo le nei aso lulu taita i ele sunga le wha awhenga. Pastor Henry Unga Paul. Ole e kale sia sa fitur toia fio mai i porirua o si maia le whaafafonga. I le anganga mo lalo lava e toe o folofa atua inga pata alofa atua isi o tato o tunu uile nei tai au talo fatu ile au whainga luenga stofi le tua sunga i whawhenga inga me se foi ia te tai se tatu o tunu ta mama tina mātua o loo ta pua i mo te malao o wholo fatu ma whatalo fatu ile swafa manu malo o lo tatou li o Yesu Keriso e o maia se o tatou i foma o tatou tapo i atu i lo tatou tua awa o lo walofa e sili ona le leilea i le ola. O te vivi i atu lava i a te oe i o ula ngutu. O lea o te whaamanua tua i a te oe a o uola. O te sii o ulima i lo suafa. Te i o tato te talo. O ni ma whaamaoni upu o le whaisalamo. O le ala whai mai o utangata ma lo nuu i le nei tai au. O se ava noa e mātou te rivi atu ai la ufio e le au noa. Po i atu le whaamanu ma le li inga i atu oe le atua moni e tō tasi. A mātou a mataina tiu te mawhai vai le nei aso. A futa mai la ufio i se upu e a mātou whaalongolongo i lo lava suafa Yesu. Amen. I inga o le atua ua saunia.
Ai tauina le afioga paia le atua mo mai le tusi o kenese ma ta'upu tolu sefulu ma le iva ai tauina le fai upu muamua fa'agata mai le fai upu 5 ua avei foi o se fai ai kupito ua fa'atauina ia e potifara le au'auna sili o farao o le pule i le au e fa'afeao o le tagata ai kupito ai 5 o sa isamaeli na latou avatu ai o ia i le mea sai ai ova ia iosefa o le tagata manuia lava ia sai le fale o lona ali'i o le aikupito ua iloa e lona ali'i ua iā te ia Iova o mea uma fo'i sa na faia ua fa'amanuia e Iova i lona 5 sa alofangia Iosefa e ia ua ia au'auna iā te ia ua na tofia ai o ia e pule i lona āiga o mea uma fo'i sa iā te ia ua tu'u atu i lona 5 e afua mai i ona aso na ia tofia o ia e pule i lona āiga ma ana mea uma na fa'amanuia ai e Iova le āiga o le aikupito ona o Iosefa na manuia ia Iova ana mea uma i le fale atoa ma le fanua fa'amanuia mai le atua i le e tauina o ana fionga paia me le autu o le taeao lenei a mata ai ngā luenga o le nei aso mai ia manu malo mai puapuanga manu malo mai puapuanga tolu ni vaenga ta ua o te fia whaamamafaina i le taeao lenei tau lai ai manatu ma whaamoemoenga o le nei aso vaenga mua mua oli i puapuanga oli i puapuanga a tonu e whaingata o no tātou talia ina ia lea manatu tāua oli i puapuanga aua ele ai se tangata soifua e puapuanga ai oli ele mawhai ona tupu lea mea peitai o loo whaailoa mai ele apostolo Iakopo ia le tāua o le vaenga le nei Iakopo ilona mta upumbo mua upu lua e se io o ile fai upu fa o te fia fai tawina whapea o usoi ia o tō manatu o le mea fia tere ai pe a maua o tō i toftu fonga ese ina ua o tō i loa o le tofo ina o lo o tō whātua e tupu ai le ono sai a ia ato toa le ngā luenga a le ono sai ina ia ato toa ai ma ia sao ona le lei o tō ia le ai se me tasi e mativa ai o pupua ngā i le wa ai e Iakopo o se avanoa e tupu ai le tangata whātua o le tofo ina o le whātua ina ia tupu mai ai le ono sa ai te ao o ina lava tāpena a le tangata e le ngata i le whātua o le ono sa e mawhai ai o na maua e le tangata le melea na amata ai le apostolo Iakopo ina ia oli i taimi taingata ma enga lona lua kai mai e ngā lue le atua mō lo tātou le lei e ngā lue le atua mō lo tātou le lei o mai valu fai upo e lua sifuru mai valu ua tātou i lo foi e ngā lue whātasi mea uma e le leia i tātou e ua lo fātu i le atua o e ua vala awina i lona fina ngalo a tonu e tātou te mai tauina i lo soifua ma lo uola i aso faiso
pe a fai tātou te whetai ai, ma whaingatā ma puapuanga. A o lona taunu unga e u ilelelei. Ona ma whaingo fie lea na e malamalama, ma o silafia, ma o iloa, ia le aunga tonu o le whamatalanga le apostolo Paulo, i ana tusu singa le tusu Roma. E ngā lulu e whātasi mea uma, e ui lava i na whaingatā, mai ai o na lui. A ngā lulu e whātasi, mo le manuia o i lātou, o e ua wala awina, i le fina ngalo o le atua. Wa engalo na tolu. E ele manuia ia Yesu Keriso. O le file mu e fesoso ani mai ai. Ia te oe maau. I taimi o puapuanga. Ioannes mole ono. Pai upe tolu se fulu male tolu. Ua o fai atu nei mea ia te otou. Ina ia otou maua le manuia ia te e maua foi o tou e le puapuanga i le larolanga. A ia o tou lotu tele, ua o manu malo i le lalolangi. Pai mai nisi a oino tātou talia ina Yesu Keriso, o le a le lei ai mea uma, o le a manuia ai le savalinga. Ioi, a tonu e moni ma wha maoni i le tātou savalinga i aso faiso. Ai le taimi la vaitasi, o loo wha ai loa mai e Yesu Keriso. O le nei manuia, e le mawhai ai o na ave ese ai whaingatā ma puapuanga tātou te ui ai. Ai pe a whai tātou te ui atu i puapuanga ma whaingatā. Tā ua ia te au ia le whamatalanga o le maule nei sa whaitauina. Ia o tou loto te tele, ua o manu malo i le lalolangi. O le tū tā ua lea, pe a oino tātou ui atu i whaingatā ma puapuanga. E ao ia te tātou ono tātou i loa, ua manu malo Keriso. O le manu malo Keriso. O le manu malo foi leo o e mau le tangata whātuatua. Io e whai mai le au tū o le tae au le nei, manu malo i puapuanga ma whaingatā. O le tala sa whaitauina, mai le tusi whilwhili o le nei tae au. Ke nese mata upo e tolu se fulu ma le iwa. Pai upo mua se i o le whai upo e lima. O ina o lo o ta oto ai, mai o lo o ta o whai ai vaenga e tolu, sa o whasoa tuai le amatanga. Oli i puapuanga. Ngā lulue whakasi mea uma ia mo i la tou o e alolofa i le tua. O e ua wala awina i le fina ngalo o le tua. Ato ai ma le manuia e maua i a Yesu Keriso. O le tala ia Iosefa o se tala umi tono o le tuspaia. E a mata mai le mata upu. E tolus furu ma le fitu o le tusi o kenesi. Ia o lava i le mata upu e lima se furu. Ai o se tala o loo au mai aini le sona tāua. E lui ai o e mau i le tā sāwalinga, i le aso, ma le aso. O le tala na a mata mai i to tonu o le ainga, o se ainga mautu, o se ainga manuia. Se ia o lava ina itangia, ma whatauina atu o ia e avea ma polonga, i to tonu ai kopito. Ai muli ane, avea o ia ma se kasi, e whauru iai lea fo'i malo. O ia lo au mai ai le ata manino, o lea tua, e mawhai e lea tua o na liliu puapuanga ma whaingata, e avea ma manuia. Kaua ia te au whamtalanga o lo tusia le mta upe tolu se fulu ma le iwa, whai upe lua. Ka iai Jehova, iai Josefa, o le tangata manuia lava ia. A tonu o ie mawhai ai o na tā o whai leo langa o Josefa, ma le sāwalinga a Josefa.
sa iai ova o le tangata manuia foi o ia. Pei upe tolu fai mai o mea uma foi sa paia i Iosefa. Wha manuia iai le tua. Ina ua wha manuia iai le tua. Ta alofa ngia o ia. I to tonu o le sio manga. To tonu o le ainga ese. Ma le no fuanga sa iai. E le tau mate e la ua oe. E le fai ngofie. Le aru ese atu malona a inga moni. Ai pe tu salava pe a fai e te alu mamau. I se no fuanga ese. A ua o fatasi ma le atua. E manuia mea umata tau te whaia. E le i a vea po ngama whai ngata a Iosefa. O se mea e tu mau ai i lona mawhau. E vea ai ma a venga e tau a veina i le aso ma le aso. Ai na suia a toa nei mea uma. I le manu ma lo i po ngā ma whai ngata. Na a vea i ona po ngā o se mea e oli ma fia i lona loto. Sa ma whai ai ona ia malama mai loa ia le ngā ruenga le atua mai le amatanga. Te ia o oilona whai unga. Ina ua wha manuia aina ai lona aina. Te teimi la vaitas. Tai loa Iosefa. Wha manuianga a le atua mo ia. I oe la uoe ile taiane. E mawhai foi ona tā manuia ia Yesu Keriso. E mawhai foi ona tātou manu mālo i popua ngā mawhai ngata. O le a lava whai ngata ma vaenga. O lo fea ngai mai tātou i le nei vai taimi o le tausanga. Pa atua tua pea ma ono sai. Ma ia o tātou mautinoa. So se mea tātou te angai atu iai. E iai lava le atua mai tātou. Pa manuia tele mai le atua i ngā luenga ma whaiva o le nei aso. Se o tātou te talo. Le atua o mātou tamai o le langi. Pa'atai le tala ia Iosefa. Tele fo'i isi tala o le tuspa ia. O loo whae loa mai ai, lo mātou, manu mālo mai puapua ngā, ma whaingata o le lalangi ma leo langa le nei. Ai whaatai ua toe whaamanatu mai a te mātou. O le manu mālo ia Yesu Keriso. E ma whai ai o no mātou manu mālo. Mai puapua ngā. Mātou talo fo'i le tua. Pai fo'i se tasi o loo whea ngaima. Whai ngata o le nei fo'i tai au. Ima le nei vai aso. Mātou te talo i le ngango lau fio. So soani whaabole mole. A vea le manu māloa ia o Yesu Keriso i le sātauro. Kale vario. Ina ia whaia lea mo mātou manu mālo i lu'i o leo langa le nei. Talo whaapitoa lava le atua le nei tai au. I au taitai o lo taitaina le nei ātunu o lo mātou au mauai. Ni eile manuia o lau fio. Lima taitaina fo i la tau e lo nganga paia. I au wafi fidinga mai unga. Mai unga whai, a wale manuia lau tele o tangata. Talo whaatoa mo le au whai ngā luenga, runga i whaase ngainga, o lo tawasuina le vai o le ola, i le ngata i le lau mua nei i Wellington. Ia whapefo iso o se vaenga o le larolangi. Talo ina ia ile anga le lei o lau fio. Whamanuia nei o mātou, ka māma tina mātutua, tono maota malawa, ta po ia whaiva o le au malolosi au anga i atu i ngā luenga. Ia le whaamanianga lau fio. Leo matausi i la tau a lausu fi au mga luenga. Pui foi na ia mātou whanau au sauni atu i au o mare nei asu. Ia malu pui i la tau i o au. Whaamanuia iso se tase o lo maua mai le nei whaasala launga. Manuia i lau whainga luenga o le si ufonga lau mua.
au a matalia tiu te mawhai o le nei aso. Mato tuina atu le nei aso i o au a matatu nei, se i o inga, po msa, ma o malipo, po ia tu lava le i inga ia te oi. I lo lava suafu pele Yesu Keriso, o mato talo tuai nei. Amen. Via le atua le nei tai au sa mo le atunu pelo na ua whaafonga le tātou tunu i le tātou sauni ngā lotu whale ainga na taita ia le sunga le whaathianga Pastor Henry Ngopo o le ekalesia Sofitu o le toa fio mai porirua i le nei tai au mo le tuele ngā whaatai le wauna le tua o no tā penanga mātua o fia nei tai au lau tō matau i nai le whaafonga Samoa i le upo le tua ia ele ngata i leo talo sanga mo lia wafu le yaso i fiau matiute ia o lawa singa foi o lea ngai mo le tātou tunu o le mātou te talo. Whai lo leo whaatawa e whai mo whonga tau o molo le tātou tunu. Mo le lea ngā whaafatai lau sunga le whaafia ngai Henry. Whaafatai mo le tāpenanga le neita ia ilanga leo le tua whamnuia le tua lau sunga le whaafia ngai le whanatua no whalo. Tai nane le tāpo i ngā le kāle sia. O le viho le tua tua tari mai. Whawau tau tua le siu whonga lau mua le neita au whaafatai. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Estero fifi falo ile ata ole tayao. Laugh of the morning. Amatsamail apple feet to the vanveal, su fongalo mua, ata ole tayao.
E whatalo whātul pa ia male mamalo tata o whaafonga nei tai au fōu. Ia o le tautua nei arsi ufonga lau mua. Ia le whewa amataliana tautua wa nei tai au. Le ua te lai titi ala folfitu ia i mātou i New Zealand nei. Ia whatalo whatua i male anganga whaaloalo. Ia i le tata o whaafonga maasani o nei tai au le aso lulu. Aso svulu whao au kuso lua afe lua wha. Ia ole mawase lua mo le tuanga ni a Mari pe ona masani i tai au aso lulu. Ia whaawau fo le tautua ia maili neiva i aso. Whatalo whatu tuanga ni Mari ma lorso i fon ni tai au. Ia, tai au manuia ia te ori tua fine ana ma lorso i fumanuia. Ia whatalo whatu fo ia te ori tausala ma lorso i fumanuia. Ia waisina ma lulu nei tai au, amani nei tai au. Ia, manuia la whaftai iwa moni le Mari o malulu. Pelen tau mai le siva i aso ua amatan ne vai tātala pia o tau mawhanwhana. Ai le oa ia o fesu ia inga o le tau ia tātou i nei atunu. Moni le leilava ia o tu langa leo tātou iai ono sai. E le o te mamao ia o na tātou whaatalo whatu i le tau mawhanwhana la tau i a. Moni le a lau tala Mari wa lau sufu isi o tātou atunu ui. Moni. I tiu te mawhaiva o i la tau i. Fe au maasani o ngaluenga ia ai le ngata fo i leona i tātou tu asina sina o lo fa peona ala usu lava la tau ia i le whaile tatalo, whaile lotu ia taputapua ai fo ia tiu tem whaiwa la tunu i nei aso. E moni lava lo sao nanga tu fine ana e moni upo tātou tunu e le sili ale ta ina o le tapua ia tangata e tapua o tangata i e te len matafu i oima tiu te le whai pe ona e sau noa ia o le tatalo ia o le ia wai e ngalo tangata le whai nganu e ngana tatalo. Ia ala e mana tua mai oe le stangata lai le whane. E mesi ane o tātou mātua i olo tāpo i mi mota malao. Moni lei Mari. Au te lola watu stafa tālo whasi o tātou atunu. Ia mātou te uwhalofa mwhatalo whātu i le au whenganuinga pa ia le atua. Ia uwhale tua, uwha alo ia. E mesi lava le au whenganuinga pa ia le atua i la atua o loo whapeona taputapua ai te talo monofu te talo foi. Ia tausia foi e ka le sia la fuma moe le atua nei lalangi a mese nea tunu tātou te nofu maumawai. Ia mātou te whaatalofa male anganga whaaloalo tele. Ia autou sungai whawhiangainga o pātele mpātele. Ia ngai sungai sea. Ia la tau umo taitai o e ka le sia whaatalofa atu. Whaatalofa atu i nei tātou tu asina sina o matua tausi. I la tau umalava o ausina sina o lo whapeona. Mafuta mai tutono maota malawa mātou te whawhiwa i atu. Nei tātou mātua i olo o leo tene maliti o i tutono o whale mai tau sia ia tātou tangata mātutua mātou te whatalo whātu. Mā lo lava le ono sai ia i ti ngā fo i ma ngase fo i olo o whianga i nei taimi. Whawhilo ai atu i le mamalu lau telo sa moa i la tau ala usu ngā ruenga. I la tau o whianga i mal tau singa o tātou mātua mātutua. Whatalo whatu i tupulanga talavou. Ia o alom whanau leo ala usu fo i a onga. Ma lo le soifo manuia. Ia ma lo fo i le ono sai i a onga ni kuata. Ia mato te whawhiloa i whapitoa fo i a ila tolo a veale tato Facebook ma le YouTube ma le Samoa Capital Radio app. E mafuta mai ai i aso taitasi. Ia whawhiloa i atu iso se vaenga ke lope alo e maua mai le tautua si ufonga lau mua. Po le Samoa Capital Radio Wellington ia Lord Soifua, good morning. O loa tai au mātou i nei i New Zealand nei. Ia la tofe wala usu mai i nei tai au ia i loi matamalingi. Ia e wha mawhanawhana atu le porkalame pe a whapea ua a mia fo i se pele i mawhtanga ma ainga ia mātou te wha mawhanawhana ma wha aloto te le atu ia te oto nei tai au. O le porkalame le atou tai au masani fo i tai au taitasi tautua si ufonga laumua ia o aso lulu lava ia o ne mawa se ilua lava malituanga ni a Mari Whaivalu. Ia malo Soifua, good morning. Malo Mari. Malo whaftai at oile tu whine ana whaftai fo le ue whatu lima whatu aan foi. Ia i le whafuanga sa mo le tai au la so sumat whane o Augusto tu whine ana. Ia ele tu maua se si aso sumat wha Augusto le tau sanga lua whilo sumat wha. Moni le Mari wa vave fo il tato savalinga peo. O le wa umatula sauta mai ia se tato tunu i sami. A lele i o mai sila. Ai tato tamai nei fa mai. O la sauta mai le fai atu le ai ese ala sauta mai. Talo fai. Wo fia vaveo o mai lata waso. Ia ai te loa ia na sanga le mu fo i ma taunu manuia ia sauta mai Samoa. Ai atu fo i mana ia fo i lato wha fifianga ma
Vainga tā ua fo ina whaamaluina fo ina i tamāna ni tausanga. E re mai ale tulang ola sa tamala tau i sio tatu turu i Samoa. O whawhiwhianga sole, o leo te mata tui lungo, ai te mam whawhiwhianga tama sole. Ia, e pe se fau vui le wa e mai te mini, no whai mai siwa tama. Ia, pau fo ia o neri i tau tatu ia ma. Ia, se whai visi ni style i tamala tau i e. Se whai tasi se na sao leia e te lo New Zealand pe ia e le se sa tamata sangane. Sole. So le umur fai fat lear to waso ya le la le sia sata ba ya e malo aso momo se te ma Moni vai aso momo. vai aso momo ma na ya o sai le tama ya le o nga luenga le ting to anga eli ya wai Te re loa le maua sau te le se mea rofa lo tape na mai tina la ingam tamait. ya ma na ya o le tatu por klama ata tau tatu e vai tatu fa so for le tau tatu ma futa tatu por klami ia talatu tatu por club el fafianga nei ia i le pese le mal ula fala ia o le vi o le siu fonga lo mua talatu tatu tu le tau tala fala good morning malo sifua
Toi whaatalo whātou se wainga I le tala o le tau, ma le tala o le tai ia mo tātou Wellington I le aso, pio na walo ia le ofiso wa ai tau I le tae au ana le la. O se wainga ia Wellington I le aso I o le awaoa I le tae au nei, whaasolo atu le awauli o le amana ia le sulu mana I o le matau le la I le awauli. Whaasolo atu le fiafia na nei o le awaoa ia maniti munga I to ulu wa solo ai. O le fua lea mawhanwhana I le aso I se fulu lua, fua lea malulu e iwa. O so ele lai le se fulu tasi et minute te ele fitu I le tae au, wha moe moe ngoto atu I le toe se fulu iwa minute I le ono I le afiafia na nei. Tutu safo I le tau o nei ma le aso a tae au, le aso wharaile o le awa aia ti munga, asto o nai, le aliwa aia le mata le la le ati munga wha solo atoa mai lawa le tae au, se iho atu le afiafi whapena fo I le aso sā, ia asonga fua whatu awa aia le mata le la I le aso lua o le vai aso fou. O se vaenga le tala o le taimo I la toi fia whango taina fo inga taifale o Wellington I le aso. Na pele tai le toi sful 5 minute le ono le tai au nei ngā taifale o Wellington e sua I le te au se fulu noa I le awauli o na toi pele le afo le ono I le afiafia na nei. Mo ngā taifale o manama porirua na sua le tai le te au le tolu I le waweao e pe I le te au le iwa le tai au nei o na toi sua lea I le afo le tolu I le awauli. Tala leo le tau matalo le tai mo tatoi Wellington I le aso whaafitai. Mo la toi fia la foina la tau tupe I le aso o se vaenga I le malosi le tala New Zealand I le aso. O le tupe Australia tasi tala New Zealand maua le iwa sifuru sene Australia. O le tupe fiti e tala tolu wha sene. Pa angatonga tasi tala New Zealand maua le tala tolu sifuru ono sene. Mo le tupe Amerika I le aso e ono sifuru sene. Tasi tala New Zealand maua le ono sifuru sene. Mai la toi fia la foina la tau tupe Samoa. Mai wha maunga le ANZ, tasi tala New Zealand le aso maua le tala 5.5 sene, tala 5 sene. Ia o le fesoia inga le atupe mai le upenga tawailangi a le ANZ, por fa tupe le ANZ, ia I le tosai, ia mawha le tupe I o lo la foina ia tau tupe I nei la vaia ia tātou I Wellington e whaafitai. O le avano mo whamunianga o a soifua ma so whanau ma le tuara tātu emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz e mwhai ora tu mai eisa o whamunianga e tō laulau ina atu lungo le tātou le tio. Ai o le maul nei ma le whionga paia le tua le aso sumar whaal nei o Aukuso ma o mai le tu se Iakopo lo matau pu mua a lona foi upo se fulu maliva. Iakopo lo matau pu mua a lona foi upo se fulu maliva. O le nei o uso pele ia taitasi le tangata ma whaata alise o na whaalongolongo. Ia whaangese o na tautala atu. Ia whaangese o na ita. Mana ia le maun le aso o le nei o uso pele ia taitasi le tangata ma whaata alise o na whaalongolongo. Ia whaangese o na tautala atu. Ia whaangese o na ita. Manu ia tele le aso, au ia tele le atua i uto waso i fua. Tulu I pele atua nisi tau sanga stele mo. Tau Peace Chapel, Yesu o te alofa i ate oi. Manu ia tele uto waso I fua.
Talafalava ia o se vaenga i mea fo ina tutupu i lalangi i le talafa asolopito lalangi nei aso la sulfa au kuso. O le aso i le tausanga i afe valu se lau i vatolu na ave aifarani matuna umua mua na faalau i loa ina le risitala ina o taava le afi po o car registrations le wo o mai lava i le aso i nei atunu o tatou te nofo mau mauai. O le aso nei le tausanga i afe iwa se lau lua se fulu na vave amatali ai ta alonga le olimpika i le tau mawhanawhana na vave amata i le whama asino mua mua na tatala alo i ai i pele se uma fatase ma le fuafo o le olimpika ma le whaatautonga mo le olimpika na whaia mo le taimi mua mua i se sauninga na tatala alo ia i le tala whaasolopito o le olimpika. O le aso nei le tausanga i afe fitu se lau valu na maua pe na whaavai na ile nu o New South Wales mai tusai ma le komisi a le kovana na iai i la aso kovana Phillips na o fiai moto New Zealand inisio ele ua avea ma le nuu o New South Wales. O le aso i le tausanga afe fitu se lau i va se fulu i le aso na maliliwa i le tusa ma le ono se fulu pasene o le whaitaua o whai o tangata Maori i le itu i sauti o le motu i mātu o no se wha mai o le refa po o se itu a inga fulu. O le aso sfulfa o augusto i le tausanga i afe valu se lau ma le ono na taunu o ai New Zealand le ulua i tama i tai pae po o tangate o ta ua o Pākehā mai le atu Europa. Ai i le afe valu se lau se fulu lima i afe puari na whanau ai le tamaititi pae po le Pākehā mua lava i New Zealand i rangi hoa e suawhai a Thomas Holloway King. Whaftai o sisi le whapoponga o le Today in History mai le si ufonga lau moto e mau sisi whapoponga i le tai au whaftai.
Fonga mai Samoa ia ina nei teimi o le taeao whawhianga le penina o tia whau ina ua toi lo minuto toi neon tala uli tu live valu tali tu live valu whapoponga mo mua o tātou telefon ma tātou tala mai Samoa i le nei taeao tu fine ana ia o ina manatu le u tātou mai fwere teimi o le malu o le taeao ina i o tātou mātua mai se fwoi alo whanau le wanga ia tu ia o ngol nei fwoi teimi o le taeao ia tā ua i o le io se vanga fwoi lea wal malu taeao Moni le Maria o te loa a whapeo le tutoi skoko alai sa mai anafi. Totally. Ta mala na tu e whawela ai leo vainga i o le aonga. Ai vai a ta mama tina matu e vai se lato breakfast foi le lai feliz, lai fresh. Mania, tu son ta mana tu e whawela. E me sel pona po te loi sa o lea ale or koko le sor ko pai. Ko pai koko ta mana. Tursua ai or ko pai le tutoi. Tu se wari ni puka ai. Ia tamana te whawela, te alu tau, a sa o lia mana, ia sina, te minei whalawa, fui le whatu a vela mai le, whalawa. Ia tamana e mane mori o tātou mātua, lua di whamoa, whamoa saka. Manchora le whalawa le wai tā ua mai, a mai nei tātou mātua mai Samoa, pi le fie le paka foi lea le... Poloka paka ta. Poloka paka. Tu so tamana fa mo saka. Ia umata au. Masina melan me mata foi sina letes foi le. Vela. Me umana e mo mini rally vo ir tau. Tu se fa longa tiro tino sol. Ai no la le green tea por coco. Na coffee foi. Mania fela una lua ia fisu ia ir ta malu tau ia tau. Tu ta polisi si. Ia ai te fa malo tu ai ia alo fa nau le ma futa mai tono ta vale nei te mo tau. Ta ma le te ni le style fa ia o mo we tele nei ya so ni ngalo fa ta ya mama dad. Fa ta ya mom dad fa I love you fa ta mo ta pedino lunch. Aulino lo ofu ma fana me o mana fa ta ilo te ma ia po ma tua fo o ma tua. Le sa fa fu nga luenga wa le stemi mo le fa ma en matua. Ya la fa ia ta to grandparents. Moni le marita wel vainga le ma whanongo le whai a onga e awal ta alo le whapasinga. Sa o le ta ua te le whautua ngana. Ta anga whisili, ta awal vainga le e whisili lava pia whape se me le malamala mai. A me se dato tu planga tala vole o lo wasenga sfultasi NCA. Ia ai lewa o mai taimi o tatu tala fau si mai whafonga. O te whiawhia te whaatalo whātu lo tātu o te nōmanau whaafonga, e nei foi aso lulu le whaapoponga o tala fau I mea lo te tupu I Samoa, o si mai I ai lau whaafonga. Ua tali mai lea whionga le minister mtanga luenga o tālonga, mālanga o mora soi fuafia fio tangata, le whionga lau matia Manu Rinko Purcell. I se whina ngalo o whaalia whaalau e tele te whono laka pi Samoa, le whionga tui la epa lupe soli ai Dr. Sailele Mariele Ngoi. I le mai atu I nātu e leo se tusi I le whono whaatonu o le laka pia le laulangi, o le ale whaatasi atu le manu Samoa se fulmaleni mai ta amilisanga I Europa I masani ai whaai ungo tau sanga, o no le lea wa o lana whaaso e tūlanga I tau tupe maua. Peitai o le tali le whionga le minister mtanga luenga I le whionga le te whono, ona o le tūlanga e whaape o tāo fia fiso swani ar malo e masani, mo le awa lea tunu ui lea whaamoe moe. Sau nola o matea manu, e le I au maia se tāru sanga le lakapisa mo whaape toa, mo le malanga taa milo lea le manu sa mo se fulma le lima. E na o le tāru sanga ntu ina mai le masino a perila, ai sa tāru sanga mai a batu ato o le tasi te si male 5 miliona tā la. A walfa ngā solonga o fuafuanga ma wha moe moe ngana le kapisa moa. Peitai, e tu ina atu le tālu sanga, wa wha I wiu le tau sanga wha le tupe lua whelua se funma le tonu, lua whelua se funma le wha. Ma o lo tau wha soa se le ni na tutoi lea pakete, e fuafuanga o lo mo o mie ave e le wha mua le mahaloi lea taimi. Whai loe le whionga le minister, o ta me le sanga le manu sa mo se funma le 5 mo le Pasifika, sa tui nā tui ei le isi 5 se la wafeta la. Ai sa iei fo I lea te me tasi le fuafuanga le maloi lana fisoa swani, mo le au masia sa mo I ta alunga whaavao malo le Olimpika I Wharani. Sau nola o matia manu, e wisa le talia ina le tau sanga sa tui nā tui le tonu le tau sanga wha le tupe lua whelua tolu lua whelua wha,
Peitai e onu se la wafe tā la sa ave iei e malanga tuai le tātou au i le tāmilu sangoli po laulangi le sa whātou teia le ia o ki topa au Novema i ta alonga o le Pasifika lea sa tari malo ai Solomona. Na whātia manino e la fionga laumatia manu e nante te ena le finanganon whaalia le fionga te tai fono o le laka pisa moa. Ona e fōringa mai wa whātua tua nai pe lea mana ia le malo le manu sa moa se funma le 5 ma ua le ai se fesoa soani atu. O lo masalo mia le vaenga le tine mu le whaana ve laventula i mai le motu tele i sana whai sa lolonga e le mua i leo se whale sa i le official sports loto ma se whale sui sui. O le afi e fōringa mai na amata mai le tu o le whale sui sui ma whaata ma ia tue ma le official sports loto. E le i mawhai o na whaasawina i le telo mea o ngā ma le whale atoa e awhi e ma se Vanna Sports Loto no fōa se furuono sa alokai te tonu le whaai unga le vaiaso. E le i eise soi fua na mau le nei wha lave lave ai o toe wha amana tu pere pūle ngole tinei mu mai le fionga le komisine ia petone maunga. Ia whaai te le so ona sa sunui no la pisi le tau mātu tūre nei lo tātou o tunuu. Ma ia mata i tuina mea umai alu le ele tise, e ono tula i mai ei ni afi. Whai loe tanu vasa pe tone maunga, e so se whaalawe lave te wafi e whaatama i ai se maota po o se lawa, e se furu aso, e whaanga solo ai li sue suenga. O se tasio tape nanga lo tātua tunu o moritari ngā malo tele te tai o malo le tau pulenga ia o ki topa, wa saini ai se whenga le VAR company va alele le tunu le Samoa Airways ma le Aero Adapt. O se company va alele mai au se tālia, wa tu ina tu yeli whaatua tuanga o le a ngafa ma le va ia le o uta whela wai, a sui o sofono umo le whontanga o le amalanga mai i le tunu. Whaatia le pulenga o le Samoa Airways, o le au nanga lea o le a lea a fiei au nanga masani, a le Samoa Airways whaatase ma le company va alele le Air Fiti, o le Air New Zealand, ma le Qantas. E se pepo whamtalanga ma le company va alele le tunu, o le whaanaunga ina ia awana i eise tūlanga wha le tonu, o le taringa māloa le tātua tunu i tūlanga tau whe mālanga inga, e sui o sofona uma o le whontanga tele. O le whato a lawi na le vaiaso le nei le whaai unga o se tasio mata opo, na tūla i mai le tausanga e lua fe se funma le valu, na maliwa i se ali e fasa funma le tōru tausanga le matua, e se tamae 5 fulfitu tausanga le matua le soifua. O le mata opu na tōlau lawina le whaamasinonga, sa whaia se inunga pia i la toe to tolu, a le ua maliu ma le tamale ua molia, e le whale o se tasio la woi nu ufou, e le tōlau longo le mata opu mamoli maua le tua leo leo, na amata se fe ese inga, ma laulau vavale le ua maliu, ma tuli ese mai lo le whale o le la wosa whaia i le inunga, ma amata lo na nga ilo na whale. E le i umia na tu ue ia le no whanga, a e wha maa vai fo i le na molia, ma oso lanta vale, ma tuli loa ai le li i le fast food tau sanga wa maliu. Mol muliane to e solo muli lana ta vale a nga i le whale o le la wosa whaia i le inunga, ma ia wha ai loa iai, o le tamale na mua, na ia maua atu i lunga le ala tele wa maliu. E le reporti al fo mai wha apitona ia whaia le tautonga, na fua le maliu le tu ngao manu anga i lona ulu ma vaenga o lona tino. Ma whaia i le whaai unga le whaamsinonga, e iwa tausanga o le a whaafale pui nai le atama, i le to ese i tan malanga. O tana fawia mo le nei aso lulu, o nui tele sa mo na fuafuanga le a whenga iai, whasoi fua iau. Tala flava le whapoponga mo moa tala fo mai le si ufonga le lau mua mo le nei tai au. Sfulfao au kusolu a whelua wha.
Na tufatufaina ini pusa o tau mawhai le Auckland City Mission ni lole o yeile vaila au whaasaina o le methamphetamine o ni lole na whaamealo whātu e se tangata o le atunuu. Salongo ina le whaalaputuputonga. Ina ua li poti atu e se tangata e whaapia e se lava le tofu ia i tu ai ngā lole. Na whaalia le whaalaputuputonga o le Drug Foundation o se lole na suesueina sa mawaile tolu kalama o le meth ma o le tele o le vaila au e ono whaumati ai se soifua na whaalia le whaatonu silo le Drug Foundation, Sarah Helm. O le te leo le vaila au le meth e maasani ai pe a foloina e le vao le sefulu i le lua sefulu 5 mili kalama o lona winga o le lole lea na suesueina e o atu i le tolu se lau doses po le te leo le vaila au o lo o iai a fai e foloina e se tangata le te leo le vaila au o le methamphetamine e matua matautia lava mai ono maliwa i lava le tangata i se pepa o wha matalanga na ta wai le City Mission o Pineapple Lollies o le tu aingo le rinda sai te tonu se tanga pepa whaatau sa tapu ni maulelei sa fua i whaamealo whaatu e se tasi ai le oiloa po o ai fo i lea tangata o lo whaafsota i tangata na ono tufa i ai e lole ma whaailoa i ai le whaafitauli ma whaamatala fo i ai le laasanga e ao o na whai na ta o fo i le City Mission na o oluanga o si mai kampani o lo whaatawina atu tau mafa lātou te taliaina o lo ngā lue whaatasi nei ma le Drug Foundation whaapea ma leo e winga e le mata upo. Ua whaalia leo fisa o te ute, ua whaapopoina lava e whaalaputuputonga e whaia tau pulepuleanga i whainga whaasolito la fono, le whaao ngāo tangata e whainga aluenga i au nanga i puipui atua oio le atunoo, e whaa awala mai e utau whala au whaasaina i tutono o New Zealand. O le vai aso taluaina lo kainaini tau le lea se to'atolo e iai o lātou pi itanga i se vaenga i Mexico e whaia tau pulepulenga whaasolito la fono o na olo lātou a waile au maingon whala au whaasaina e lata ili se lau valu se fulu kilo kalama le mamafo le methamphetamine ua ta ua o tangata ili isolito la fono pele i ele mua lātou ingoa ini a mionga whaasolito la fono e tu sai ma whaamaumaunga o loo whaatutu i ai ngā ioinga a ia whaalaputuputonga o na o loo mawhai o na lātou te tala ni vaenga i whaasaina ma whaatapula aina mai tangata lau tele. Na whaalia se tasio le pulenga lo fiso tiu te Bruce Berry. E la ititi level whaamaoninga o loo i ai ni silunga atu o loo whaia ni ngā ioinga pio pio. I se lipo tifou na whaia ma whaalau lo whaalaua i tele o na ulutu la fono whaamaumaunga aloa ia na whaalia ai o whaapopoina lava le iai o tangata i totonu o lo mawhaiona mawai awa noa maofia tuai a ngā ioinga a o whaatuptupla iai gengi o lo tau pulepule whaatasi le whainga o ngā ioinga whaasolito la fono. Na o se fwai numera to aiti te o tangata benefiti o lo sa ili ni ngā luenga ele o ausia tu unga o matawhai o i te tauna lātou whaia. Pe ona sang no ai le pale mia Christopher Luxon o fai toina le tu ngai le ngai o inga le malo e matua su e matuli lo ai tangata benefiti wa i ele ka peneta e toi fa amalo si atili mai le amatanga o le luafi lua 5 le work check-ins o le polka lame fa amauti no le fesota i fai pe o tangata benefiti ma le matanga albengo le atina enga o anga fesota e pole MST ina ia mafai ele malo ona siaki le tulanga ua ele su enga onia lato ngā luenga ma o le whaanaunau le malo e te tauna ta iono ma sina matoi talo sanga tangata mo le benefiti ai le o le ta itau sanga matalo sanga ai a whai e eni solito la fono o le a wha amaua i pei wha amaumaunga mō tau sanga i lua ai le tasi o le ama whai foi i lalo ni suenga o le tu la fono nisi tapu fou e pei o le wha amalo sia ona whai o ngā luenga whai a fua mo le atunuu po o ni pepa e pule ina lele e le wha o ngā o tupe o le saunua ngā Luxon e le Morning Report o le to tele lava o tangata o lo tali le benefiti o lo fa amaliaina tu unga peitai e te tau tangata uma ona sauni ngā lulue na ia sauno foi e whai ngofia lava tiu te mō le tangata au ona whai mō tangata e mana nao e mawale ai a te tau o le avea ima tangata anu o New Zealand le aianga wa ai i le benefiti e iai fo ilona tiu te whaatino o le sa ili leo se ngā luenga pe ona sauno le pale mia.
Ele o le no fuanga e wha mamai mea whai ngā luenga le whale mai i Dunedin i le tūlanga i te tauna au sia e tu saimali pote le te whātu ora po o le soifua malolo ina a New Zealand. Pe tu samali 5 se launi mata upe tula e mai le tausanga e li pote ai le au whai ngā luenga e tāpena ina mea whai ngā luenga i potu mota o tonga e wha aleanga ina. I le tausanga i lua whelua tasi e 5 ni ta o tonga na amataina au le i toilua ni le au whai ngā luenga e le i fufulu ina ma maala tau mea whai ngā luenga mo ia ta o tonga. Peitai e le o whailoaina le te whātu ora pēna i eni ngā senga se nā whaina ai mai ni whaafitauli na tutupula ta mai. O lo wha solo ngā luenga i toi whaato ai vaenga i le o lelei. O le au nanga le whana mai o Dunedin na ulua ili potia ia whaafitauli i le lua whelua tasi. Aina toi ilo i le lua whelua lua le ngā luenga i whaalelea masi iti ai le tūlango le no whanga autu i whaamamai mea whai ngā luenga ale whale mai i Dunedin pe ona iai li poti ale le tio New Zealand. Wa wala au mātua ma ai ngau teine o le kolisia tamaita i Wellington e pole Wellington Girls College i le matanga luenga wa onga ina ia whaato ese. Ma awale manatu whaatau wa ai tūlanga lamatia o lātou whanau teine pe o na li puti se fono tanga e tāpuni ai le kolisi. O le awaulia na nawhina whai ai se fono sa awaini se o whaululunga le matanga luenga whaatase ma le insinia ta iulu. O le tala se tasi o tamaa i sui o le matanga luenga wala matia soifua o lātou whanau ona o lātou. Mai mānei lava le whaanunga atu o whaato ese sui le matanga luenga. O le asonga fuana i loa i le to awhi tolu se lau teine a onga e na ulus 5% le malo si o lo au si le whale a onga pitu te le Brook Block ma o le whaamatalanga le a onga whaato au lātou i loa le mawalalo le pasene o le malo si o le whale ina uawa ai se li poti ale matanga luenga i a Aperila na tāpuni i le komiti whaatonu le apoloka o whale a onga pe ma sina atoa o le a o onga tua i whānawa o ngai o lātou a inga pēta i tasi aso le vai aso. Po le wheo mai fo i tutonu o nisi potua onga. O le awauli o le sole wali potia o le a whaalawa i te lei whaamatalanga uma po le a whaapewhiona tali atu le a onga i nei whaafita oli. E silia ma le sifultolu afe tangata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whai unga iuni a o siti ai pia le whai numero tangata i le aini ngā luenga tu mau pia le mawalunga pasene tulo i utupe whaale le le o lalo tamau a inga pia na whaale i whaamaumaunga le mano o whaamaumaunga na whaalaulo le ofisa whai numero whaamaumawina New Zealand i le asolua sa ilua i e to o se lau tolu sifulta si afe lua se lau tangata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whai unga iuni lua afe lua wha o se whai numero pito silo na mawalunga mo se piliota wha ale tausanga ma o le tasio vai tolo lea o whainga sa malanga atu i au se tālia o le valus fulu afe se lau fitus fulfa o tangata sitiseni ma uan lata ina wha alua ina le whai numera na wa aia o tu ua lea tuna o au le i o mai le wha ama i o le COVID se fuluiva o le taimi o le wha ama ina to e fo i maiele to o tele o tangata New Zealand sa au mau i fafo na wha alia le au whai tau wha o le tamao a inga o le fifia tangata New Zealand le tau o le soifuanga ma o le lunga pasene tului ma le tele ni avno whainga alwenga ma uanga i ai i au setalia, Peritania ma i sivaenga o le lalolangi. I ta alonga e leise ai e tasi o le tamaitai o Rachel Reagan i le tauwanga o le siva i ta o le breakdance i ta alonga o le Olimpika i Bali. To telefo i tangata o lo ofisili silipea, pēna whaapewheo na o fiatu i ta alonga i Bali lea tamaitai. Peitai o le tala se tasi na tauwa i lea ta alonga, po lea fo i tauwanga a siva, sa tala whenga i lava le filifilinga. E ua whaitio ina le li i Afrika Amerika o Malik Dixon, le whaalapotopotonga po le komiti o le Olimpika, i le mawhai o na o fiatu lea tamaita i au se tālia. Sa ile ta amilisanga i fili e sui o le Oceania, e mawhai e so se tama ma so se tene mai au se tālia ma New Zealand. I le vaenga o le bi, o na whaaululo na ingo e tau waai, ma sa whai e sini a o ke topa lua a whilua tolu, pio na whaali e se tasi o tangata i longa sa tau wā, whaamasino, ma o ina le breakdance, mo le lua se fulu tau sanga. O Reagan na avea masuia au se tālia le breakdance. Ma sa ese fo iwa ainga iana ngā yo inga le whaingo le siva, e au fiele o so e pe o le kangaroo, ma na ta waitu utu ungo le ta alonga, so o se itu
a inga o ngā ioinga ma metu tia fou, Italia, peita isale i whaamalia inai le komiti, matu ina atu le o, po le matua le ai lava se ai, mo le tama itai i taimi umana tau vai le Olimpeka, o Reagan e whaia o ngai se University i au se talia, o le taimo mole uofi e toile breakdance i le Olimpeka, ma le whaanau no ngai whaatou sina atu ai nisi topolanga, peita ai e le o au fie le lise o taalonga le Olimpeka i Los Angeles, i le lua a whelua valo. Tala fawia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tae ao. Ia toi e whaamalo atu leo lo 10 minute te ai litu lai valu i le tautua si ufonga lau mua ia ili nei tai au le aso lulu o lo manga lua ta lua te pema le tuanga nei a Mari whaawa fo le tautua si ufonga lau mua ili nei aso ia nau mai ale whaupupunga mo tatou talafou Mari telefoi vaenga ta waia nau mai tatou talafou i le ngatai i New Zealand nei a Savelina ia ao sa mo fo le sunga tatis Moni le lava ia o le tāua lava o tatou talafou i lea tae au ma le aso ia o longolong pueli o le tatou tunu i melo tutupu ia le ngata i Samoa ia o te rofoi ia me se ia vaenga o laulangi ia tala foi talonga ia whaftai atu e foi i la tatou au fai talafou i la tatou foi ngaluenga ia wana le foi tatou talafou ne furtjana o tatou i mele tupu i Samoa ma nisira nei a Oli ai me feu atu ta fai tango ia mo tatou e whali liu a Moni ia ai tu salai ai sai mi feu atu le feu ta fai tau po upu fa palangi la fa Britania la ai mana ia Mari alina to mo mai talafou ia a Savelina len au mai ia pusa me ai ana ia lole
So le mau e fo ile telefo ia e tāua fo ile tātou tatano e fo le tāua me se ala tau i au kilani le tātou opa angal si ufonga lo mui au kilani to tele la tau i mafuta mai au kilani ia fo le tfalo lo man le tāua ia i vai ngai tau na lapta ia faina na moa mai sau fa moli ia putu lango se pusa mea ai mai le Auckland City Mission i au kilani ia e la lo le o fa lo tu tu fina soli ma tau tia fo ia ngai o inga fo ni tangata na faia nei ngai o inga le mo wai tu lango le meten temani moni mari vainga fo ile fa mai le o ilo tangata no tata fo ile wato anga le le atu e donate atu ia tau mafa ai va vai atu fai mai le na sa telefo savelina tolu kalama le meth e o atu le tolu se lau ia le malo se tolu se lau doses po tolu se lau le malo si te leo le vaila au o lo itu tono le lole tas e ono overdose pe mali wai lava le tangata tu so le wa leisle le lole le mal tu langa le ole ya ole meth ta wa tele la le lapta inga le morta tu tu ya wai le wo mai fa mo e ono a fiele soi for tangata a faila tu fin ana la wa ta wita mai ti la ti e fie lole ya wai ta tu tele lo polale le aungon ta mo fai tangata ni na o moli vanga nei o lo ia ele i foi se ma fau Auckland City Mission la tau ia oni me ai fo ia le a yini tu langa fa pe ia le wa fa mau dia so e mau tu le o mo fai le su enga le Drug Foundation New Zealand so le e tele o lo le wa afiele tu langa le metha o le vainga foi le mari wa o le a tau mama ina foi le ngaluenga anai fala putonga ia pe ole ia ole Auckland City Mission pe anga le ia tfo ile bato ia pusa me ai inga fo ile o lava fa so ia ile o e o te lo ama tfo ina popole tato e va ai le ia va inga e mai to no pusa me ai ile ta ole anga ina ia au nanga ia se va inga fo ile mata itu fo tato ole lole le va to pe sama e ta ole pineapple lollies ta ua tele la ptaiga le te mortao ya fe le fa lo me o kilani ya lesa boa sa fa moli ya po sa pusa me ai le mai Auckland City Mission ya e ira tu lango lo le na pineapple lollies ya e le ta una ta mo faina ai le ta una ta mo faina ni ta tu ta fa tuanga na mana foi wa e fang foi motato mari fa tuanga foi motato i vai nga ta lo le ai Well, it's that one to ai ni sin nole. Sorry. Yeah, sa olia. Well, e vele wale longa mana tua oe marile ia le apapia le sa a faina il soi fo stasio alo Samoa. Ia le waui mai i lo le talo faina i fa na pe fa pe ai. Ia wa te lo me mo mo eta mai ti pe ava tu ia pusa me ai. O me na fa to yo loli ia o nei lo masi fu ia crackers cookies o mo tu lang va pena. Ia o le fa tu aga fu le tato te mata i tu wa nga nei mesia. Le te mila mi le anga ia la to wi o le to manofo no fu le o tu lang o me tau mafa le wa fa nga solo mo ia tu lang nei. Ia ale wo mo moli o Auckland City Mission. Ia po se nga yo inga fo i nei le istanga tan moli le fa pe ao ni lo le fo ia ele lo ta to te lo ai si nga po ni tangata na fe tu langa ia po ni company mo ni business ia ta o te lo ta to mata itu fa tai fo ile fo ila ta inga le te mata moni ia malo lava le on sai malo fo ile ma futa mai ia fa vele vele na lau i poko nei tai ao ia le mata no to lava ni vai nga ta ona la patai fo isu tato atu no ia vai na fo ro me telefo ai mana e Mario o nei tafsili na mal tam tau ioe mania le la tala te fo tato le telefoni wa fo tato fa so le tau la sulu e pia masania sulu te tasi tato te tala no tato fa so ai inisi fo mta bu tato te te pa ya sa mo ya so vai le to fin ana te lo le wa le to po male le fa fo mo tato te no mai moi fo to tele lungo o pe te fa langi fa la wi lo fo wala betanga luenga fo le opun o fa na tu ram si manga isa mo eminari le sta mai tama o yang se fa isa mo le la te fa fo tato te no tau ni o le tato mata opun na o lo fa nga solo fa la wi lo sa mo nei temi ile tau file o fa la pisi tono tato nu ma afio anga ya le ngata fo le la tu la teli ali ia ai ole
o fa la wiloa la le fa pe fa me ile la pis lo fa nga mai upu fo le pese fo le fa me ile la pis ia ai au la tau longo mai e tau tua na fo le ia tu lango o le tua tu fo ile la pis lu mo fata la pis ai ngai sa mo le tata lo ia sa mo ai o fe au la ia le moli mai ile nei fa la wiloa ia la tatu fa so ai le o langa tu mama yo tatu tangata sa mo ia so vai ale la fa fonga la tu tatu ad le mulinga ia fa longa New Zealand la tu wole tu mo New Zealand sa mo ile ma na yo ads ma fa la wilo si tatu tu ia la fa fonga mai ona tatu tata no le tatu pule ola tu fa tatu sil Mori aku le nganga whafkai le ngai kua kakoainga. Ai whakari mai whoi lau rua ngai kuinga. So se whara malawe le ngu, poi ponga, maliu, e ambe la pisi ka whainga. Awa a saule lo la pisi, kumunga o la pisi e whara malawe. Whawhelo usua ka. Ai sea. Sorry, lembang o kusu e ngaka le whai el media. E mai se pisi ngi sero kuinga. Alalan me mind your business sau ku mai rungo la pisi si ai. Ole soli tu la fono le mai la pisi company business. Lung mo la pisi awala. Pai se fala inga lo bis. Ala me ke fia parts ama ilau si parts malo mercury. E fa tolu do fa lo mal matangal wengo puna o fa na true ma sio manga. Asu kau nga wai electronic waste. Kau ngolai lo rubbish. Pame. Are you serious? Ele kupe fai pisi gisi ele kongiska vale ave ka fainga. Kango yang me. Get out of here. Samoa, tanto malungu e fatasi ia fatuma wina pea le matanga o fio Samoa. Ia le fa la wilo le na le tato matanga luengo pun o fatna drum siu manga. Le fa nga so 10 minutes tau fide fa la pis. Ma li te le Atlanta ni mari ia ole vai foi le lai pisinisia mai tu i fakala pisia. Vai sa mo time ni ka semana yo. Ole felana noi foi le te ungo fakala pisia. Inga ilu mo awal. Tu sai e moni le sa no ngal tu fina na le uta tu mai tau tu I fa la wilo yo fa nga so ni tim. Ole wa nga I mai ta fa ngata ya la pisi foi yo ni maliu fa la velave o fa poiponga wa man fa la velave mali avea I ta fa ngata ai o la pisi foi ya ai nga le fa nga fa la pisi le la tu loli ma piki ia ai lo le foi o la pisi ni si na mo le tu la yo o la pisi to pisi ni si tu la I la pisi ai ma I fa la pisi ia ele o ele le mena ai wa ma fo tatu tatu no lo ta al ni ile ta o le tu mama ia o le sio manga le tatu te no fo mau ia o le wa tatu lo el swing o tau ma te le yo la fianga o mene o la pisi ai tatu fisile ya sa mo ya so mai muli ya fai meio fatala pisi ia fo nei te media meio fatala pisi ai ma le tatu no fisili o tu langa na o me tu tia fo ya tatu tanga te sa mo ya so ia na fai nga I meio la pisi ia po le alfa ngona I la pisi sa mo ya so ia o fente wai a ona taole ta laole le o tota I foi le taao ia wai o le tule ma sa ni taao ma le fiaf tu mo la o mai ia va pe o foi taao la usu foi ia o va nga dai fai ai o le ala le fengo sa mo la pisia so le o tatu fa longo ni ia o fa la wilo nei ma fe awi o ye temni o le fa la pisi ai me se la pisi foi mari ele pala te lo o laula au sa faingo fie la vana ai po le fainga na fai ia la pisi ia pepa ila o la pisi tele foi o mea ma le o vanga tu sa te le ma le la tala tato le telefoni o fa tolu valu ni malu fa tasi ia vini mai fa so mai o le pata porta ne o le langa tu ma o sa mo ia tatu te pala sa mo o le ale me tu tia na fai tatu tangata I tu lango la pisi ia por mea na eli se pu ia pe tu atu le si tu o fanua ia tu le spalisia pasia tu foi le ia tu lango la pisi ma pena ia le ufa nga solo al nei te min fa ta u I tu lango le tau tu anale vai ngol sio manga ma la pisi tatu talo foi le tu lango le nga tu mama foi le le ele ma sio manga ia
Tūlanga fo ia tangata lātou ia. Ola le, isa. Pona o whaalongo fa ia singa fo ia so ia i. Mone wale na whaalongo fa mai asia stingi 5 ma. Tiki vai. Ia, masalo. Tingi 5 ma ting, ia, ta ilo ia ma le ulu. Mo le tupa ta mai tae whanongo tu ai pe an whai asia singa ia o ngai asoi. Ai mana i o vaenga umai o le tūmama. Ia vai whailongo le tūmama le masane tau e tas. O le ale whailongo le. O le tūmama. E le tamu whamei e tamu te mawa le whailongo le tūmama. O le tūmama. Ia, o se whailongo tā ua te lea wai. O le ofua onga. O le ulu. Mai lawe laulu e tau i matiutiu. La tātou visili na leita au tolu walu lima lua whātasi tātou numera tātou tantanoa i leolanga tūmama o tangata Samoa. Le la watu ni so mo maunga ia wale whaasofa leita au i anofisir fia fo tātou tunu. O le tūlanga fo i nei ai New Zealand la tau ia. I le tau sanga e tasi le i wha mo maunga ia mai le reclaim.co.nz. E pe ama le se fulu fitu te si man 5 miliona tonni. Tons, o le tons le i tonni. Ia o la pisi e tia i tono New Zealand. Ia ma le pe ama le se fulu te si man 4 miliona le i uina i o le lenthio ia po le no fuanga le tia i la pisi le pe no i tato le porua i tua i kene Peru. Le teple i le landfill. Ia se fulu lua te si man 4 miliona ia tūlanga la pisi ono o i no fuanga wha pena. Ia New Zealand lava la tau ia. A se fulu fitu te si man 5 miliona tonni. O vana te leo le wha la pisi New Zealand. Tua e te lea pe a fua wha alma whau ia i wha atusatu sei i Samoa. Mana i wha maunga i Samoa se lau wha se fulu afe valu se lau valu lua tonni. Oh, ele o tato le miliona. Ele o tato se miliona. Ia e la fua i Samoa. Ia au le lua afe tolu se lau valu se fulu tonni o le numera na ia o pepa ila. Oh, plastics. Plastics salva ia toa i whamamonga ia na au mai. Mana i maria wa olvai astalu ailina whai fo i tatu tala fōu i le pitonu o leo Hamiltoni. Le wala au tangata e te tau ona whapa ui lalo numera o le tau e tia e la pisi. Ona wa telina wa tangata e o ai no fōfo i o couch. Ia, ele na o Hamilton ele mo fo i tatu kulua. E i fo i tangata ia na usau ne tai au le tu la pisi rumor tatu officer. So le ele se officer fai la pisi. Ele se officer fai la pisi. Mana ia maria wa le tatu me poe a tai fafo. Ia, era mauar tangata si umato e su e poe tangata le sautu a mera la pisi rumor tatu officer. Ai ole o langa tu ma tatu fa so le tau tolu lima lu fa tasi fa so mai le tau. Ia o atu langa na fai na yo tatu tangata ia so ia. I tūlanga la pisi, le peo na mulia i mai ni. Pea lo fai se lolia, sa vai la tau i mo tele. Masa o te lola wei fo ni fata la pisi sa vai. Mana ia, tatu talanoi vaenga nei. Le ua mai umai lunga le si au tūmam. Pari se o tangata tūmama, fo ia le iei tatu fata lo fai fo le tai au, sunga ia, le ua nai Samboy, mai le mafuta mai, fata lo fatu fo i le sunga ia mele vanga fui fatu, ia le mafuta mai lunga le tatu proklame, good morning, ta alofa lava. Mana ia le whaaso a mele. Nai whapea o aso ia sa susunu la pisi e te tau na susunu. Au isi la pisi e ave sa sami. Ue va aila i eile. Sa sa ele sami. Le tio a fai malu. Le tio a fai ma fia le sio manga ili. Ia o le tia i la pisi waptai. Patala pati sunga ia o kalangolango le mafuta mai nai wairapa le tai mastone ma lolo se foi lau sunga. Moni ia fatala fatulau anai Sam moe mai ia mani mari pau i o tangata o te maua oi ia o sina leo papali sina leo o lenta ape aftain mafuta mai tapusoa lilo mai ava vai malu po vai malu le afa saulo Sam faia tausanga fanga io so le ia fatalo fatu fo i to telo la to sistemi mo mua ia la tatu o sina fa fianga ia vai voi le temo tau ia al tatu fa fasili na tolo lima lo fantasi tatu numero ia saulo mar tatu val au ia il le temo tau talo fa malo soifua. Good morning, Anna. Ma Lord soifua tina Rachel mai on ni tai au. Ia man wia pa fitai. Malo Rachel ia. Ia o le mka upu i nianga o la pisi. Ia. Ia so ia. Kusa o le ngalwenga a uia ma sanga fai
le kaya o pe a ai le ia lu ya onga Malia. Mana ia. A fo ia fai uma ia kai ngole la ulu o la ulu I lumal pale sa waila ia ikua ia al uma ia mapepa ia ole me la fai mai loa mo ualula ia kusale pico ilalo ile la kai ile falo o si ile menga pese kulanga fale ia tia ia o si sunwa oi sunu sunwa o me la pese fo ngai pengi o a fo yo pepa ila o cardboard e fa laiki kusanga nga fa laiki ia nga fo ia lale le fo le honga le pu kongi umaya kang soli na ia o isila ainga ke ai uma ya la pisi le san soli la vea eu tau a Rachel le ai ele la vea eu tau a Lea. Ia. Malo faftai Rachel. Ia po o ngaluenga nga ai po ia kam a kamaki o isi anya ka ke ba ai. Nga umal kasale le po ile. Le akole ka ya lau. Ia nga la sola ile sam. Tole. Faftai mo fa so Rachel mo wele aso. Fatu. Ia fase fua. Mani va Rachel. Me mo mama ya Rachel mer fai. Tu sa le ta no Rachel ile turang o lalo I fo e fale fale le na sunuai. Ya turang fo pe ma lo fo cardboard ya wa. Ele tu sa we ai fo ila ile mele le fa ma ne fo mele ele fo le pu tu lo ele lua ma. Ya tu sa pe mo ne la tala tu finan. O le wo mai ma vanga fo io la pisi ele pala te matua le si ai ngai I amato mari elia le lua ia e tau ai umai o pepa I ila o a mea o wila foi o le o pa ta avale le tio ala tala titi fa pe o lai mana ia so yo tala titi ya tamini ho tu ma bo pe mo tua le ya le tio ala le si telefono o fa longo le si no una I le solo mai nai samo ava tu le sto ina wila la tu sa lo sa u solo le solo le wila la le ono fiese to sanga ile tu sa da eli lalo lua tu ile lua ai ono solo wila la le wa tu sa me nai ya si o tingi apa foi leni o tingi apa ia ela foi tingi apa na matu fai matu me ai le sul ya le wita tu lau ta lo fal lau ma lo sa mai ai soli ta lo fa ma lo si foi a ortina mali wa mai ya le manwe ta si le tina tu mama le te tia ia ni la pisi sami ia ta lo fa mali esa le ya lu de kai ya yang kala pisi ya kala pisi ka ngo makai se la no moenga malo wa mai se le lua o su po soli tai o la manwe fa tai Manga ia le dua pul kalame foringi kai ya. Ia. Satu tala no fo ilati. Ia esa o le ia le kala ngare no fa lo ngo ko yo fai mai e. Ya ida pisi de dami. Soli. Mata tia le me sol. Esa o le dua ia pata funa sa mo ya songa. Mua o le sami. Longa lua ma le vao. Ia a fa pera ma fa wa sungu se la pisi ia on suro le o aso la wa ma ko la kala sami ia
E pe o mea nge e sa ai me o molonga salu le vau o sa mi ale mako pin la piskele. Soli. Wa o ai la kala kala sa mi te ia o sa e o la tu lo wa fa ponga ngai mea o la ko de te te. Ia te ia o sa mi ko ia. Soli. E me se tala vane ia le te malama tu ile ta u o le mele o le tu mama. Ia o ngai ngā lava me e kau kolati asi tami. Ia e la polo kalame o sau le polo kalame po ile o le whaatao mo tae au. Ia. O whai la ngā polo kalame ale malo. Ia e whapero la whai le whaatao mo tae au. O mea lange ia ka mai ki o e whai. E o e kokola au e avaku le malo la au. Ia. O ngā ole o le a onga e kokoa le kongul whale a onga. Ia vai po fese. Piko ngangu e ave koko mau e kai umala ti kulo ale ile makafanga mana ia ia o mai lo le o ele se lua e ta umala ti ana ma mario ngai va ai le ke le la pisi le tami angale sa ngai le early 90 ele ka u mafayonga onga tiro kanga kai le sami e awole fa ka punga mo ia mali e ke va ai ke maua mai ya ko nga me nga leiro lo ar ko ai nga le sami e mo ina kala wa nga te e fai ma e fai nga fa ka punga le angu ku la le sami e fai ma ko le sami malako fa ka punga Soli. E ke va ai ke ala ku ke fa ngoka e sa wai maselekio. Soli. Wai afa pe foi lá e susu ia. E o mea malapa ana mari e susu ma ko nga me se nga wal e la pa la pi. E te ga ole Mexico City nga pavele longa pa mainga o le sutungu e ka ke fai ka ola u pangu ka inga so ela ku ka ke lo fai ma wai ko inga me ese ia wa man ko fo yo la so a fai fo sa ye fa ka funga nga angu le tan le ha ko ke soi fu a e wa le aingi menge yo fale ese ku lo sai dungo sami ia awa ole ma fu aga nga le fai ko ngai la kala onga sama fai onga fai fale ese lungo tami nga kai dio ngai e fai fale fo ia ngai mala mai ta sia wa kede fale fa penga la ko Soli. onga mau ni ma ana mau nginga nga o tami sa fai ma fa ta funanga mali ia fa ko ave ese nginga fale ese le early 90s or 80s ile mea ngai ai ia ia kulang o Samoa. Son. Man ia. Faftai mo fa so ma trofi. Ia mo lo ka vangoa. Alo fa ko ia o lua. Alo ia uma foi do kiu que fa mo o sal fa. Te solo. Deu coi fa foi ni me ai ko wa ngai. Halo Fatu, Mali. Bien le ya so ya tina Mali. Ya, soy foi ya. Mani ya le. Fa so tina ya Mali le ta fa ta funanga. Lua fa ta funanga Mari ole vao male. Malsam. Le lo fa ma le il telo tu sa le wata to ya ole ta no mal tila ya Mali pe amole reita ole val fulu mali va fulu. Ya ai luma mai la te mile wata to ye le wa mata na tele ale le tulanga po kala me malo tu fai una ia le ya tulanga tu mala to ya ai ma ai foi le ia esa ile sa no anga altina ya Mali taimi ele I moni la vai le I malama tele ya na yo tato tanga tele ta ole pata wa ino si manga ai le o tele por kala me ya pe ne ta wa ai manai mari tele foi nei tato woe fa so mai lungo tato ala ata le fa so mai tu si pepa tu no mafono soli fa pe mai
Ia e saa o aso la o la pisi ua mea e eli le lua e tanu ai tele lava ina susunu. Ia tapasoa lo mai ava le foi lo fa lo ina mai ia le fa soa le e susunu lava la pisi e la pisi e le mafaiona susunu e eli le lua e tanu ai. Oe vai la le tele o ia vai a. Ia o le fa so mai fo ia sunga ia asa pesel di tau. Ia le fa pe ia elia le lua ia tele na lalo e lola yo isi la pisi ia le pala ia la pisi o tau te sung. Mana ia after yo le tatu tata no tu lang o tatu fa so e tu lang o tu mama. Ia ai tatu ma fau la fa yo le pena sa no tina ya mali. Ia me fo lo la tu fa ko ta sa mal le tio. Tu sa fa le na le loa se pola se me na le lo fo le walu. Ai se fia lo matua pe fa lo le pol. Ia te lo le to fa ya tu mama ia te lo e e mau tangata ele toi fa fo ia mama. Ai sa amari e te man tua sola o Samoa a faila tanga o tota le ale onga sa ia o le sami e tongi ia ai o e ta la lapis ia tu mole atu mola fo e sami ia le wa ta toi fa pe matua ai talo fai na ia mali talo tu sei lo via tu mali ia va tu talo fai na ia ma si so mang talo fa lo fai si mangala tu la ta fa lo ngoi ni ia o te lo tatu uma e tu sole o fi aule te mo fo tatu fa so li tao ia nei ia tatu New Zealand mali ia Australia ia wai me ho le te vai tu se la pisi fo ile ia ta sa vali fo ile ta tele ngoi ia ala ile afianga so manga mali tu lang o sui ngol tau le ia al fau tua ka vai fa le ia sina pin la pisi la ia lai tele ta ia ia wai tele la no tatu pin la pisi ar mumu dan be mata ia lan sama ia vai ngana tatu tar no fo reduce reuse recycle ia isi o puai le fa ngaso le te mi o fa mana tu pe ia au o moni me ia ole tau tua na si so manga Mali fai Mario o alom whanau i e soifuani nei laiti o la to e pe tau longo mai a tātou i si taimia wafo i lai telena o ina tutonua onga e tau ai me loa tongi se la pisi fai mai awal fa la pisi tutonua le merta mai titi mam le solo moe au ele tongi lau i pukofi fa le utato valau talo fa valau malu sei fu manuia Talofa. Ja. Ja. Ole vala o si meio a fisia. O le maso no ia so ia o au sa mai papsa sawa. Ia. Tale ai ni la fisia so ia la le lau ulu lava. Son. Ole ngalwenga la sai o le sai le lau ulu pata amilo. Ta fai la ia singa le komisi vai asa sa taxi. E mama malava le nu a so o la sa fai ia singa le nu Mali. O la pisila la ai ave sunu. Ai mama ala o lu sa wa sa fal ai amalinga ele. O me ni me o yai. O na la ave sunu wai le la. O se le ilo Pena ia ni la pisla mason la avisia el sam o se ele ai ni le fa pena sa fa ia so ia wal mason le wa yusa le salu mai le fa la ni la se va la wi va solo o se fa la ia le a mo se pusa fo ni la va fo an me la va so vai e se la fa o sola o wala mai le pusa se wai na balava Mali tu sa lau fa ngal pis ti pusa e pei foi na le se mea ma na ia se una mo o pusa Mali ele a fo ia se a pe ala va mo ia ki pusa ia so ia awai ele ai na mo ia so ia o se ia ele ai so ni na pusi se o sai ni nei Mondi wa se le ai abasi fofo na pata o sau mai sa mo ai le ya yu on maso ni la wa yusa
o whanu o ainga. O malawe la whanua a e wa ai la i le la pusi ni kaini le nei. Na o le ime lava o le whangu tō mani e kongi. I le ime mo meo apa kongi. I o la tonga nuenga nana whanwatu whai a. Awa o lauai a lulofa a tau maitepa ia meo whangala pusi. Ko uma iai mea ngā kae mai uma waka apela so o lai usai whanua. Na whainga mea la ia leo iai a. Mali. Ai ta tau na wha mama uma ia. Ia o te tau. Ia wa mama uman ma se whanua ka whakasa le whale. A lea po ina ua iai le. A poi. E iai le ato e ave ai la pisi wa laua iai paka po ina e kuwa la pisi laua le tele. Mali. Ia na avele ia yo o le taimiala ama ke e alu e le sa vale i usa. Ia ma avele ia le sanga la pisi le wa kumu. La lawa ma ngai ase ngei. O lawa ia sa vale la pisi al wasi wao la pisi. A po ia. Langa o pase tangasa. Kapeala so o panua la ni le foi. Na whapena le ia. Mali. Ia o tangata ia asi le lawa wa masani le mamau men me fuai. Ia o aku whai na whasa i ka ingai. Whasino tangata le Samoa. Wa tangata le Samoa le ia o mai ai le. Po le o mai fo i le. Ia o lai whapea la so ia o lalo koko me lalo e kong ia ia pisi ia. Ia. Mali e whasoa. O te pao popa sila i le istinale hapea sa whai ia songi o su mama tamaisi a onga. Sa o le le. A luake le tamaisisi e lai maa. Ngai ale na kua onga le le na uli e whai le songi o su mama. Mana ia. Io e eke mana ia o whaamboa i yako ia ai le i kele ati ni mea whaapea ai meita se i mea ai. Wa kele mea ai lewa a waki whaamboa. Ia le kele po ina i la kisi. Ia e lai tia whaasing na i le tawa. Tai lava. Ia lava le lua au nanga i le tawa. Ia se whaase. Whaase kua. Se fuia. Whaftea tu atina. Manuia le yasu. Mali. Tu sai. E sa o lea. Tu sa a mostin pusa fui lea. Tu fine. Whao ngā. Fui le wai. Fai le te wai nei. Lava lava. Wa lewa na ois na whaisa mo le reuse. Le. Mulia. Ia reuse, reduce, recycle. Ia lewa lewa na whaisa mo. Ai lewa na whaisa mo. Mana ia le whaaso astina le ai. I vaenga na mari toi whao ngā o atingi pusa. Malvaenga foi le sa o le wo. Sa tau le tele ni la pisi foi e le pala i sa mo ia sona mo. Ai ona wa tele atu ia. Tele taxi male. O taxi ele le fango foi le fango winu le sa mo. Soli. Sa oli. Sa lo fa valau fa tai le vala. Sa mai. Malo le soifua. Malo nga lulu e malo le usu. Ya, lagi ma se foi at. Oi, le tau. Malo. Manga yo le nga po I maka upo lua o mai ngai kai awa. Awai apua kui Samoa ya so ia marima ana. Ia. Le ia se meka o se la pisi kele foi le pe aka ko mala mai de meka o la pisi. Mali. Awa o kele o la pisi sa mole o mai ngai kilo meka o la pisi. E o ai mo pepai recycle e ko fa ngai. Ale kele o la pisi sa mo o le laula au. Mali. O me koe au ngai pakoanga, alanga o le imala malama, ma le ia o inga le inga kakanga kainga kaini. Na ia. Malama I le paingongi me o la pisi. Ia. Ia, wala pe ia o la pisi le kako lo ngai o le plastic. Ia. Ai o nga so la ko pe ia o me ngai le pai mai kanga ko la pisi, nga kaini. O laula au. O la au. Ia ai waka ko mam la mane. Io o me nga umanga me ko ko ia le. Ai apa ko ia me nge pe pai ila ma pa me ia o nga pai karo le kanga ia. E to wala le me pai ai o le ave foi le edi le lua e ku wai ia. Ai o kongua o nga tasi ma mari. Ia nga wa ma wa pingi paso. O nga promote ku mama. Waran fai ka inga tasi mari e fai da tinga king lima.
Ali. Pai le se singa ulu. E fai le se singa tu lo o fulai ki o kama makenge. O me o manga e fai ke mangkua ina aso a nga solo kongo nga ole o ngofole o kama i fafoe ku kama ni lainga i fafoe e si pe kama i kulo po ia e o fai ola ko o fulai ki. E o nga fai da ele o kenge kongo e fai la ko se singa o menga. E ke vai fo ia le mangai o ngā mea. Se e ke vai e uniform le leike e nge kima ka mai ki ok malako solo wha a mau de pinge de pakfaka. O ngā e kei loa ele e sa o le wha soanga ta whai fo i a kongi o kumama. E le ia se vastenga le se kongi o kumama. Ke mangkua i ngā so wa sa ma vastenga ma si uso ngai ngā iata. Ia o tasi ai mau al kumama o le mako vastenga. O le kumama e alalanga mau e tasi le kumama o le mako vastenga. Makua mama le api le te mesu ti ai. Wa e tau ai maa mai fo istuanga ni tai au. O meanga e tau i wa o kongwa o ngai o le ulu e makua i momoe a koa. E sange kukumbi kingirima e salpal palau kingirima. Soli. Maria. E ati vai. Wala sa fa ia uru o kenge. Ngale lu fidi lua kenge. Ia pe fa poni foi. Dar fa paku. Soli. O ngai mea sa fa ele promote ele kuma mai ngā aso. Ia, ai lo le ati vai le la veia ati vai E la vai pe making vai. Oh. E o kai minga ia ka ke alua ka ika ia mama o ka kingi vai. Ale ai ia wangi ko ia e vari ia o ka kingi vai ma. Ma nga yo nga kai. Ba. Ia anga fa pe po ia o nga kai mi ola nga lua foi fu mai nga kai. O lua foi nga kai o mai po kuma. Ia ai wale nei alo fa ia. Tai tau le aso. Ja, se foi ia. Ja. Se lava se foi ia, pasi foi. Ja, Mari, tasile tangata tu mama. Tele me foi tala tau wale o itas. Ja, ala itas o fai we. Ja, ala tatu fa fifianga ne vai foi nei te morta tatu tu tua. Ja, fa tsail ma futa mai nei te morta tu por klami. Jeremia tap mana ya ma perpisenga nei ya i le pai el foi vivingo asau. O te whiawhia te whaatalo whātu lo tātu o te nōmanau whaafonga e le nei foi aso lulu le whaapoponga o tala fau I mea lo te tupu I Samoa. Usi mai I ai lau whaafonga.
Ua tali mai le whionga le minister mtanga luenga o ta longa malanga o mora soi fuafia fio tangata le whionga lau matia Manu Ringo Purcell. I se fina ngalo o whaalia whaala wai tele te whono laka pisa moa le whionga tula e palupe soli ai Dr. Sailele Maliele ngoi. I le mai atu ina atu leo se tusi i le whono whaatonu o le laka pia lolangi o le ale whaatasi atu le manu sa moa se fulmale li mai ta amilisanga i Europa i masan iai whaai ungo tau sanga. Ono le lea wa o lana whaaso e tūlanga i tau tupe maua. Peitai o le tali le whionga le minister mtanga luenga i le whionga le te whono. Ona o le tūlanga e whaape o tau fia fiso swani ar malo masani mo le awa lea tunu ui lea whaamoe moe. Sau nola o matea manu, e le i au maia se tāru sanga le lakapisa mo whaapitoa mo le malanga taa milo lea le manu sa mo se funma le lima. E nā o le tāru sanga ntu ina mai le masino a perila, ai sa tāru sanga mai a batu ato le tasi te si ma le 5 miliona tā la. A walfa ngā solonga o fuafuanga ma wha moe moe ngā laka pisa moa. Peitai, e tu ina atu le tālu sanga, wa wha i wiu le tau sanga wha ane tupe lua whelua se funma le tonu, lua whelua se funma le wha. Ma o loo tau wha soa se le ni na tutoi lea paketi. E fuafuanga o loo mo o mie e ave ere wha mua mua le mahaloi lea taimi. Whai loe le whionga le minister, o ta me le sanga le mansa mo se funma le 5 mo le Pasifika, sa tui nā tu iei le isi 5 se la wafeta la. Ai sa iei fo i lea te me tasi le fuafuanga le malo i lana fisoa swani, mo le au masia sa mo i ta alunga whaavao malo le Olimpika i Wharani. Sau nola o matia manu, e wisa le talia ida le tau sanga sa tui nā tu de tonu le tau sanga wha ade tupe lua whelua tolu lua whelua wha. Peitai e onu se la wafeta la sa ave iei e malanga tuai le tātou au i le tāmil sangoli po le laulangi, le sa whātou teia le ia o ki topa, au Novema i ta alonga o le Pasifika, lea sa tari malo ai Solomona. Na whādia manino e la whionga lau matia manu, e nante te ena le whinanganon whaalia le whionga te tai whono o le laka pisa moa. O nei whoringa mai, wa whātua nai pe lea mana ia le malo le manu sa moa se funma le 5, ma ua le ai se whesoaswani atu. O lo masano mia le vaenga le tine mu le whaana we laventula i mai le motu tele i sa la whai sa lolonga e le mu e leo se whale sa i le official sports loto ma se whale sui sui. O le afi e whoringa mai na amata mai le tu o le whale sui sui ma whaata ma ia tue ma le official sports loto. E le i mawhai o na whaasawina i le telo mea o ngā ma le whale atoa e awhi e ma se Vanna sports loto no fua se furuono. Sa lokai te tonu le whaai unga le vaiaso. E le i eise so i fua na mau le nei wha la velave, ai o toe wha amana tu pere pūle ngole tine mu, mai le fionga le kumsine ia pe tone maunga. Ia whaai te le so ona sa sunui no la pisi le tau mātu tūre nei lo tātou o tunuu, mai ia mātai tuina mea umai alu le ele tise, e ono tūla i mai ei ni afi. Whaai loe tanu vasa pe tone maunga, e so se whaalawe lave te wafi e whaatama i ai se maota po o se lawa, e se furuaso, e whaanga solo ai le suenga. O se tasi o tape nanga lo tātua tunu o moritari ngā malo tele te tai o malo le tau pulenga ia o ki topa. O saini e se whenga inga le VAR company va alele le tunu o le Samoa Airways ma le Aero Adapt. O se company va alele mai au se tālia, wa tu ina tu yeli whaatua tuanga o le a ngafa ma le vaia le o uta whela wai, a sui uso fono umo le whontanga o le amalanga mai i le atunu. Whaatia le pūlenga o le Samoa Airways, o le au nanga lea o le a lea a fiei au nanga masani, a le Samoa Airways whaatase ma le company va alele le Air Fiti, o le Air New Zealand, ma le Qantas. E se pepo whamtalanga ma le company va alele le atunu, o le whaanaunga ina ia awana i eise tūlanga wha le tonu, o le taringa mālo le tātu watunu i tūlanga tau whe mālanga inga, e sui o sofona uma o le fontanga tele. O le whato a lawi na le vaiaso le nei le whaai unga o se tasio mata opo, na tūla i mai le tausanga e lua fe se funma le valu, na maliwa i se ali e fasa funma le tōru tausanga le matua, e se tamae 5 se fulfitu tausanga le matua le soifua.
O le mata opu na tolo lowina le whaamasinonga, sa whaia se inunga pia I la toe to tolu, a le ua maliu ma le tamale ua molia, I le whale o se tasi o la woi nu ufou, I le tolo longo le mata opu mamoli maua le tua leo leo, na mata se fe ese inga, ma laulau vavale le ua maliu, ma tuli ese mai lo le whale o la wo sa whaia I le inunga, ma amata lona nga ilo na whale. E le I umia na tu ue ia le no whanga, ai wha ma vai fo I le na molia, ma oso lanta vale, ma tuli loa ai le li I le fast food tautou sanga wa maliu. Mol muliane to e solo muli lana ta vale anga I le whale o le la wo sa whaia I le inunga, ma ia wha ai loa iai, o le tamale na mua, na ia maua atu I lunga le ala tele wa maliu. E le reporti al fo mai wha abitona ia whaia le tautonga, na fua le maliu le tu ngao manu anga I lona ulu ma vaenga o lona tino. Ma whaia I le wha ai unga le wha amsinonga, e iwa tausanga o le a whaafale pui nai le atama, I le to ese I tan manana. O tana fawia mo le nei aso lulu, manuia tele sa mo na fuafuanga le a whenga iai, wha soi fua iau. Te whaatala whaatol whaapuponga o tala whau ma le si ufonga le na mua mo le nei tae ao. Ua I ole kape nei taitu ua tule whaatanga ngai pule ngā nuu e amatai ona tutongi e tanga tala whaonga ngau awala titele I taimi pito pisi ma tutu mwai awala I whioa inga ma ole a fola siena le tō la fono I le tausanga nei pe ona sanua le minister o whila wa inga Simeon Brown. O lea whainga po congestion charges e wha moi whaititele pisi o awala titele e ala I le tutongi e so se tasi e whaonga ina le awala I taimi ese tutonoa ai mai tu malo ese e fua I le pisi ma le tumu o ia awala o lea tupe e tutongi e una ia I nisi tangata e sui le taimi awala po o se me totio whainga malanga po o le fili fo ia no foi le fale na sauno le minister o le ama whai ona amata whaatino e pule ngā nuuni pula kalame o taimi e whaonga I lea whainga mai ave lava le whaamumu le pule ngā nuu au kilani o lea fuafuanga o se tau maunga le malilianga ma le act a le whainga malo so o whaatasi na sauno le minister o nei pula kalame e whaititi ei taimi whioa I lunga o awala pito pisi ma whaatup tele I nai le o lalo tamau ainga. O le ngā lulu e whaatasi le la lau whila awa inga le waka kotahi ma pule ngā nu e tāpena ni polkalame o taimi e te tau ona tutongi e ia tau ma fuafua. Pe fia tupe te tau ma ono mea ona tutongi ma tūlanga pito silo na tāla whia ngai le whia ngā solo inga o ta avale moa ai mai tū malo ta itasi pe ona sauno ai le minister. Na whawhetaia leo le pe amal to olua se lau o tangata na o atu e whesoasoani e sa ili kaisa le tamaititi 5 tausanga na leilua I le awa ulio le asusa I se whaato angai hangaroa e la tai Kispen na whaato a mawale tino malio le tamaititi I totono se tamai vai ili whaato aile swavai I le awa ulio le asongafua o loo whaiso su e ngai lona tino malio mana momoli e le whawhetaia leo I tangata o le nuu sa tutu whaatasi sa ili le tamaititi masai loai fo I le langolango mga lulu e whaatasi I taimi whainga tā whapea. Na tā ua leo lo tu ina atu la lato so soani whaawau I le au ai ngai nei taimi whainga tā e tau wala atu ia lato sui te tono le iwi ma o le a whaatino pea po le a lava le umi e mo o mia ina ai. Na tuvatu whaina I ni pusa o tau mawhai le Auckland City Mission ni lole o yeile vaila au whaasaina o le methamphetamine o ni lole na whaamealo whātu e se tangata o le atunuu. Salungo ina le whaalaputuputonga. Ina uali ipoti atu e se tangata e whaapia e se lava le tofu ia I tu ai ngā lole. Na whaalia le whaalaputuputonga le Drug Foundation o se lole na suesueina sa mawaile tolu kalama o le meth ma o le tele o le vaila au e ono whaumati ai se soifua na whaalia le whaatonu silo le Drug Foundation, Sarah Helm.
o le te leo le vaila au le meth e masani ai pe a foloina e le vao le sefulu i le lua sefulu lima mili kalama o lona winga o le lole lea na suesueina e o atu i le tolu se lau doses po le te leo le vaila au o lo o iai a fai e foloina e se tangata le te leo le vaila au o le methamphetamine e matua mata utia lava mai onu mali wai lava le tangata i se pepa o wha matalanga na ta wai le City Mission o Pineapple Lollies o le tu aingo le rinda sai te tonu se tanga pepa wha tau sa tapuni maule lei sa fua i wha mea lo fatu e se tasi ai le oiloa po o ai fo i lea tangata o lo wha afsota i tangata na ono tufa i ai lole ma wha ailoa i ai le wha afitauli ma wha amatala fo i ai le laasanga e ao o na whai na ta o fo i le City Mission na o oluanga o si mai kampani o lo wha atawina atu tau mafa la tau te taliaina o lo ngā lue wha atasi nei ma le Drug Foundation wha pia ma leo e winga i le mata upo. Ua whaalia leo fisa o te ute, ua whaaupopoina lava e whaala putuputonga e whaia tau pulepulenga i whainga whaasolito la fono, le whaao ngā o tangata e whainga aluenga i au nanga i puipui atua oio le tino o, e whaa awala mai e utau whala au whaasaina i tutono o New Zealand. O le vai aso taluaina lo kainaini tau le lea se to'atolo e iai o lātou pi itanga i se vaenga i Mexico e whaia tau pulepulenga whaasolito la fono o na olo lātou a waile au maingon whala au whaasaina e lata ili se lau valu se fulu kilo kalama le mamafo le methamphetamine ua ta ua o tangata ile isolito la fono pele i ele mo lātou ingoa ini a mionga whaasolito la fono e tu sai ma whaamaumaunga o loo whaatutu i ai ngā yoinga a ia whaala putuputunga o na o loo mawhai o na lātou te tala ni vaenga i whaasaina ma whaatapula aina mai tangata lau tele. Na whaalia se tasio le pulenga lo fiso tiu te Bruce Berry. E la ititi level whaamaoninga o loo i ai nisi ilunga atu o loo whaia ni ngā yoinga pio pio. I se lipo tifou na whaia ma whaalau lo whaalau wa i tele o na ulutu la fono whaamaumaunga aloa ia na whaalia ai o whaapopoina lava le iai o tangata i totonu o lo mawhaiona mawaiawa noa maofia tuai a ngā yoinga a o whaatuptupla iai gengi o lo taupule whaatasi le whainga o ngā yoinga whaasolitu la fono. Na o se fwai numera to aiti te o tangata benefiti o lo sa ili ni ngā luenga ele o ausia tu unga o matawhai o i te tauna lātou whaia. Pe ona sang no ai le pale mia Christopher Luxon o fai joina le tu ngai le ngai o ingala malo e matua su e matuli lo ai tangata benefiti wa i le ka peneta to fa malo si atili mai le amatanga o le lua filua lima le work check-ins o le polka lame fa amauti no le fisota i fai pe o tangata benefiti ma le matanga bengo le atina enga o anga fisota e pole MST ina ia mafai ele malo ona siaki le tulanga o ile su enga onia lato ngalwe ma o le whanau le malo e te tauna ta iono ma sina matoi talo sanga tangata mo le benefiti ai le o le ta itau sanga matalo sanga ai a whai e eni solitu la fono o le a wha maua i pe i wha maunga mo tau sanga e lua ai le tasi o le a mawhai foi i lalo ni suinga o le tu la fono nisi tapu fou e pe o le wha malo sia na whai o ngā luenga whai a fua mo le atunu o po o ni pepai pule ina lele e le wha o ngā ngau tupe o le saunua ngā Luxon e le Morning Report o le to'atele lava o tangata o loo tali le benefiti o loo whaamaliaina tu'uunga peitai e tatau i tangata uma o na sauni ngā lulue na ia sauno foi e whaingofia lava tiu te mō le tangata e au o na whai mō tangata e mana nao e maua le ai a tatau o le avea ima tangata anu o New Zealand le aianga wa ai i le benefiti e iai fo ilona tiu te whaatino o le saili leo se ngā luenga pe o na sauno o le pale mia. Ele o le no fuanga e wha mamai mea whai ngā luenga le whale mai Dunedin i le tūlanga i te tauna au sia e tu saimali pote le te whātu ora po o le soifua malolo ina a New Zealand. Pe tu samali lima se launi mata upe tula e mai le tau sanga e li pote ai le au whai ngā luenga e tāpe na ina mea whai ngā luenga i potu mō ta otonga e wha aleanga ina. I le tau sanga i lua whelua tasi e lima ni ta otonga na amataina au le i toilua ni le au whai ngā luenga e le i fufulu ina mamala tau me whai ngā luenga mō ia ta otonga. Peitai ele o whailoaina le te whātu ora pēna i ni ngā se nā whaina ai mai ni whaafitauli na tutupu lata mai. O lo wha solo ngā luenga toi whaatu ai vaenga i le o le lei. O le au nanga le whale mai o Dunedin na ulua i li putia ia whaafitauli i le lua whelua tasi. Aina toi ilo i le lua whelua lua le ngā luenga i whaale leia masi iti ai le tūlango le no whanga au tū e whaamamai mea whai ngā luenga ale whale mai i Dunedin pe ona ia
ai lipoti aleleiti o New Zealand. Ua wala au mātua ma ainga o teine o le polisi a tamaita i Wellington e pole Wellington Girls College i le matanga luenga wa onga ina ia whaato ese. Ma awale manatu whaatau wa ai tūlanga lamatia o la tau whanau teine pe o na lipoti se fono tanga e tāpuni ai le kolisi. O le awaulia na nafina whai e se fono sa awaini se o whaolulunga le matanga luenga whaata se male insinia ta iulu. O le tala se tasi o tamaa i sui o le matanga luenga wala matia soifua o la tau whanau ona o ila tau mai nei lava le whaanua atu o whaato ese sui le matanga alwenga. O le asonga fuana i loa i le to awhi tolu se lau teine a onga e na o le 15% le malo si o lo au si le whale a onga Peter Tele, le Brook Block ma o le whaamatalanga le a onga whaato au lato i loa le mawalalo le pasene o le malo si o le whale ina uawa ai se li poti ale matanga alwenga ia a perila na tāpuni i le komiti whaatono le apoloka o whale a onga pe ma sina atoa o le a o onga atua i whanawa o ngai o lātou ainga peta i tasi aso le vai aso. Po le wheo mai fo i tutonu o nisi potua onga. O le awauli o le sole wali potia o le a whaalawa i te lei whaamatalanga uma po le a whaapewheo na tali atu le a onga i nei whaafita oli. E silia ma le sfultolu a whetangata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whai unga iuni. A o siti ai pia le whai numero tangata i le aini ngā luenga. Tu mau pia le mawalungo pa sene tulo i utope. Whaale le leile o lalo tamau ainga. Pia na whaale i whaamaumaunga le mano. O whaamaumaunga na whaalau lo fisa whai numero whaamaumawina New Zealand i le asolua. Sa ilo ai e to se lau tolu sfulta si awhi lua se lau tangata. Na tuua New Zealand i le tausanga. E o mai le whai unga iuni lua awhi lua wha. O se whai numero pito silo na mawalunga mo se piliota whaale tausanga ma o le tasio vai tolo lea o whainga sa malanga atu i au se tālia. O le valus fulu afe se lau fitus fulfa o tangata sitiseni ma uanlata ina whaalua ina le whainu mera na wa aia o tu ua lea tuna o au le i o mai le whaama i o le COVID se fuluiva. O le taimi o le whaama ina to e fo i maiele to o tele o tangata New Zealand sa au mau i fafo. Na whaalia le au whaito whao le tamao ainga. O le fifia tangata New Zealand le tau o le soifuanga ma o lulunga pasene tului ma le tele ni avano whainga alwenga ma uanga i ai i au Setalia, Peritania ma i sivaenga o le lalolangi. I ta alonga, e leise ai e tasi o le tamaitai o Rachel Reagan i le tauwanga o le siva i ta o le breakdance i ta alonga o le Olimpika i Pali. To telefo i tangata o lo ofisili sili bea, pēna whaapewheo na o fiatu i ta alonga i Pali lea tamaitai. Peitai o le tala se tasi na tauwa i lea ta alonga, po lea fo i tauwanga a siva, sa tala whea ngai lava le filifilinga. E ua whaitio ina le li i Afrika Amerika o Malik Dixon, le whaalapotuputonga po le komiti o le Olimpika, i le mwhai o na o fiatu le maita i au Setalia. Sa ile ta amilisanga i fili Yesu o le Oceania e mawhai e so se tama ma so se tene mai au Setalia ma New Zealand. I le vaenga o le bi o na whaaululo na ingoa e tau wahai ma sa whai e sinia o ke topa lua awhi lua tolu pio na whaali e se tasi o tangata i longa sa tau wā wha amasino ma o oina le breakdance mo le lua se fulu tau sanga. O Reagan na avea masuia au Setalia le breakdance ma sa ese fo iwa ainga yana ngā yo inga le whaingo le siva e au fiele o so e pe o le kangaroo mana ta waitu tu unga o lea ta alonga so o se itu a inga o ngā yo inga ma metu tia fau Italia peita e sale i wha amali e nai le komiti matu ina atu le o po o le matua le ai lava o se ai mo lea ta maitai i taimi umana tau vai le Olimpika. O Reagan e whaia o ngai se universite i au Setalia o le taimo mole o ofia toi le breakdance i le Olimpika ma le whaanau no ngai whaatau sina atu ai nisi topolanga peita e le o au fie le lise o ta alonga le Olimpika i Los Angeles i le lua a whelua valo. Tala fawia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tae ao.
O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teimi mō mua, whaftai. Toi whaatala whātu tātou tunu le teimi o le tae au, le ua lua sulona minuti le ute nili tūlai, vare tau tuare siu whonga lo mui Wellingtone, le Samoa Capital Radio, ia fia, i le rei mo tae au i olo whaanga solo pere tātu polklame. Ia se pa i foli tūlai si fulu, tāle tūlai si fulu, tātu se atu whawhiwhianga siu whiwhiloi, ma sa se loma tu whine ia ana wha solo, tu whine ana,
Ia, le uto tala tu tātou le telefoni wa fo. Fa so tātou tulu. Moni le malo Mari mal toi fa malo at foil tato fa fo ma sani ia ono ma futa mai pe tato por kalame. Mario le nei inisi o tato wala au il taimi o tato tala fo o le tamaya fa mausili si anava le sa fa so mai ia e winga fo ile tato mta upon le taia o le vainga o le tu mama ia po le tausinga fo ile tu mama i sa mo ia sona mua o le namoli mau mai e sa o sa ia fale ui tu lo ilungo le talingalu lea i le latou nuu ia sa tele ona faua ia fale ui ia e alu le lapisi le sami tu lo walinga ngana nei tai au o le sivainga Mari ta ua ia asia singa fo ia a nuu fai mai e ngalulu e fatasi uma a inga o le nuu e fa mama ia le ai pe fa mama fo le nuu ia pe a lumana ise asia singa fo ile e fa nga solo atu i a inga o le nuu ia malvainga mnumule vai fo ile i le tuma mai tono o potua onga sa ta ua ia e la tu laval tamai titi malana solo ia o vainga o le ulu o atingi lima o fua onga ia o vainga umasa fa peona asia sima tausi ele tuma ma alon fana ut tono wa on so ma wa evo tu zero fa ma ni e so ya fa mo sili le tai au ya ni si foi fa so ai fa sina mali e telo o le foi fa so ya peta ma fo e pe moni le o le fa tu funanga le ni so nu ma fiu ya o sam ya ta ma fo la nei te mi fo le ya o le toi ni fa le wi ya pe ya wai tu te lo wa le sa ta le stoi no le va sona o le toi tatou vaigana le waluma le ko tatou ia ai pe le tatou to ma la tu me sa se fo mai no tatou tangata e le stu langa na fa le tonu e pe tu lai mai ia ai o le wa la tatou fa so tu langa o le so manga le tatou ni ia mar fa tau fo le fa nga solo ni fa la ulo ia si tau tuana ia la pisi tau tuana ia le siu manga ia wa atato le level siu manga le me for siu manga ia tato ioi toi tele ia ina ia tunu tele tu pe e fa alu awale puipuinga mai o swing o le tau climate change Mari ia tele o vaenga o lo fa nga solo i tono a onga le ngatai leo o fa la patonga le malo ia le lo fa nga solo e me se la val tau singole o le si o manga taua tele le vaenga lea e le tato fa so mai le taina tala fo so ia tau Mari mana ia na saunonga fai mai o aso ia le tele malama mai le tele se o onga i ia tatou lava ia sa mo e winga ile ese ngola pisi yo le ta o fa mai o la pisi ia ta o sa mo la pisi ia so yo le laula wa tele laula wa pe o le o tatou lo ni me va nga fo yo o mea yo va nga fo yo o la pisi le pala ya le te minu sina la to ya le wo lo meta o la pisi ya ma tele yo la pisi ia tatou ya ma fo vo tele la pisi sa mo le te ya o mea fo yo watu ya aso ya sa o le fa so e ni la pisi sa mo na ole na la au ta lo fa la fa te lo sa mai ya ta manuia o tama ya maro su maro fo e ka waka ya wa de tan ko ina pisi de o sei o gasi si ga fa o wa tan ko ina be o si fa o ya be sa fa o le be tan ko be wa fo be fo de wi o de o nga pisco de ga wa kusa bo pisco nga kula ko fia ro le fa de ye ku yuka mari cha yo fa de a fo de ni o ka ku ai o de wa ku pisco fa ile ko ga skai de pe uba o be le wi ye mari sabe la kai sa e kata ino na ga fa bo mari ba ana ia o le bera ga i ka wa baka ka ba yo ka ko o so i fo ga sa bo mali ai bo si da fia e de sa ba ke de sa ku ku wa ia moni le wa ba fo ke no fa ba
o mame ai vakuba. Moni. O Samoa, o le mea Samoa, o le kulou lava o kene ropo o lua kaga i se mea ka o sikopa. O konga le mea ngasa, o le whaamai ngasa sinionga, ia so ia e kaune a kupu ia umae kaune whaita e ati. E tākupa. Iyo e. Soli. Ai le ai, o le kene ni whaamai whaapea se mea sikoko maurunga ma se kensa. Sa o leia. O kuna wa o le, o kisa o le i o ko se kesi i sa vai. Soli. O longa winga. O va for que o fa mai va o be va kuhipo. Mali. Ele wa o ka o sumu. Ele ya se vai dar. Ka to que i do mi o me polisi. Mali. Sa pena que ele chama. O longa winga ka to que kana vo i pai. Mali. Sa ia pa va te ka i ka ko foi ka sa i wa o so ka. Ada buka ko i buai o le ko apa lai har ko ila ko ya me foi me ta ko frutai o le o nga ta mai sa o ka ko ba nga fa ya so ya a ko ni ya o le ko ta o na ta o se va te sa so ko Mali. Mali lava. Eu já fui no país, só foi de perder. E a sabo, e a sua casa ficou cuidando. Mali. Mali. Aí o mais louco é que ele disse, não, como é que tá? Eu disse, olha, não foi isso. Ia, Moni. Aí o amor, eu sei, mas como é que Mali. Na peta, olha lá, o esquina lá, o fere com o numa, fere com o coa. Não, o caco é me fala. A kako manga ona ka kio i ki ko ele e fai per ka ko ka ko i bera sa ka ko mo senia e ka o de ora so manolo ina ai nga o be o ko be ka Mali. E ke de o be usui ya le nga usui de ora Mali Moni le. e ka ko ki fa pe o de o ka ko fa pe so ka fe de ora nga sa bom kwale dia ini dia Mali. Masari di sa da ki ki ta ka ba ini ni fa ba ya fa na ri ko sto ki ba si fa mai ko o me ai pa Mali. Ka ko ki ora fi de mo ko fa mercado Mali. lava. Si una ko so sto di ka ko po kana Sai lava. O luen le ia se fa tei fa so mai. O le le. Ya, Soi fua. Mali fa so to le mai. Pe o loi so ya leo. Ya ai pe o le fa so le so ya leo li tai. Mali. Tu sa le uma ta tu noi I va ngale si so manga male so fo sa mo yesu. Ya ta tu noi me yo mai tanga te le te mi ma. Ya ma fo mai o no. Te leo mea vati fafu. O mana e o le sanoanga tamale ai vaenga foi o le swingo ia bo mai nei o atu sa mo ma nei foi le no foi no forma ta samia al mali foi la ia mari manto o aso ia no foi lalo le e no foi lalo ma foi le lotu ia o tele foi le tu no fo fa atasi ia manto ani no fa atasi o mai lalo ia tamati nama ia waso nei ia o tele ana no foi lungo forma ma fai le lotu afia. Tu sana la tu nei New Zealand sole. Ma le tu sai sau fo io le mele no foi lungo no forma. Ya ele la tu sa sole. O le la tu sa upu foi le ma li fu. Le la fa tu ai lo mesa. Ai le lo. Le o le tu ama la ga ia sa mol o sa fa ile la lo tu lo. Ya o pe o sa lo to le ia so ya le ma le fa so ta tu ta noi. Ya awanga na la pisi le la pisi sa mono o meia na vati fa. Ya sa o le o se fo kala to ye la ai lu le tata no tua. Ya o mea ye pe o sa no voto finan. O tu lu mata tu ta tele te fo tua. Moni le Maria mo mana ia fo I finangalo filanan wa I fo I fa so nei tai au Mari finangalo I la toa sa soifuane fo I asona mo I le vaenga fo I fa mai no la pisi ma le
tau singa o sio manga. Mana ia whaatara watu whanisunga ia Samsoni whailaunga le mafuta malunga waa tu whina le mafuta malu so ilunga waa le taia whaatara watu fo ile sunga ia fishy le mafuta mai whaatara whaia Teresa ene malolo so ifumanuia i le taia whaatara le mafuta mai ia malolo tatu turu uopa anga tatu ala leo ia o le o mafuta mai tatu proklame le tape Malo lava Mario te rola vai foi toi tali mai fa au tatu fa so le lo mo pele no le tatu laina o le todo lima lo fatas a vivianga al sunga ia sua Feliz Michael sekia Samo Luas 10 minuto tole o tala li tulai se fulu tali tulai se fulu tau lungan polo klamon atar tau tau tur si fonga lo mua ia mole ne ia lulu to fin ana ia mane fo ita tu fa sofo inicio telefo ia mane fo la ia fo tatu tunu email tupu tono lo mua ne ia io e mari le na mai nei tatu telefo savelina ia fa fitauli fo yo fiangai fo ima alom fa na wi o onga po atawina ile kolisio Taini Wellington e pole Wellington Girls College. Te lo le fafunga mai matu a Marit Hotel ne foi anum whanau ia tato i olo o tawina i le kolisio Wellington. Ia leo o fofua
e tapuni se poloka o falea onga ia ono ile o malosi pe ile o malosi le fale por falea o tu se mau o le fo ia telefone le tai o wai o le sao le mua lo fa na o lo tau ina fu ila o le Wellington girls yep ia o le sa pe sa o lo sa no to tele yo o to mai tai o tanto tu me sai nei Wellington o lo tau ina I ai a fu la ile o le ile fa so o le fa sia ma tu fu ile e tau fa tu ese la ia o nei o le bata pule o le tula fu le a fia yo o ka lo ma fa na u me sia lo te nei to no polisi ia pe ona tatu talo no fu te mo covid la to ia fia covid e te mo a oha ia tatu o mai te mil mai ayo covid ia ele le o fa na ia le o tau to fo isi na tu le te ia ai mo la o ga Wellington di soli ia o le fa alo o to e ono to e o mai ni sin fale te tasi e le vai aso no mai ton na le pe masina ato ale o ngai a te ni le fale ia ai sa ai te tasi aso vai aso ia po le fe o mai fo it tono ni sio portua onga o le o le aso le o le fa ilo ia fala o tele fa matalanga ia po le fa pe feona tali atu le o ngai ni fa fita tu sole a vi fa sia I tu la con batanga lu o ngala tu ia ia wa o le batanga lu o ngale na mai fa su ngale le fa mau ni ai o aperilla so ia wa aperilla le o ia kuso tu sei ia tato tele tio il sa ngale mu e wana o le ama le fa mo sa ngale mu ia wa a fai o so ma fui ai a fai nei fa na tu no la ia o tu la ga tu fa le lia pe tu fa malusia ia poloka le na ile ko le sila wala sikro monia fa malulu fa le nei tato alum fa na pe fa pe la o ngam le fa ai me se tato fa na te nei o ngar polisi o le lo fa to o ngam fa le le fio ia o se lo itau tele foi Maria me se a inga ele o ia ni wifi ia internet ia o se pese o lu itau tele al na pe fa pe o nga mai fana fale ai le ai se wifi e ai por kala me ale a o nga ia fa nga solo I time or covid mari e ma fa ona maua e tutongi le o nga le wifi a inga le ai ni wifi o tele lo po fa nga solo pe time nei ia o ni sina so ani na ma fa ona maua ona le tele o time or covid le na o nga mai fana le fale mana ia ai vai atu Mario o to tele ila to wa tu oni usila lau tara ala tara le ta o sa vini le telefo esilia mo le to se fulo tolu a fetanga tana tu oni usila ile tau sanga e o mai fa ingo yuni pa wala te tala I atu ia malmanuia o atu ia malmanuia ia o tu atu ia malmanuia ai le tele na o Australia ia vai ia o to Ai foi olar fai nga Australia o to lili mai pe ao no ye vai ole me mali le tate vai foi le vai tau ia ele to ele o se me fo e malanga I o tagata mai le atu no male atu no ia o sa ilinga manuia lava ia tato te ata foi le ma pe o se tala foi le tato to e ai ma ata la fonga tala ia ai o sa ilinga ma lo ai le sisi e tu ua ia le foi atu no tu vo isa mola tu se eu fui vai po a me e fato sina mai Australia la fato sina mai Australia ole taimi le mar e vai la taimi ole tau sanga mai a unia to atele o tangata na lawa malanga ia yo taimi le na tele le vai tele yang aluenga ia taimi tano na le na o sa fa e me Australia mala to fato sina tu sa o le ia te mo vai mana tua o le lava fo tata fe galuenga Australia to tele tata Australia e le fio fe galuenga le va tu sa la le wa tata fe galuenga malo lo si nei New Zealand ya so le le galuenga ni ya la wo fa ngalto mai le na mo nei New Zealand ia tam fai foi ati na e foi le fe malo Australia la to ia tu sa la ai le fe sa New Zealand se galuenga le mol malo Australia le Australia ia vale mantua tato fo mai o nurses le freeze le time nei le
whawhaingaluenga ino o fōma i fō. Ia free sport au fia le whawhaingaluenga ino. Ia, o le tere la wanam whanau ia onga. Ia, loa titilo e o i Australia. Ia, ma. Tilo, ia. Oni toi o mai nis. O atu malmanuia. Ai sao leia to say, tau fot mata i tu e New Zealand tūlanga nei. Ia, wa ala au malo i whafo le ali tūlanga o la whaina whai e le tūlanga o te mau ainga i o New Zealand mga ruenga whai. Ia, e mafuofo o le lava o tutongi. Moni. Le tutongi. Le tongi. O le mafuanga na lai wa whai, ia, to say, o le te mea ne tau tala tupi. E tau tala tupi mea uma, le wha pe, o se tala e wane e tala na. Na. Ia, e ai fo ia, ai me se a whanau i uma me lea onga. E ai le me ono. E mawairinga nuenga. Le na rela ato. Au e ro puro. Tu se whātau sanga, tau sanga. Me se la foma e o atu le ono tau sanga o a onga. Ia e sau vai atu tongi. Ma fu atu le ono tau sanga le na study e vule le o tau ina le me le wha foma. A te wala tali wha uai ai. E sau na nei fasi crumbs fu i. Ia o lo e su se mea lai mo mai e sau la le whātau sina Australia. Ma wala fale te no fuai e watu ma lau tupe fui le te whao ai fui le pocket money. Ta tongi lau rent. Ia, ma lau rent. Tolu, e vai aso pe tolu. Ia, o tu so pe na le, e le kalu, vai watu sina fui a leo i na matu. Te le fui o leo pe ama lua su wafe e le tupe le na. Na ofo mai. Tupe i luka atu alo tutongi le mo. Na lo fia o atu ai Australia, fai atu o na e leo watu o pepa wha maunia sa e leo i New Zealand. Mawala unga luenga. Mawala unga luenga. Lo fale mo lo ta vale. Mau umame umana. Sina ta mai a onga tu la fono Australia. Ai o tu la ngor tole ni kai. Tu se tole ni te New Zealand e fa Australia. Ole, o se vai nga lele fa New Zealand Mari. Ile tawa o ina fo ona i tato ia tata New Zealand o le Australia. Fa ngai. E Silia Samoa. Silia Samoa. Mala ia. Ia awane ngalo New Zealand. Tu sole si me mali tata tano e fo le tai o le wa. Sole fai so a me ia tu uyo te tele lau langi o le ngalo New Zealand le fa fanua son. Sole. E vai foi le pekala to ia. Tapuningo le a. Son. O te ofo le ngalo a Mari. Te lo. O mea e o foi. So e wo fai so, wo le fai tasta o tala le o te, wo le fai lua, wo le fai wo le fai wo fai so le ha biole tu lo fa fo martato tu. Ile ngalo. Ole tu sa le e tau le tato fa ka malona, ave se tu si pe ave ai me se ai fa la po ga ma tu ia. Moni. So le ele tau ele gata do fine ana. E fa ma dia tala le. Ele gata le bele na fai le tapu ni ole peka. Ai o fo ia tati fanga ye fa solo te mini. Te le ana mi se sia tu no New Zealand i lungo le o tati fanga Moni. Ma to me ia le mata i la langi ato. Ai atu la tanga te fa nua le mi si New Zealand. So ia ai o te le o me le New Zealand tu fine ana. O nei le tu so la ta fo le Lord the Rings mal Hobbits. Le fa peri tanga te America so le pe o i Hollywood no ele lo. O nei Wellington le wetalana. I le fale ti fanga le weta le ata fale po ata le Sir Peter Jackson ma tele foi vai ngo Wellington ina pu e nai ia le ata na Mari ia ai le tu so tasina ata la wilo le la wilo New Zealand la wilo New Zealand All Blacks o ai si me la wilo New Zealand All Blacks e tu what solo buli mo tu e tu solo Blacks ia o New Zealand e mata anga fu i tu se pe mau ma langi fu le ya New Zealand au le o le tu wow ai le ngalo fa fanua lo vai ngai na fa ia le tapuningo le Olimpika lo to lega ai mana ia Mari vai atu fo East mai tai fo le o Dame Lisa Carrington o ia le sa vele fu ai le la uma Finn Butcher sa via ia fu ai le sauninga tapunia lo ia ile le Olimpika. Ia te lo mai po le foi se me mata pe a tu le fale wo pe ma nai ia. Io mo le Olimpika. E ma le foi o isia inga Mario matou fale ia. Foi le o fai talonga foi ia e me foi ona e puna i lunga i tamaitia o mana na o fata itai ia high jump ia e fatu ia cushion on the floor. Sorry. Fai le high jump ina
Fai le break dance le na sa wan nei telefon sa vile. Tu so me umana o tau whātai tai ia. Tau lai a me le whale mpera. So, ia, malo fo ia. Tu so leo tata lo le Alisa Carrington ma, o Lydia Cole fo ile le ta polo New Zealand. Si, kia teini na, Tama umala New Zealand, ele eima si fo. Mea na tate ofo ile Mission New Zealand whawhanu, Ia, le na whiawhia wa ine ia le President Farlani ma tatu palimia fo ile ia o Jacinda Ardern. Ile tūlanga fo ile polkalame fo ile o le Paris Call mo le tūlanga mo le Moscow taxi. Ia, moni le. Ia, le ngalo sio tātou tunu. Ia, ai, so ia. O loto le anga male, ia le le vai tau, ia o teilo. E tau tala, sa o le tala fo e tau tala ngaluenga. Tau tala ngaluenga, e tau tala mea le New Zealand le whaima. Mana ngaluenga i laulangi ma. Ia mai fio ata teo mai e asiasi mai New Zealand wai. Iyo e. E re maura au le leile mau i New Zealand. Sa Wellington e wana muane. Ai mana ia fa malo atu tato o fa fonga ni tai au mari to tiri la to le tali e mai lungo tato Facebook Teresa ine le ata le hotel mai Teresa i le vanga i Australia. Le mai Teresa ia o mai si tafa mai ni Australia le fa so mai ia. Ni lo po Australia le ta feli su suma le mili len fa pe le ta fe New Zealand mari. Tafi feo. I taile vai. A talo fatu ave au na ama taile mafuta mai. Keiti a Vito. A talo fatu ia venga i sila le tai ama lo se fumu wia. A talo fatu ia tua manu le mafuta mai o tusipepa po. A talo fatu fo le timo tatu programa. A talo fatu fo le sunga ia lenta ape. O vai malo le afa talo fatu le sunga ia saulo fa ia malo se fumu wia fia malo fa sea. Le mafuta mai talo fatu fo ia tapui, le vionga ia tapui to faiono. Ia o Rachel Sifa fauina Tanielu talo fatu ia malutafa. O fauina buanga tia le fionga ia fauina talo fatu Lupe Malwanski tolu alesi talo fatu fo ia va alele mati talo fatu fo le sunga ia Amelia Moana. Erika Moe, good morning. Silulu Bolton, ma lolo soi manuia. O Lawina Mangele, le mafuta mai le tau. Te le si au Cristino, ia o se e wou, ia o le ngātu valeo sina lauvi. Ia o ni sina o le mafuta mai le tau. Ioi, Mario le na watu i tatou tala whaasol pito le langi lea so. Ia, ma lia fo ile a whiwhitu se lau valu. Le whapea na vavai e se aile nu o New South Wales. Ai le mori mau mai le ko vana na ia aso i o Phillips. Whapea mai o le si vaenga o New South Wales o moto o New Zealand. Wa ile feita i Australia, ma le feita. Tala watu uso le a partaiso le mahuta ma lita e au. O mato au Queensland. Tala watu tina ia dua fulu. Mafuta mai le siasi mai Samoa. O falo uma mai ata to i Queensland. Le tio fa pel au le New South Wales. O le la mai tatu talo fa so pito lo lai. O tasi fitu valu. Ia le fa pe na fa vai na le nu le New South Wales. Langa la me le te lo matu tama matu. O levan ma fa vai matu stito. Tu sala o to leva vai mai matu. We tau lo mal bella. Va vai mai la New South Wales. Ia le au fia ma New Zealand. Ai vai lau isi ia mana so New Zealand e tele tama i motu fo ia au ave ese mai ia le nof motu i matu mana motu i sau te tele ia i tate ia. Ai tele tama i motu fo ia pe mo to dia ono se lau tama i motu. Olonga winga ai o se isi fasi motu le o New Zealand le o tama New South Wales ia. Tu sa eva ai le otto vo ile lo le fa no New Zealand tu ai no foto atu la lo New South o New Zealand Australia be yo file le al pito le o New Zealand ma la lo ifo ma tu la lo pito na la lo Australia o New South Wales moni ia le lo la lo no winga ma fu aga na ia o lo no winga le ta mai tato tal fa so pito nei tao o to umale to au New South Wales te fo yo te fo to atu ma lia fo yo isi fa maunga mari fa mai la so mo yo lai le afe va no se lau fa tasi le na va vai mai e se New Zealand mai le colonia New South Wales ole fa mai ole wa le va na fa ia silia ma lima sulta sango fe me mea ile va o atu motu ia colonia la vai Australia
talo fai New South Wales ia la sa o to wa ele na ale fai mai e sera titu avele mai o mai nei au kilani fai asina mau nga o to ia au kilani telele pani popo male makike po ave ia le to fina ala il manatu ia le fa pau mai le tatu por klamon atar tau ia onor tatu temi ia faftai ia o to umai le malanga tu Australia ia atu man manui o le li fa manui le tu fai nga malanga ia fai atu te li mai asi ma to tunu out rock isa oi le silo matua mari tu sa no matua malantama tu sa wale fa manui ala no matua lantama ai ro fa mai lantama tene mam ia manui alo lang Talala fai lo vange o manuia o to a tele la fo mai ya tai mo tatu proclame to fin anda fa mangalo fo tatu atru le proclame ta fa so fo le ta au se upus talo se ngana ya wale to tamali o pa fa fo mai ya emma tu tatu tu e poto atu tai ya se ala la tu yama manuia tele le ya so tatu ma futa pe le ya aso se pa ele tu le lua proclame fa le ngangol molio le avali tu la suantasi tatu telefoni tu la sumalua tatu e veva tu le fa fifianga su floi se pa ele tu le lua malo fa tai maria malo fo tatu fa fonga ina to umana vala au mai ya malo fa tai le fa so mai fo i male sa mai fo i le atapona nai tatu no ya wa tele fo i sulu tatu fa so ni tai ai manu tele nei aso tatu fe lo ai pe se ya pa ele tu la lua fa tai Susua mai maluanga ia mai asua Felice Mikaele te ulunga tu proclame ole ator tau faftai.
mai whaalua. La a e lupa toi la a e tua pakasa o rau papatua. O sa vai tasi whaata a milo milo, marue rue mai no tino, awe ka ino. Tamora i o pui mananga, mato mai kau manava. Si o lima i lea, marue rue mai whaapea. Sabali ua fua i no matua, la a i lupa whaanua. Tau tau angavale, tau tau angavale, oka oka no whai mea mate. Le Vision Band ia man fa malo tino le ting mal tau le 5 minuti o tene le tula se fulu ha o tatu fa fianga si filoi ia le ting mal tatu por kalame man tua tula se matasi por kalame fa lenga ngol morio leva so fa fonga ista se por kalame o mai on tuinatu sunga fa fianga pa stazione lasi o le kale sia sa mona Assembly of God in Johnsonville ia le fa fonga i le tau le tula se matasi. Tali tulai suma lua tatu telefon tatu tala mai Samoa. Tali tulai tasi tu fa fongai. Oli tulai lua ila uri neo la tau lunga tatu por klame. Ia i lunga tatu ape holinga, lunga tatu YouTube channel, lunga tatu ape fa longo. Le tau tuamu el si fongo lomua i Wellington. Manuia ia fufua mga luenga le ia so ila tau fiangai mga luenga. Ila tau fulungo wala tele. Ia manuia tele lama ia fufua ngolo fiangai ia la umpasi o taxi la upa. Malo ia malo foi lungo ala tele ia le table o le aso. Moli aku le nganga whafkai le ngai kua kakoainga. Ai whakari mai foi lau rua ngai kuinga. So se whara malawe le ngu, hoi poi ponga, maliu, e ave la pisi ka whainga. Awa a saule lo la pisi, kumunga o la pisi e whara malawe. Whawhelo usua ngaka. Ai sea. Soli, lembang o kusu e ngaka le whai el media. E vai se pesi ngisero kuinga. Alalan me mind your business sa ku may lungo la pisi si ai. Ole soli chula fono le may la pisi company business. Lungo la pisi awala. Pese pala ingaro lobis. Ala me ke fia parts ama ilaw si parts malo mercury. If I told you to find low man matangal wengo puna o for natural masio sio manga. Hasu ka nga wa electronic waste. Ka ngolay lo rubbish. Kame. Are you serious? Ele kupe fai pisigisi ele kongiska vale ave ka fainga. Ka ngoyang me. Get out of here. Samoa, tanto ngalulu e whaatasi ia whaatuma wina pea le matanga o fio Samoa. What's up, you know,
manuta fao le se upu foi mai moa u sa uno fo ma va ai te fo i mai hola ulupe o fe hoi ai la wolo mali nam naulo uloto ele ma fai un ngalo lo fane mo Of Mount Fire, my love will take you there to the village of Solo. My life for you I'll share. Me and you together, forever love and care. Without you in a Madrid, my baby will be nightmare. In the dance and cruise, the music left them so crazy. Putting both this reggae, nobody no feel lazy. Picked up on the beat and every man them amaze me. Mr. T, Benjamin, check it out. La wolo mali, nam lo ele me fai un ngalo lo fane mo Fine.
e sau i le ti a fau o ngalo ni mo si toia ina male whanau a vese le mama wha ai po ipo sai lo tama i lima ta lo whele oi loa mai si toia ina mai o si o wangango so atu yo tafa funga ea o ai ea o lo suafa se au suma e te ata tilo mai uma o tangata te iwa ai atu ye I whainga ale teine o le ata loa I le whaata le savali mai o le tangata e ngā I mai I le teine le yo u tafa wa mata ona o fefe o le tangata e tino ese a tango I a te au o te malepe le tangata wa pupula mai e mata o tia bese sau ai na paule mea ua o mai o le pala ai alo ule iloa ina o lo o mawhatia si toia ina ua ma lepe o le ainga tu atu I lau whai talia sunga Lucia na paule mea te popole ai o ta maiti wafia ai o mai tai mi le ama o vai nga mama whatianga o mai fo I o le fiu I lo utangata o toe o le oso o le tipolo I lo mata Sabali ese atu le tangata ua tau to ala umanawa a o la ui upia ua mawhana o moli lanu auro o le fale tali malo le senga mana ua na o le sao aloi moa o Lucia inu mai so le laubia ai so ia e te fia wana o ta ua alu ese atu lo ujo alua toe wha tau mai ni tau esi ki se lua tu atu I lau whai talia sunga Lucia na paule mea te popole ai o ta maiti wafia ai o mai tai mi le ama o vai na mama whatianga o mai fo I o le fiu I lo utamata o toe o le oso o le tipolo I lo mata tu atu I lau whai talia sunga Lucia na paule mea te popole ai o ta maiti wafia ai o mai tai mi le ama o vai na mama whatianga o ta maiti po I wale ai o ni lava Lucia se ia luia lo ai fafasa Vali pa to pe le taula
taulanga tu ai pea do ai fo I lo valea awale to e faia le mea
le tele o vero noa male so son. Why don't you be
wata tosa tawi sami. Olo tau whanua ingata mai lava ine patang tangi. Ole tu ingatai, ole whanua, ole whai te au. Se whai whaolele, le uni wale fo ine whanau. Se whai mai sa tala pe whai pe ala tau. Le awa e no wham whasala lau ine le tio. A whai la watuai, toi whafo I mai no mama. Uma o so manatu pe a polo kaltau awala. Malanga, na mea malanga, mao te me ala, na o malava tangata, au soe tulai, te o matasi, te moni ea me tata, tasi me ala me lai. Mame mai me I e tuai, olo o whaatali mai, sama wali mame mai, awale para ai. Mame mai le I o o mai, e I tumale sauai, sama wali mame mai, Yesu e o lai. Pea I lupa, ai mata kupuna, marifa amalosi, ei alo mai koni kiuna, aoso mai lela, wa etele lava, maripea moia, odo yang mane kama. Mame mai le I e tuai, olo o whaatali mai, sama mali mame mai, o wale pana ai. Mame mai
te fia fiai e ai so o te tangi ai bana ua e mau I la uva ai o folinga e tangi a pe mai do una e I la tama futsanga se ui fanua o ufia fia
E toi whatalo whātu le pa ia ma le mamalo le tata o whafonga nei tae au. Le ua o mai fo i le taimi o le tata o Porkalame whaaleanganga masani fo i aso lulu ia o le mōli o le ava. O le tata o Porkalame le aso le a tapenaina le sunga le whawhiangainga ia Reverend Toilei Usua ia mai le ekalesia metotisi sa moa i Wainui o Mata. Usi mai le whafonga. Natu i le suafa man malo tato li faola Yesu Keriso fata alofa tuai le pa ia mo lunga o lau mai mo fa fonga sa mo ile pa ia fa le malo pa ia fa le anga no ia me se fo yo pa ia fa le tala le lei ai le ngata fo lea fa fata alofa tu fo im fa filo ia tu ile a fionga ile li pule ia me se fo yo le mamalu no fisa fa sala lau ale si fongo le lo mo nei ia malo le so fo manuia mane langi mama malo fo fo lau manuia il fa tu tua a fitai le lofa male angali le yo le tua ia o tato o lia mai le nei tai fo ole a o tai nei tato se talo ia ona mata le tato fa soa o le molio le amba le nei tai au si o tato talo e fai fu lava la mato fa moi moe le atu ai pe au noa ma le mana o lo nganga mo i mato a fio mai e fa ta mau ai ngai na lo mato wona yau fi au mau ngadwenga e miso o fio pa ia ina e mafai o na mato fa so ma lo watu no le li e ia wa fionga i lo mato wona i le nei vai tau o le tausanga ia lo fa mai mo i mato ia lu mo le mana au fi au ma ngadwenga o le nei yaso ia vi ia i lo su wa fa i lo mato wola Yesu fa ola o mato wole mtalo atu ai nei amen amen ole a o foi tawina le mata upue fa ye stato fa so le ni tai au ia mau mai le tusia ale fai la unga e son male lua ia o te fai tawina mai fe mo ia fa ngata mai fe po son mai fa ngata ile le mata upulea ia fa fonga mai au te fai tawina ia fionga pa ia le tua o le nei ia e mana tua le na fai oe yo na po lo tau le lea a ole yo o mai aso le anga a ole yo o mai foi tau sanga i te fa pe ai ele ai so fia iai a ole i fa po li uri ngia le la male mala malama male masina mafetu ma ole foi mai yao pe ama vai le ua o le aso e tete ai o e leo i le fale ma whanu no uai tangata mano losi ma le toe ngā lulu e ai e uolo a wā ua toa i titi ma whapoli ulingia e o ma ai whamalama ma puni ti ai whai tutoa i le ana ina ua i titi le leo le olo e tūlai ai fo o ia ina ua tausani o manu e vai fo i teine e whai pesenga uma e fefefe ai la tou e fefefe ai fo i la tou i mea maulunga ma matata wai le ala pe a funga mai le se kati ma fai le se ma mea mo mafa ma ua le ai lava si toe manao a wā a alu tangata i lona fale wha vavau e feo ai fo i e tau fai tangitu i le ala a o le i wha amaluina le mai a rio po tae le ipu auro po nuti le kate i le vaipuna po ngausia le mea taavili le vai eli ma toe fo i atu le efu le ele e pei ona i ai
Ma toi fo ia tu le nganga i le tua. O le na fo i fu ina mai. O fa pe mai le fai la unga. E matua fa tau va. E fa tau va me uma. Na sili le poto o le fai la unga. O le mea lea na sili ei lo na o atu i tangata i o poto. Na ia ma fo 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 i. Ma su su e. Ma sau nia fa ta oto e tele. Sa i lia le fai la unga ia maua upu e fa fia fia ai. O mea ua tu sia fo i e tonu ia. O upu moni lava. O upu e poto e pei o tui ia. Po o fao o fa mawina. O matai o fa pot putonga o to fia ia e leo leo e tuatasi. O le nei foi lo watali i awa o ina oe e ilato. I le aise i unga i tusi o tusi e tele. O le sua sua foi upu e vai vai ai le tino. Se i tātou whaalongo ia i le i unga o ia mea uma. Mea e matau le atua. Ma e ana ana i ana polo inga. O wao mea ia e tau tangata uma. O wao e whaamasino ina i le atua nganu nga uma. A toa ma mea lilo umalawa. O mea le lei. A toa ma mea le anga. Whaamanuia, whaamana malama i le nganga o le atua mo tātou. Ta upu o whaita wina le nei tai au. Tātou whaafonga i ai mo mu whanongonongo i ai. Ma ia tū mau ia te ialo na vi inga nei o le whawa mau. O ni nei mawhaufonga e kau whaamanino ele mtau pu nei. Ina ia maua i fo isela ngona tātou te whasoa ai. O le tusi nei e whai launga. A whai e whai tau le amatanga o le tusi nei. E le whai mua mua, mtau mua mua, whai mua mua. O na manino leo le tangata na tusi le tusi nei. E talu ai ono le tusi nei. E whai tau whaatasi i tusinga le poto. Ona manino leo le whai launga. O le toi ina o Solomona. Ai a whai e whai tau le tala whaasol pito o Solomona. O se tama tala vau lava i le teimi na fili ai le atua i whai matupu o Israel. Pau a fo i leo le tupu na ole atu i le atua. I le poto e mawhai ai ona i ita ina le nuu o Israelu. Ia e pei ona iei tuswai tau lua le nofo i ngā tupu. I lona mata upu mua mua whai upu se fulu. O le soni lan nei e sulu ma le lua. O lea ua fautua ma whamanatu mai e le whailaunga i a po o Solomona. I lona nuu ma lona ainga o Israelu. Ia e meise fo i lau whafonga sa moa. O i tātou umalawa. Aua ne i ngalo le atua i lau tau le lea. Ta ua e Solomona le taimi o le tau le lea. Aua o le taimi marosi lea o so se tangata. Taimi tala wau o le soifuanga. O le taimi lau wale o le marosi. Poto mane ata mai. Taimi tau le lea o le soifua. Taimi lea o le marosi. Fai mai Solomona. Ia e mana tua le na whaia oe. I ona pō o lau tau le lea. Ia o nā iai loa i le soni mai auane i. Mai e le taimi e whaasolo ina e matua. Ia ona e whaepa i fo lea ua. Wa le iso fia fia. E le taimi e whaasolo solo ina tele tau sanga o le soifua. Ia ua whai i fo i le malosi. Iei taimi e ngoto ai le la ma le masina o le soifua, le malosi. E fo le taimi e tete ai lima mawai. Ia masavali whanu no o waili tangata. E fo le taimi e le toe ngā lulu e ai. Ia ua whai matangata i olo. O le olo na iai ua whai matangata se e le fale.
Ia mau o le teimi e vai. Mau o le toi au ngā i se ngaluanga. A o fo ila i le teimi ua wala au i le atua. Nai ei ua nuti le kate le vai eli. Ia o le manatu o Paulo, o le manatu o Solomona. A fai e le manatua le atua, i le nā teimi o le tau le lea. A fai e o mai lau matua ma vai ma wala au le atua i atua e. Ua fai lava situai. E o ti loa e le se teimi e toe ma fai e o na e fai se mea le lei mo le atua. E o ti loa ma wala au le atua le tangata. E le ma fai o na toe fo i mai se i whaasoa le, ma whaasa o le mea sa se o na fai. Fai mai le fai launga. O ia mea uma. E matu wā whaatau waa. E whaatau waa mea uma lava. E le ise wingo le ola. Pea le ise matau le atua. Le ise wingo le malosi so na fai. I ola le au ngā mo le atua. Ngā le manatu al fai launga. Wā me maua. Wā manuia i le lalolangi. Awa nei ngalo le atua. E mai leo le fai launga. Na sili le poto le fai launga. Sa sili fo i ona tele tusi na ia tusia. Sa sili fo i ona ia wao ia popoto e fia maua le poto. O ia mea uma ma le poto le fai launga. Sa maua mai le leo e tasi. E ma fai ona fasili, o ai leo. O ai leo to tasi. O le tali, o i ova le atua. O le winga leo le manatu o le fai launga. O mea uma lava o le poto. O mea matanga o fie. Manuia na ia maua. O mea uma mai le leo e to tasi. Mea uma, o mea uma mai le atua. Ia ona whahi uro le tusia le paila unga wha mai lo watali ie. Ia e matau le atua. Ma e ana ia na polo inga. A wae o mea ia te tau tangata uma. A wae whaamasino ina e le atua ta ngaluenga uma. A toa ma mea lilo uma lava. O mea le lei. A toa ma mea le anga. Ia o se tau whaapapulaina leo le soni. E a fai fo i e sila i le lalolangi o na po nei wa matua matango fie a le lalolangi. Ia a fasili pe e sia i ono le poto o tangata. E le o whaalea o ngā ina e Solomona ia po le whailaunga. Le poto ma le ata mai o le tangata. Wa leo le mea e o lea e whautu ai le whailaunga. Aua nei maua le poto. Aua nei tele mea maua i manuia mai le poto. Mea maua mai le lalolangi. Ia ona ngalo leo le ona e ana ia mea. Ia o te lea tata pesi. Ia e tu inatu lea manoa mo stato whasoa. Ia ni lei fo i tāua fo i so fina ngalo tato whasoa ai wha meia fio ngale atua. O me tala noa ai le to lua po le to tolu i lo ingoa. Ia o te iai whaatasi mai la tau. Ia o le atata atu le pese. Ia ona talitali statu whasoa. O le numera e te walau mai ai o le tolu vanu lima lua o whaatasi. I le si ufafonga o le lau mua nei. Ia o wāna tātou por kaname le nei aso. Ma le nganga whanau tele whaftai.
Talofa tatou whaasoa wai lunga lenga malole soifua, ta umailo suafa, ia whaamole malole soifua mane langi ma. Ia, whaftai tere lava mole, awa noa whautu ina mai na sunga whai se au, o re so whaieta tumta upu ni tai au, ia o lo uingoa. Malole soifua. Ia, o ilinga noa. Tai, malole soifua ina noa. Ia, malole lau kako ka pai ta malole pa le lo fo le tu ni tai au. Ia po ne po ia tumata ngo piu fo i moi tato. Ia mai se po lo sunga tau tama. Ia le wa sa ni tato ta upu ni tai au. No, whaftai. Ia, se i, rea, batu fo se langona a. Ia, o le. Amore mole. O le amatanga lava. O lo ta ua mai e ina a. Ia. Tai mai, o le nei, ia e mana tuare na whaia oi, i o na poro tau lea lea, a o le i o mai ato leanga. O lona winga, a tato pa upuina lea tulanga, a o mawhau atu leo langa o tato Samoa, a. E a mata loare ta mai titi, o a o mātua lava, o le urua i whaia onga, a. E a o ma whaatonu iai, e po te a tutupu a mai titi, e mua pa a hoina whaia oi, a. Ia, tali te me, ia o le atua, a oi lalo whaola, o Yesu, a. O lona winga, o le atua, na whaia tātou, te a tātou te tepa i tō le amtanga o le olanga, a. Ia, na tō mai le, ia le awanoa, e te iane, wale ustai tangata, a. Ia, te o le, te ia tātou te mawhau le, ia a tamu le whainga mai po i o le uru ai tangata, a. Ia, oina, wale ustai, a. Ia, e lona winga la, a tātou mawhau, e ia, e lai a sei se stau tea, a. E ia taime ste ai, e ia po taime whao sosoi nai, ai te iane, o le wha manatu mai, ia e mana tuare na whaia oi, o lona winga, ia wha mua le atua i lo wolanga, a. Ia e mana tua, o le atua, a whai o le ase pua ngā, o le ase whaapita au le o i ate oi, e le ai ase ise sosoani ate oi, a. E moni o mātua, a o mātua, e ta talo, e to atuli, ma tu atu i le atua mana onga, ai whai mai le upu, o le atua, e au maia, le whaamanuianga i mātua, a o mātua i whanau. A tonu la e au ngā warefa mai, ia e mana tua, le na whaia oe, o lona winga, whaamua le atua i mea uma. O le ale poto wa e maua, o a me o fōa i mai e le atua i ate oe, ia e to atuli matalo, a whai wa e vai atu i lau whanau, ua maua ngā ruenga po le a, tuli vai le atua. Momoli le whaftai le atua, awa ana le alofa le atua, e le maua le whanau le manuia, a. Ia ato fo i maritu whaatasi o ma whaupaunga, whaatasi mātua. Ia ona manuia leo langa, ai peita iani o loo whamanatu mai whamai, ia e mana tua le na whaia oe, lona winga, o oe lava ma le atua, i le taimi o lo tau le lea, ma le amataina o lo wolanga, ia awane e whaangaloina le atua, awa le whai mai, le whai upa sifurwha, e whamasinoina le atua ngā ruenga uma, o mea na e whaia, o mea a whai o oe na e whaia me le lei, e whapena po ina whiaftia le atua i ate, oi a whai po i o le atua whai alofa, e le whapea o le awa i atua o la ete se, matau lia fo le mamu e le na se, na toi au mai lava le atua, le mana o le atua e se, au mai te tonu, e mana o le atua, ia ola whaatasi, ma ngā ruru e whaatasi, ia mamara manama ia te ia manona pina ngalo, ia ai peta iane, e le taui ma sui le atua ia tātou, pi ngā lava le leanga o tātou, pi ngā tātou se te, alo tama whai per tātou tama o le langi, e tai mai, ina ia tasi le lafu māmoe, e muli atu ia te ia manona pina ngalo, ia, la le la whai mai le mea lea, a wai whamasino ina le atua, o a mea le sa e whai e lalo nei, a whai sa e tau tua, ma le wha maoni i le atua, whai ngā ruenga uma a e aru le lotu, ia,
ma ai po le alme la e awa o mai la unga mai fai ke au ya te oi ia po oi fai wa fai la unga pu e mai me au nga ya te oi ia e aru le fale awa maua se me au nga e te aru ma oi awa le te ina lo wolanga ia fai fai o te mamartina o faftai fai le atua o le fai le au sorswani la ufana ia au ia vai oi atu wo le aunga o le alu tang le ita inga ita mai te afai po ai alu sa o lava o ina ia ma wala poto ia waso lu mana I wata to tire ma fu te a o lo na winga o le tala no na le tama martina ina ia mau se lu mana I o lana fanau ma ia mala malama I le ala te tau on sa variai ia mala malama I le tua malona finangalo ia o sia ta ita paso atu lea awa pa mai o mea uma te fai la lo nei le se me di lo fila panga le tua a faila o a o tanga tana o tua ma fa maoni le tua o a me uma sa o faia la ia le me o uma sa ni le tua o le langi le le a tato o a wenga uma tato faia tato fa mo e fai unga matango fiete mawa a faila o ta ele fia e fo le me tsaruanga I ai o le fa mai I haruna I na le me na le po sa ai a fai o tangata ta e tau tua ma fa maoni le tua inga so se nga duenga o ha me un fai tupe e a ta to te me lai a ta o le fina ngalo le tua ia e ta te o te langis mai ia saula ia o ile sa nga due ma fa maoni ma tau tua se au ta welo tuafa ulu fale mai la ia le fia lovely wa umman sound ia mo oi ia se au fasto atu le ile nei fo tai au e tu sai man ta ia atu no ro ia fo ni se fasto atu mon ta o kumbat ngo fia nei I tu la ia manuia la valo walo atu ta o pu e fafte tele mo le avanoa to fa se fafte tele le fionga I linga no mo le fasoa mie le nei tai au te mau ainga lo finangalo pe fo yo na ta ua I lo finangalo ia le ainga ia manatu le nei sau no fale onga mo lavo le ainga ia le au tu na ni mafofongo le nei tai au ia fai ma la unga I tu tonu ainga e muli a o le fai au e mo atu le ainga fai la unga I te mama tina ia I tonu le ainga ia mo whanau whaftai tele le whasoa ia whamanu ia tele le tua whaftai
se fo manuia alo fo ile mai mo fa fonga le ni tai au na toe ole le soni nei sfumre lua le tosi nei fainau o lo fa matala ile wani ngalo le na faia o le taimi o lo tau le awa a o mai aso e te matua ai maso leanga ma vana au le tua i soifua ma tato wola ia ona tato fa peifo lea anai loa aia anai loa au te alu i anai loa e poto maua taleni alu i fea ai le lei ona sava vali pe yana wa uma ona faia le atua mo tato ia e manuia i fu tato ole a faia sile ile le soni e mua taket mai e Solomona ia taulelea le mele taulelea mana tua fo i ole mele taulelea ole malosi le ole no ai man tua fo i ala nei tangia le taulelea e tono le no ole le alu le falo matai ma me fai ale no mana tua fo i ala na inosia taulelea i longa ainga ole le tu me tau na fai taulelea mangan buenga i tau na fai le taulelea mene lini usia le taulelea pe ole winga le te fa pena le winga ole manatu paulo o yo manatu o fai launga manatu Solomona ia e manatu le atua le anga ole atua e fa tonu fo lau tato wola pe yo na sau no le tina le na mo ya ilinga no fa le onga mo ole ainga o na fo ile ye le fai launga mo matua o na a matam e muli ai o le fai le fai fiau ai mo le ainga ia o se o le ta ai o se fotu wanga mo tato uma o fo ya tia ia fai launga i totono lo ainga wana ia fatalo fatu le tato fa so wo lunga le leina ma lo so ifua wo mo lu ya lo sunga fa venga ma lo so ifua mo le ta mo lo suafa ia fa mo le tato fa so o la vea ia fa tai ma lo so ifua la vea no wo le lange ma ne ya le fa so ne ya kalole Emile toi tau pasa sa ole o langa Solomona nali ola na toi tusi muli ale ina ua amatana pula la ngotolo na soifua aua toi te panga inga ua sapali ese mala o lon tama o ilanga makailon ko pie Solomona kusile ai la na tala ngai fa mai le tau le ale ai o ni ngalo yanti oi ni te faia uma me o le langa ni ai le aso e fam si dai oi e tasian mana o ngana tang ye Solomona nam la mai poto e nante lo ai vai tonu nu fam sino e fa mai tala le tua wa le ole mai sisi mea wanga le poto a o le melea o lo watu yanti oel tamau ai watu yanti oel mamalu me umana e whao popo le mea nei na o ai ai olo na poto malona tamau ai inga lea no o ai fine o nu ese na anga i eile pai ngā vā Solomona tala tu spaia e pitu se laua na va e tou se laua na palaki unga ya fe fa fingenga nali fai le ivi o Solomona al kala le alon ka mang pa ye Solomona ye kausi saunga ye savali yala ole au i lang ko ngofo Solomona inga wanga inga wa pasolo inga pula la ngotolo na soifua i lang ko kusi elor kusi da fa laua Awa nga kapa ye, kapa e peimi o lona tau ele.
O lo kai mi malosi. Au yei fo inkau lele au faalu pale malosi. Na ngai kai mi ke o ngai ka makua ngai ko fa pei fo le au nga. Ala me sa pai kai mi o tau lele. Leo kai mi le ka nga fai ai den tua malono pinangalo. Mo ilang ko kusi e sol monga e le ngaka wa nga ya ia. Ai nga le nga I mai o le peka o le tau lele. O le tau lele o le malosi o le. O longa faru penga o le au manga. O wingo me umai fasi si umaka ye lu. O ye la se kau lele ai ko kongo le e kale sia ma so se fa bo tonga o lue. Ka nga kau longa malosi. No le malosi a lu vale. Pero ska ka sa we ofo mai me alo fa le mga o ko le olanga. O le fa ka inga o le me o pa kuai. E ga ka le lang taka. E ga ka le lang launga. E ga ka le lang pese. So skwai nga kif la ba uya ile tua. Anga pauanga me o ko mai. Ala o nganga ma se vinga o le tua. Ele mga o he do se kai. Alfa markala son monga I. Ye mga kuwa nga polo tau le. O kaulele ai fa kama kange le fa kama pingi. O le upu nga tavita nga fai a sol mona. Mai e fa malosi. Mai e fa tamatane. E me kau fa kama kange o le amio fa kaulele. E ka fiki le fina ngalo le tua. Ia pero si o vai nga e fa songa ko so sangi ka upu e fa kai la sunga bol ka upu. Te le fe au nga mo boli mai ai. Ele kuli la kama kala bo. Pero si nga la malo wao. Ai le fa ka le mai e pe o le aito. E ke nga yoi mai no du e fina ngalo le tua. Pe man kala sol monga le tau le ai. Ia fa ia me o le langa ngai ma me ke. E pule ai. Ai awangi ngalo ya. E ai le aso e fam singo I mai. Ngai lo le aso mo. Fam singo I ngai. Ia famu ia mai le tua. I ngai aso. Fam tai. Olo wa no. Aftai tele lo trai ngana vea mo le fasoa. Wa matango fie foi ia ma maua manatu. Mina wa fasoa fatas. Ma lo aftai tele lama. Jangan lei ya mese foi o le fatu manatu manangona ia wa foi sa mo mata ia mese o tele le ia fa aftai tele lama. Manuia fi au mga luengo le yasu aftai. Yesu, e po vale awa, vale, te o se
whaftai, tātou whaasoa ni tai au, no mera e te bala au mai ai, lau whaasoa, tolu walu lima, lua o whaatasi, tolu walu lima, lua o whaatasi, pe a whai e iei sa whaasoa le tātou mta upu le au tū, ni tātou mta upu le ni tai au, ia whai tātou ma whai la unga, i to tonu a inga, e muli muli a, le ngaluenga le atua, no o le tamaititi le whai au, ia e pe o whale o mua lava, mo le tamaititi, ia ma tātou whanau, ia o le ainga, o le whaasoa fo i al whailaunga o Solomona, ia o le whaasoa mo lona ainga ma Israelu, ia o le whaasoa na wale a fo i mo tātou, ia o le e teimi tātou te manatu ai i tātou whatau waa ma le tamaititi e te whao vale e whaapea le ainga, se ua mau le ola tulou e tau whape nā fo ini langona le ale au ngai mau ai le lalolangi uma ma mea fia iai ia e muli ane ia o na whaamasino ina leo tātou ia o langona na o le whailaunga o le tusi fo ilea e tau alunga ai tusi a whailaunga le soni le sulma le lua a whai sile le matanga na e whai mai ai al whailaunga ni tau mua e matua whaatau waa e whaatau waa lava mea uma o le winga o le tala whailaunga o le whaatau waa ia o le mau o tā leni ma le poto ma le atamai maanga waa ai le tautua ina i le atua pe le au nai le atua o le tele fo i o tala vau nei aso a mesi a tau le lea a sile i sa moa tele o tupulanga e umanoa le i atua le toia onga loa tau le lea loa o isi tamaiti e uma onga tala vau i le lia o ia sa no mai tau mai lo suafa tātou whaasoa wai lunga leina ma lor soifua tai mo lo wa no talo fa la sunga to leu ma lor soifua ia le ia o penina le telefoni ia ma lor soifua penina soifua manuia di ia le nei a fiong pa ia le tua wa mai fo le nei tai a mo ma so ta fa longo ia po tanga fo e tu fa tu fo i sina mea wa au mai le nganga le nei tai a tu sai ma le fiong pa ia le tua ia whaftai lau tunga mole tusi. Tātou te toi mawhauwhau iai. A wai, ele i whaia fua le nei tupu ele atua, molo na nu o Israel. Ele i whaia fua fua ele tamau a inga, ma le poto ma mea na iatu ina atu iai. Le lava sa toi whetala ia Yesu ina ua fio mai lalulangi. Ma ta watu lo na nu o Israel, o mea sa la tau mita ai sa whaia le nei tupu ta ua fo i male mawai. Ele ngata ele malu ia o mea fo isa na whaia ilo na poto malona tamai pe ona tātou whalongolongo iai ia e na mai a Yesu le nei tupu matoi whawhatusa iai mo meo tangata popole mo meo tangata e wa ai le matango fio ngaluenga ia ona mita ai lea a ua ngalo ia te ia lo na atua o le mafua anga o mea umalava ma le pongai o mea umalava o se au tua o lau whaasoa o le matau le atua ma le ana i polo a inga. O i e tupu mai ai lo tātou mālosi. O i e tupu mai ai mea tātou te maua. Awana ingalo le tangata pe i titi pe tele le whaasoa le atua ilo na ola. Awa lawane ingalo ia te i tātou. Le pongai na mafua i ona tātou maua nei mea tele. Tātou nofo ele atu nu ele se tātou atu nu na tātou feola mai ai tu lou. Ai, ua au mai ele atua e na i ele mafua anga na i au mai ai tātou i nei. Ele ngata i leo e kalesia o tātou ngā lulue ai. O mea fo ila o tātou toi ofo mo le ngā luenga le atua. O mea o mo tātou maua mai ngā luenga lo tātou ngā lulue le nei atu nuu. O na ia tātou whanau le poto ma le ata mai o au ina. O la ulea o onga ua maua mai le tusi wa mai e lau stunga le nei tae au. Ia au alavane i ngalo ia te i tātou. Awa o le matau lava i le atua. O le amatanga ia o mea uma wa ia au maia. O le poto ma le atamai ma le tamau a inga. I o tātou manatua lava lo tātou atua. O se tupu e se le tau taua a o se whaate i ta inga o ngā ma se awa o ngā ia te i mātou. Ia maua o mea ngalo lo ma le atua.
e o ina ua o mai le vai o le tino o toi va ai o le ise malos ia o toi mana tua le pongai o mea umana ia maua a o le ise au ngā ua mai mau o tele tausanga ua mai mau fa mai mau ona o le tuina nau o le tino tuina nau o masa ia male fa'alialia ua ia solia ai polo a inga alona atua a o se fa'ataita inga ma se fa'ao'aoga o ngā lea mo lo'u nei tagata manai o le fai upu muamua lenei afioga paia le atua ia e manatua e ese le aogā o lea upu o le manatua ia toe mafaufau iai le tagata pe ona fetalai ai iesu afai te popole ia e manatua lou atua va'ava'ai lau talotalo o le vao va'ava'ai manu felelei latou te lega lulue le faga ina se tasi e faga lo outou tamā e le sili a outou lo nei mea solomona ma lona matagofie e le'i ofu ia e pei o nei mea ai sea ta fa'atauva'a ia solomona le aulo ta fa'atauva'a ia te ia mea uma lava le ario ta fa'atauva'a ia o lona va'ai fa'atauva'a le mea na mai e le atua ia te ia na ngalo ia te ia lona atua aua mai lenei afioga lenei tula fa'amalosi fo'i mo a'u ia le tagata fa'alogologo fa'afetai lau sutuga ia manatua i le loto taimi o tauga lelei ma le taimi o fa'alelelei ai le olaga taimi o solo lelei ma le taimi o puapuaga mamai ia manatua lava lenei ia lo tatou atua lenei upu ia ia te tatou ona manatua o lo tatou atua o le pongai o mea uma lava ua tatou maua i le gata i lea o le tatou ola ina ia ofo ina atu ia te ia atoatoa e ala le fa'atoatoa mai e le mana o lona agaga paia ia tatou galuega ma mea uma lava auai nei mitamita se tasi aia tatou fa'apei fo tatou au'auna le aoga ae fo'i ai lona vi'iga e aua nei iā te i tatou ia o sia'u le fa'asoa lenei tula o le taeao fa'afetai lau situga fa'afeagaiga mo le afioga paia le atua fa'amanuia le ofisa fa'asalalau tumau lana fa'auga i lau situga le au fa'afofoga ia e mese lenei aso fe'au magaluega o toe soifua mai manuia suafa o iesu fa'afetaitele lava penina mo le fa'asoa tāua fa'afetaitele lava tamau aiga lava le atua i outou finagalo ia mani o matou manatu ia e faufau ai le fe'au ma le galuega a le atua ia fa'afetaitele lava ia manuia fuafuaga ma lavasiga o totoe o lenei aso fa'afetaitele mo le fa'asoa o le afai la e taulelea o le ai fai mai le tusi a Solomona aua nei ia manatua le atua taimi o taulelea o le ava'ai nei o tatou aiga i Samoa mo se fa'ataʻitaʻiga tele i o tupulaga talavou o le fa'ataulea ua le mafai e matua ona totogi le aʻoga ma ua pule fo'i le tamaitiiti ia ua aʻoga o ga le fiaʻoga ona iai le o le manatu tamaiti na i lē leleini aʻoga tulou e lē fa'apea e fa'aleāgā fanau a o le mea lae tupu tamaiti la ia e leleaga e lē lelei aʻoga e lē ō fo'i ni taulelea o tamaiti sili ia na popoto e fau me leaga e fai pe atou silasila ia i Samoa e fa'aletonu le aʻoga ae toe fa'aletonu fo'i i le tautuaina o le aiga a o le manatu o failauga o le failauga ia manatua le atua le taimi o taulelea o le taimi malosi le o tagata o le taimi poto le o tagata faapena fo'i le aualuma i tamaitaʻi i le aualuma e uma ia tamaitaʻi o le nuu i fono ma me faapena e iai ia le fa'asinomaga o Samoa e le o se Samoa le atunuu mona tofi iai ia le fa'asinomaga e faapena fo'i le fe'au o le atua iai ia le tatou fa'asinomaga o le ana fa'asinomaga o le ana i poloa'i mata'u le atua o le ana mata'u le atua e le o le fefe e le o le mata'u o le fefe leai o se ta'i fa'alogo ma ava i le atua o le sau o le manatu na o le failauga i le fa'aleaga fo'i fanau i le se manatu e fa'aleaga fanau fa'aleaga taulelea ae o se matimati mo taeao ina ne'i fa'afuase'ia tatou a o le sa fai le galuega o
le fi au le tala le ia o manatu na o le me foi le sa fai le tua ia Israelu ina ua saun ni sopo ia le vai o Yoritana i o i kanana na fai lone o le tua ia mo se fai le no a tu wo o i kanana ma tu ma onai au ane i ngalo le tua ia o le fi au tau avia le ne ngalo le tua au le an mena fai na o lo i kanana ai ma ona ta mau aiga popoto ngalo lo le atua le na fu ai ona fatafe au le tusi ni te o le tangata na mana o le atua le poto e watu le poto le nsa uno le ntala i lavia watu le poto tele fo yana mea fa le tonu sa fai o le wa ya le poto ya ma me o ese fo i men fai ia fa pena na vale le soifuanga nei i le mawhai tātou te sawa vali pe le tele o whainga tā o le soifuanga ma le laulangi ia tātou te matau a i le atua tātou te tau ngapa i le atua tātou te wha moe a i le atua mia e maua ilo o mea uma i le lei ma matangofie o mea nai whaia i le atua mo tātou o whainga tā fo ima pua ngā o le soifuanga mana tua fo ele i fola ina mai ai e Yesu ke biso tātou te sawa vali si ala lau le ai na o pua ngā ma whainga tā mea fola mai a tau sawa vali ai ia tau sawa vali mai whaatua o lai tū mai lea tua i le si pito e whaatali mai lea whaatali mai manuia o pua ngā ho i whainga tā e test tai tātou ranga ia i lesi whatua na luatu ai poloka fo i loa e i lesi whatua na luatu ai ita vifi au li liu loa e i lesi whatua na luatu ai ita i lisi ono uso solo muli loa a o whainga tāma pua ngā o le soifuanga mani lano lang o le test na mo tātou whaatita inga whainga o fie au Yesu ke viso. E le se ala lau le leina sa vali ai. Na ho oa lunga sa tau. E sea. E le whainga o pia o Samoa, wha Samoa, o le ala le pule o tau tua. Ale afu mua ua le o le pule. Pepe na fo ia fionga le atua. E sawa vali le ala e ngā wā. E ifo le vanu. E a le maunga. A o luma atu. O lo whaatali mai ai manuia o le atua. Ia whapena tatu. Te te le nufu ao te alua te whasalau le visi whasalau le ai. Ia onga o la o ina le lei. Ia ona o ta leni na mai le li. O mea uma mai le atua ia. Mea uma na whaia le atua. O mea uma mai le atua. A whaongani lei lam whaonga te tau. Ta leni mangava. Ma le poto. Ia ma mana tua le atua. Ia e whaamanuia fo tātou le atu. Ai a whaapea e vale tu ulima o na whaonga. Leanga so se tangata potoa. E te tau ana iei male mea tau le whauta uta. O le whauta uta na. O le loa hawa i le atua. O le winga ngā wa whiong pa i a le atua. E le se manatu a mea e whaaleanga ni tau le lea po se isi lava. O le autu o le uni mawhauwhaunga. Ia whai tātou ma whai launga. Tono tātou ainga. E peo na whai maia, tina ia ilinga noa. O le ainga, o whai launga mua muana, sao. O nā fo e whai tātou tofi whai launga. E ei whai launga o tala le. So soani fo e au whinga luenga. I le wholofola ina o tala le. A o le whai launga mua. E iei al tel tununga o le whaasoa. Whai launga mua ai maua le ainga. O matua, tina matama le o ina whai launga mua. Ia whaamalo si au tua i tātou whaasoa le ni tai au. O te loa fhoi ua late ina uma tātou porkalame. Ia o le nganga whaafetai lava i le atua. O mwhai ona tātou whaasoa.
ia ai mese fo yo e na vala o mai ia fa fa te tele lu to manatu le proklame le ai fo se nganga me e fa manu li ai se loto ia o tato umana ba ia fo tuanga mo le le si e mana o fa le tomu le ainga mo lotu ma me uma po le no e mo le fo ile fa fa te tele fionga le pule ia mali ma tama tai fengal bang ia ona ole ava noa tāua mo fai fo ona ngalu lue fa tasi por kalame mo lio le ava ia fa fa te tele fa fa tai fo il maftanga fa fi au tai o i kalesia ia malau fengal bang mo fai ona mo waso mata o ava noa ile nei tai au a ole langona na ole nei yaso wane ngalo le atua a fa pe fe ta tum fa ya unga ma fa la unga ya le mena ya o ni fa ya oi lo fa ya mana tua le tu la fono ile ma ya fa lo te ma fa penal fa nga pe a fa ta tum ma fa la unga ia tu tono ta tu ainga ma tua buli molia o nei fa nau ile fa le fi au ia mo ai nei tono na te tu ainga ia le ngona fa manu ia tele le tu ai lo fo fa fo ta po ai sa mo ia me se fo yo o la tu umasa fa ia fa so le nei aso ia fa manu ia tele le tu fa te tele mo so matu ko mano ia si ta tu talo e fa i o le por kalame matango fi le nei aso ta tu talo fa te tele le tu ai lo lo fa malo wangale le au noa malau o fionga e le mawhai o na mātou whai o so se mea o mātou te talo whawhitai tele lava whawhitai o manuia Samoa whaalongolongo e mesi o Samoa uma i New Zealand nei manuia New Zealand nuia e kānesia uma a inga ma so se mea le li ia whawhitai tele lava whawhitai mo mea uma lava e wainau whaolatanga o fionga le nei asa tu mawia i lau fionga le vi inga nei o le whaavavau, whaamole whaamangalo, se upo fōi o le tau tamali i nei aso, e meise o mātou ti se, ma wha le tono, toto Yesu ke viso, e ma mama mangalo ai, ma tau le whanau ngasala, i alofa mai le nei aso, alofa ngia le tala wha auto o Samoa i whiau mangaruanga, i alo tapo inga fo e tina, ma ta mama tutua, te tai o i kane sia le li ia, e meise o lau whaingaruanga, he o lava i whanau, ia fa manu yanga fa manu ia Samoa ia o te roa nei ia New Zealand nei o mātou no nofo mangalulu ai sa manu ia le li pule ma au whainga luanga mese i mātou umala ia mātou mo mai i o mātou lunga umalo manu ia le atua te ma le lofa ma le file mo mono Yesu ke riso lo mātou li whaola ma futa lava i mātou ma lo nganga pa ia nei o li whaavavau lava amen amen. Ia e moli le nganga whawhtai a vea e foi masui o le au whawhonga ma le au whainga luenga nei al siufonga lau moe mo le whawhtai le sunga le whawhiangainga ia Reverend Toilei i usua mo le tatou por kalame matango fie fo i le nei vai aso whawhtai fo i tā pena ia alafangia le atualo soifua tautua ia whafua loalo soifua awale tausinga o le lafu maa moe mo le waleanga whawhtai le whawhonga tapua i mai alau ekalesia ia le ekalesia metotisi Samoa i wainui o mata. Ai leo tapena mai tatu talafou i le tu lai sifululua ia o le isi whapoponga o talafou ia ai usi mai le whaafonga o le winga o le atua mai le ekalesia metotisi au whaipese metotisi a whangatongo.
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafong mai le si ufonga le laumua mo le nei au auli. Sa whaao ngai tama i tae o le kolisia Jane Wellington e lumama o tau le palemene e whaape o se potua onga e whaatino i lalato te te ono le tapuninga o le onga mo aso i lua. Taluai e le au sia ia inga mo le malolosi o whale whaatatau e mafui e. Na ta ue whaape o le whale a onga pitu te le a lea kolisi e le au sia tu unga mo whale fuai mafui e. Mana sila fia le matanga luenga talo mai le tau sanga i lua whelua sifulu. Peita ina whaato ai lua i lea onga ia aperi na whaatutuni ke si lungo le mutia i lumo le lotoa o le palemene masawa a yeite neiti o ofua lato tongi ngā onga ma lato masini komipiuta ma me whaonga ia lato wa onga. Pe ama le to ono se fulute neiti sa yeile so sa wa a ye whaya onga ma mātua na mala au mātua ma a ingo teni o le kolisi i le matanga luenga o a onga ina ia whaato ese ma awale manatu whaatau wa aitu langa la matia o lato whanau tene pe ona lipotia i se whanotanga e tāpuni e le kolisi i mo ia aso. O le awaulia na nafina whai e se fono sa awaini se o whaululunga le matanga luenga whaatase ma le insinia ta iulu. O le tala se tasi o tamaa i sui o le matanga luenga wala matia soifua o lato whanau ona o i lato. Mai nei lava le whaanunga atu o whaato ese sui o le matanga luenga. O le asonga fuana i loa i le to awhi tolu se lau teine a onga e na ulus 5% le malo se o lo au si le whale a onga pitu te le Brook Block ma o le whaamatalanga le a onga whaato au lato i loa le mawalalo le pasene o le malo si o le whale ina uawa ai se li poti ale matanga luenga ia a perila na tāpune i le komiti whaatono le apoloka o whale a onga pe ma sina atoa o le a o onga atua i whanawa onga i o lato a inga pe ta itasi aso le vai aso po le wheo mai fo i tutonu o nisi potua onga o le awauli o le sole o li potia o le a whaalawa i te lei whaamatalanga uma po le a whaapewhiona tali atu le a onga i nei whaafita oli. Wa yele tali tonunga o le a o atu le fase fulufito biliona tala le tau le fonga o fale mai fou. Fata sema le fale le o fale mai o lo iai. Mo le isi se fulu tau sangolo manai. E tu saima se li poti ale soifua malolo e na New Zealand. O le pili fo ie fale le iai paipa o fale tono. O le swinga o wai atuai ma isi faafita auli i fale mai tuai ale atuno o. E atangia mai e faitau se lau miliona tupe fale le iai. E tu saima se faamatalanga na tu ina atu ile minister soifua malolo ina Shane Retty, pe ona mawele le tone sila i lalo tula fono whaamatala aloa ia. Olo au ili li poti, ni fuafanga lo ia i moni polo keti se tolu se lau. O ngā luenga te tele fast fulono te simale iwa biliona tala, ile isi se fulu tau sanga o lumanai. O le tino i tupe tano sanga ina e fale mai, a o lumanai pa keti taitasi. E whawai ngā luenga fau matoi ati na e ngā luenga o iai. Na si itia mai le se fulu 5 biliona tala ile tau sanga lua felua fulu. I se au whainga e lua se fulu 4 biliona tala ile tau sanga lua felua lua. Ai tolu se fulu 4 biliona tala ile tau sanga nei. E leanga i iluma aina o le alu solo muli le fuafuanga le malo e toi whaititi e mata whaioi mo le te ara fiti le ofisa mo mata upi le vao maori ma le malo pe ona sauno le taitai o le leipa. Na whaasesila le minsta ta mapotaka i le asolua sa whaamanino le whainga malo mata whaioi po ngā luenga le te ara fiti ma le te puni kōkiri le mata ngā luenga mo le atina enga o maori. Na sauno potaka o le atu maupea le te ara fiti o se lala wha le mata ngā luenga ma whaawawana matafa yoi au tua le whaangai o inga o ni malilienga tu ua i lalo le whaangai ngai waitangi matalo sanga i le takutai moana o la whaawawa le te puni kōkiri isi matafa yoi e pe o le wawa ainga ma le whainga o li poti le whaataunu unga le malo o malilienga i lalo le whaangai nga po le treaty whaatasi ai manisi so otanga i le mai ai o le whaatinonga ni malilienga titele na saunole taitai Chris Hipkins na whaatuina le te ara fiti ona o tiu te le malo e whaatu maua i pele so tanga wha wau ma iwi i taimia mai a iona soala upule ma whaatau noo ni malilienga sa mawhaia le te ara fiti ona whautua ini whainga whai unga o iai i le malo ma waava ai fo i pe whaapefe ona whaongani le sona sa o a oina mai le whaanga solonga ni malilienga na whaia i whainga whai unga le taimi nei ina ia awane i toi whaia ni mea sese sa whaia mua mua mai atangia mai le toi whaia le whainga malo le taimi nei o ni mea sese na tutupu mua mua pe ona wha alia le taitai o le leipa.
Ua i oile ka pene taitu ua tule whaatanga ngai pule ngā nuu e āmatai ona tutongi e tangata le whaongangau awala titele i taimi pito pisi ma tūtu mwai awala i whioa inga ma ole a fola siaina le tō la fono i le tausanga nei pe ona sanua le minister o whila wa inga Simeon Brown. O lea whainga po congestion charges e whaamoemoe whaititele pisi o awala titele e ala i le tutongi e so se tasi e whaongaina le awala i taimi ese tutonoa ai mai tūmalo ese e fua i le pisi ma le tumu o ia awala o lea tupe e tutongi e una ia i nisi tangata e sui le taimi awala po o se me tutio whainga malanga po o le fili fo ia no foi le fale na sauno le minister o le ama whai ona amata whaatino e pule ngā nuuni pula kalame o taimi e whaonga i lea whainga ma e ave lava le whaamumu le pule ngā nuu au kilani o lea fuafuanga o se tau maunga le malilianga ma le act a le whainga malo so o whaatasi na sauno le minister o nei pula kalame e whaititi ei taimi whioa i lunga o awala pito pisi ma whaatuptele i nai leo lalo tamau ainga. O le anga lulu e whaatasi le la lao whila awa inga le waka kotahi ma pule nganu e tāpena ni polkalame o taimi e te tau ana tutongi e ia tau ma fuafua. Pe fia tupe te tau ma ono mea ona tutongi ma tūlanga pito silo na tāla whia ngai le whenga solo inga o ta avale moa ai mai tūmalo ta itasi pe ona sauno ai le minister. Na whawhetaia leo le pe amal to o lua se lau o tangata na o atu e whesoasoani e sa ili kaisa le tamaititi 5 tausanga na lei lua i lau aulio le asusa i se whaato angai hangaroa e la tai Kispen. Na whaato a mawale tino malio le tamaititi i tono se tamai vai ili whaato ai le swavai i le au aulio le asongafua. O loo whaiso su e ngai lona tino malio mana momoli le whawhetaia leo i tangata o le nuu. Sa tutu whaatasi sa ili le tamaititi masai lua i fo i le lango mga lulu e whaatasi i taimi whainga tā whapea. Na tā ua leo lo tu ina atu la lato sosoani whaawau i le au ainga i nei taimi whainga tā e tau wala atu ia lato sui te tono le iwi ma o le a whaatino pea po le a lava le umi e mo o mia ina ai. Na tuwhatuwhaina i ni pusa o tau mawhai le Auckland City Mission ni lole o yeile vaila au whaasaina o le methamphetamine o ni lole na whaamealo whātu e se tangata o le atunuu. Salongo ina le whaalaputupotonga. Ina wali ipoti atu e se tangata e whaapia e se lava le tofu ia i tu ai ngā lole. Na whaalia le whaalaputupotonga le Drug Foundation o se lole na su eina sa mawaile tolu kalama o le meth ma o le tele o le vaila au e ono whaumati ai se soifua. Na whaalia le whaatonu silo le Drug Foundation, Sarah Helm. O le te leo le vaila au le meth e maasani ai pe a foloina e le vao le sefulu i le 2.5 mili kalama o lona winga o le lole lea na suesueina e o atu i le tolu se lau doses po le te leo le vaila au o lo o iai a vai e foloina e se tangata le te leo le vaila au o le methamphetamine e matua matautia lava mai ono maliwa i lava le tangata i se pepa o wha matalanga na ta wai le City Mission o Pineapple Lollies o le tu aingo le rinda sai tu tono se tanga pepa whaatau sa tapuni maulelei sa fua i whaamealo whaatu e se tasi ai le oiloa po o ai fo i lea tangata o lo whaafsota i tangata na ono tufa i ai e lole ma whaailoa i ai le whaafitauli ma whaamatala fo i ai le laasanga e ao o na whai na ta o fo i le City Mission na o oluanga o si mai kampani o lo whaatawina atu tau mafa la tau te taliaina o lo ngā lue whaatasi nei ma le Drug Foundation whaapea ma leo e winga e le mata opo. Ua whaalia leo fisa o te ute, ua whaapopoina lava e whaalaputupotonga e whaia tau pulepuleanga i whainga whaasolito la fono, le whaao ngao tangata e whainga aluenga i au nangai puipui atua oio le tunoo, e whaa awala mai e utau whala au whaasaina i tutono o New Zealand. O le vai aso taluaina lo kainai ni tau le lea se to'atolo e iai o lātou pi itanga i se vaenga i Mexico e whaia tau pulepulenga whaasolito la fono o na olo lātou awai le au maingon whala au whaasaina e lata ili se lau valu se 10 kilo kalama le mamafo le methamphetamine ua ta ua o tangata ile isolito la fono pele i ele mua lātou ingoa ini a mionga whaasolito la fono e tu sai ma whaamaumaunga o loo whaatutu i ai ngā ioinga a ia whaalaputupotonga o na o loo mawhai o na lātou te tala ni vaenga i whaasaina ma whaatapula aina mai tangata lau tele. Na whaalia se tasi o le pulenga lo fiso ti o te Bruce Berry. E la ititi level whaamaoninga o loo i ai ni silu ngā atu o loo whaia ni ngā ioinga pio pio. I se lipo ti fau na whaia ma whaalau lo whaalaua i tele o na ulutu la fono whaamaumaunga aloa ia na whaalia ai
o whaapopoina lava le iai o tangata i totonu o lo mawhaiona mawai awanoa maofia tuai ngā yoinga a o whaatuptupla iai gengi o lo taupule whaatasi le whainga o ngā yoinga whaasoli tu la fono. Na o se foi numero to aiti te o tangata benefiti o lo sa ili ni ngā luenga ele o ausia tu unga o matawhai o i te tauna lato whaia. Pe ona sauno ai le pale mia Christopher Luxon o whaitoina le itua ngai le ngai o inga le malo e matua su e matuli lo ai tangata benefiti. Wa i oele ka peneta e toi wha amalo si a tili mai le amatanga o le luafilua 5 le work check-ins o le polka lame wha amautino o le fisota i whaiwhai pe o tangata benefiti ma le matanga albengo le atina enga o anga fisota e pole MST ina ia mawhai e le malo o na siaki le tūlanga ua iele su enga o ni alato ngā luenga. Ma o le whaanaunau o le malo e te tauna ta iono ma sina matoi talo sanga tangata mo le benefiti ai le o le ta itau sanga matalo sanga ai a whai e eni solitu la fono o le a wha amaua i pei wha amaumaunga mo tau sanga e lua ai le tasi o le ama whai foi i lalo ni suinga o le tu la fono nisi tapu fou e pei o le wha amalo sia ona whai o ngā luenga whai a fua mo le atunu o po o ni pepai pule ina lele e le wha o ngā ngau tupe o le saunua ngā Luxon e le Morning Report o le to tele lava o tangata o lo tali le benefiti o lo fa amaliaina tu unga peitai e te tau i tangata uma o na sauni ngā lulue na ia sauno foi e whai ngofia lava tiu te mo le tangata au o na whai mo tangata mana na o e mawale ai a te tau o le avea ima tangata anu o New Zealand le anga va ai i le benefiti e iai fo ilona tiu te whaatino o le sa ili leo se ngā luenga pe o na sauno le pale mia. Ele o le no fuanga e wha mamai mea whai ngā luenga le whale mai i Dunedin i le tūlanga i te tauna au sia e tu saimali pote le te whātu ora po o le soifua malolo ina a New Zealand. Pe tu samali 5 se launi mata upe tula e mai le tau sanga e li pote ai le au whai ngā luenga e tāpena ina mea whai ngā luenga i potu mota o tonga e wha aleanga ina. I le tau sanga i lua whelua tasi e 5 ni ta o tonga na amataina au le i toilua ni le au whai ngā luenga e le i fufulu ina mamala to me whai ngā luenga mo ia ta o tonga peitai ele o whailoaina le te whātu ora pēna ieni ngā senga sena whainai mai ni whaafitauli na tutupu lata mai o lo wha solo ngā luenga i toi whaato ai vaenga i le o le lei o le au nanga le whana mai o Dunedin na ulua ili putia ia whaafitauli i le lua whelua tasi aina toi ilo i le lua whelua lua le ngā luenga i whaalelea masi iti ai le tūlango le no whanga auto e whaamamai mea whai ngā luenga ale whale mai i Dunedin pe ona iai li poti ale leiti o New Zealand. E silia ma le sifultolu afe tangata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whai unga iuni a o siti ai pia le whai numero tangata i le aini ngā luenga tu mau pia le mawalunga pasene tulo i utupe whaale le le o lolo tamau ainga pia na whaale i whaamaumaunga le mano o whaamaumaunga na whaalaulo le ofisa whai numero whaamaumawina New Zealand i le asolua sa ilua ai e to o se lau tolu sifulta si afe lua se lau tangata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whai unga iuni lua afe lua wha o se whai numero pito silo na mawalunga mo se piliota wha ale tausanga ma o le tasio vai tolo lea o whainga sa malanga atu i au se talia o le valus fulu afe se lau fitus fulfa o tangata sitiseni ma uan lata ina wha alua ina le whai numero na wa aya o tu ua lea tuna o au le i o mai le wha ama i o le COVID se fuluiva o le taime le wha ama ina to e fo i maiele to o tele o tangata New Zealand sa au mau i fafo na wha alia le au whaito wha o le tamao a inga o le fifia tangata New Zealand le tau o le soifuanga ma o le lunga pasene tului ma le tele ni avano whainga alwenga ma uanga iai i Ausitalia, Peritania ma i sivaenga o le lalolangi. Tala fawia ma le si ufonga le lamua mo le ne iao auli. O te whiawhia te whaatalo whātulu tātua te nōmana o whaafonga e le nei foi aso lulu le whaapoponga o tala whaui mea lo te tupu i Samoa. O si mai iai lau whaafonga. Ua tali mai le whionga le minister mtanga luenga o ta longa malanga o mora soifua whiawhia o tangata le whionga lau matia Manu Ringo Purcell. I se whina ngalo o whaalia whaalau e tele te fono le kapi Samoa
Le fionga tui la epa lupe soli ai Dr. Sailele Malia le ngoi. Ile mai atu ina atu leo se tusi ile fono whaatonu o le lakapia le langi, o le ale whaatasi atu le manu sa mo se fulmale li mai ta amilisanga i Europa i masan iai wha ai ungo tau sanga, o no le lea wa o lana whaasoa tūlanga i tau tupe maua. Peitai o le tali le fionga le minister o tanga ruenga i le fionga le te fono, ona o le tūlanga e whaape o tau fia fiso swani ar malo e masani, mo le awa lea tunu ui lea wha moe moe. Sau nola o matea manu, e le i au maia se tāru sanga le lakapisa mo whaape toa, mo le malanga taa milo lea le manu sa mo se funma le lima. E na o le tāru sanga tu ina mai le masino a perila, ai sa tāru sanga mai a batu ato le tasi te si mali 5 miliona tā la. A walfa ngā solonga o fuafuanga mal wha moe moe ngana le kapisa moa. Peitai, e tu ina atu le tālu sanga, wa wha iwi u le tau sanga wha ane tupe lua whelua se funmal tonu lua whelua se funmal wha. Ma o loo tau wha soa se le ni na tutoi lea paketi. E fuafuanga o loo mo o mie e ave ere wha mua mua le mahaloi lea taimi. Whai loe le fionga le minister, o ta me sanga le mansa mo se funmal le 5 mo le Pasifika, sa tu ina tu ye le isi 5 se la wa feta la. Ai sa ye fo i le te me tasi le fo fanga le malo le na fiso swani mo le au masia sa mo ta lunga fa va malo le Olimpika i farani. Sa no la matia manu e wisa le tali e dal ta sanga sa tu ina tu de tonu le tau sanga fa de tu pe lua fe lua tolu lua fe lua fa. Peitai e onu se la wa feta la sa ave ye e malanga tu le tatu au le tamil sangoli polo langi. Le sa fatu teia le ia o ki topa, au Novema i ta alonga o le Pasifika, le sa tari malo ai Solomona. Na whaadia manino e la fionga lau matia manu, e nante te ena le finanganon whaalia le fionga te tai fono, o le laka pisa moa. O nei fōringa mai, wa whātua tua nai pe lea mana ia le malo le manu sa moa se funma le 5, ma ua le ai se fesoswani atu. O lo masano mia le vaenga le tine mu le whaana velaventu la i mai le motu tele i sa la whai sa lolonga e le mu e leo se whale sa i le official sports loto ma se whale sui sui. O le afi e whoringa mai na amata mai le tu o le whale sui sui ma whaata ma ia tue ma le official sports loto. E le i mawhai o na whaasawina i le telo mea o ngā ma le whale atoa e awhi e ma se Vanna sports loto no fo se furuono. Sa lokai te tonu le whaai ungo le vaiaso. E le i eise so i fua na mau le nei wha la velave, ai o toe wha amana tu pere pūle ngole tine mu, mai le fionga le komisine ia pe tone maunga. Ia whaai te le so ona sa sunui no la pisi le tau mātu tūre nei lo tātou atu nuu. Mai ia mata i tuina mea umai alu le ele tise, e ono tūla i mai ei ni afi. Whaai loe tanu vasa pe tone maunga, e so se whaalave lave te wafi e whaatama i ai se maota po o se lawa, e se furuaso, e whaanga solo ai li sue suenga. O se tasi o tape nanga lo tātua tunu o moritari ngā malo tele te tai o malo le tau pulenga ia o ki topa. O saini e se whenga inga le VAR company va alele le tunu o le Samoa Airways ma le Aero Adapt. O se company va alele mai au se tālia, wa tu ina tu yeli whaatua tuanga o le a ngafa ma le vaia le o uta whela wai, a sui uso fono umo le whontanga o le amalanga mai i le atunu. Whaatia le pūlenga o le Samoa Airways, o le au nanga lea o le a lea a fiai au nanga masani, a le Samoa Airways whaatase ma le company va alele le Air Fiti, o le Air New Zealand, ma le Qantas. E se pepo whamtalanga ma le company va alele le atunu, o le whaanaunga ina ia awana i eise tūlanga wha le tonu, o le taringa mālo le tātu atunu i tūlanga tau whe mālanga inga, e sui o sofona uma o le fontanga tele. O le whato a lau ina le vaiaso le nei le whaai unga o se tasio mata opo, na tūla i mai le tausanga e lua fe se funma le valu, na maliwa i se ali e fasa funma le tōru tausanga le matua, e se tamae 5 fulfitu tausanga le matua le soifua. O le mata opu na tōlau lauina le whaamasinonga, sa whaia se inunga pia i la toe to tolu, a le ua maliu ma le tama le ua mōlia, e le whale o se tasi o la woi nu ufou, e le tōlau launga le mata opu mamoli maua le tua leo leo,
Na mata se fe ese inga, malaulau wawale le ua maliu, matuli ese mai lo le fale o la wosa whaia i le inunga, ma amata lona nga ilo na fale. E le I umia na tu ue ia le no whanga, ai wha ma vai fo I le na mōlia, ma oso lanta vale, matuli loa ai le li I le fast food tautou sanga ua maliu. Molmuli ane to e solo muli lana ta vale anga I le fale o le la wosa whaia I le inunga, ma ia wha ai loa iai, o le tamale na mua na ia maua atu I lunga le ala tele ua maliu. E le reporti al fōmai whaapitona ia whaia le tautonga, na fua le maliu le tū ngao manu anga I lona ulu ma vaenga o lona tino. Ma whaia I le wha I unga le wha msinonga, e iwa tausanga o le a whaafale pui nai le atama, I le to ese I tan malana. O tana fōwia mō le nei aso lulu, manuia tele sa mō na fōwhanga le a whenga iai, whasoi fua iau. Yo lua mea malo uso. Maro baptai, pat-pati mai, baptai. Allo, Maro Fidi. Whawhiwhianga ia I ni vaenga leo auli leo losu whaminu te aile sifuru lua I le tautua si ufonga lau mua I Wellington. Toi whamalo atu tatu au whafonga maasani ia I le neia auli matango fie I Wellington
ia o lo awa ia lo ngona lava fo ile mafana ia pe afua ia ile mena ile tai ana leila fa malot fo ia la to lo mafuta mama o mai ia I fa foto New Zealand ia ile ne ia wauli malo lava le so fo manuia malo fo ile tawa tai I tiu tem 5 o le ne aso fa malo le unga lulue ia le wa malo lo mai ia o 5 o se malo longa ia polisi moko la wauli ia ona tapena fo ile to fa awa unga luenga o le ne aso ai fa awa watu ia fa fifianga su filoi ia I fo ni va nga taua ma faiona longo pueli ele tato tunu o ne o li ia ma faiona awina atu tale tasi fa mai el tato tautua I lungo le tato frequency tasi ono decimal tasi fa mo ia ai fa awa wai lava le tato tautua I lunga o tato ping of so ta inga se ia pa ia le tu la e lua fa fifianga mai le 5 stars malipese ele lua songa niau ioe tasi al ioe Salamaya osu ola upese Tangi maya se matangi se momoli atua ia wala fane Ila upele wale mapailo matua na tatarele Wa omisia oe tawawina batelo pa manoe Tate tali tonwele lua kumania Salamaya osu ola upese Angi maya se matangi se ngomoli atua ia wala pane Ila upele wale mapailo patua na tatalele Wa omisia ole tawawina matelo pa manoe Tate tali tonwele lua kuania vioe Angi maya se matangi se momoli
le patu saina I se apahela pi Po se pisu pasili Po se masike ke mai piti pasina sa pasui Oni tamato malipi Tony lau pinangalo tapahai po ipo Avane ile malo Ele anga ole tatua Etele ayole ti ako lope Basa lepe Ole pepe ole po Tinga tele ai buli buli ane ua e
whawhiwhianga mai le au whaipese a le Golden Li'i ia ele nei awa uli. Ai le na watu nei I talafoa Savelina le awa uli. Ia I tātou ne kolisi a tamaitai ia po le Wellington College le I tai Wellingtoni. Le alo whatu mulia lumo le o le luma maota pale mene ia I kesi ma o lau kesi ma tamaiti a onga. Lai olo o no nofo ai ia e whaali fo ilo la tau o lo wala au ile matanga luenga wa onga e te tauona ona whaise la tau whaato I senga petu saman se lau luas fulu ia teine a onga ia na whaali fo ilo la tau le fia ia I vaenga fo ile leo le atapunia I le atapunia ili isi a poloka la tau whale a onga ia ono vaenga fo ingano le saunga le mu ai le vavai atu o le se mea le lua afe lua se fulu le ana amata I loa I le matanga luenga le saunga le mu o ia potua onga ia ai manei o ai at tau fo ia nei tatou whanau ia nei atunu em whaiona wha leo ina I so se tūlanga fo ile ai me se lava I luma maota fo o le pale mene New Zealand ia la fo o iai lava whaia onga e wawa aia whanau a onga ia o ai fo ie wha leo la taulangona I vaenga le la tapunia I le a onga tasi le aso lwa iaso leo le a o ato I whale a onga ia efe o mai I tutono isi poto a onga ia peona ta ua I tatou talafou o le vaenga fo ile isi tamaititi 5 tausanga le maua I le autistic po pe maua le autism ia lena levana sa ile ai le fato a maua tua maliu I le vaitafi ia po le vai I nā lata I Gisborne ia mana ia watu whawautuanga pia ia nei tatou whana witi e le atoa lava le titi ale taimi misi ele wa ai mana I tatou walom whanau ia ai tōsu e atua tupo le wha lave ia o nisi o whamanato wane ia uli a whapele te whafonga mai tutono lau sa ia tautua nalo saunga le mu a wane I so onga whaalua lau ta awale ni te iwa tutupo ni wha lave e mo I lava lele o masi se ele awala ia tatou lava ia I poirua ia ai tautua nā saunga le mu ta whatalo whate I la tolo o mafuta mai I nungo tatou a la ata ia po o penga whasota inga I le neiva inga o le awa uli. Toi luas fulu 2 minute tale tu la tasi watu pe tatou whaafifianga su I whiwhiloio whaafifianga mai le au whaipese le maatu lua lo o nuu I Samoa. Malini osio watunu samo tawanganu ala wiloa ole fa alo lotu fa mana ole ava so se tagata so se me ai te ai Lau Savannah
matamali o si o aturu a samo lauanganu ala wiloa o le whaalo alo o tu whaamanga o le awalo faso se tangata so se me ai te ai e te limita lau samali tautala malevai Samoai awane inga Mara tua iso se aso Lauanganu ole whaalo alo Samoai awane inga Mara tua iso se aso Lauanganu ole whaalo Toi whamalo atu. Ia ona lewa maua mai le tātou talalata mai I winga fo I tala fōuri na watu le ana le la tai au. O leo lo o whaia le tala noanga mtu stala ia malesui o le City Mission au Kilani. Ia mane fo I lewa whaailoa mai le au whainga o tangata ia e ono tau mawhaina ia lole ia na tā ua I tala fō. O lole na awatu I pusa mea ai, ia ai leolo o mawa I tutonu ia le methamphetamine. Tu sai ma wha maunga ia le Radio New Zealand po le Letio New Zealand e mai le vao le tolu se lau I le wha se lau ia tangata I o whafso tai e le Auckland City Mission pe o le wha inga I o tangata na mwhilea ono maua lole ia I pusa mea ai. E valu a inga ia wa maua taimi nei valu a inga ia wa maua lewa wa maua so ta inga laina maua ilo le tono pusa mea ai ia lewa fai se fofuanga tasile ole fesili I pena I se tamai titi na tau mawhai lole ai le whapea mai to a tasil tamai titi na tau mawhai na ia lole ai na tango to e luai mai whafotu lou ona e pe o ona fo ile le taste po le tofu ia le leva pe mai to tasi ta mai titi to lua ia tangata lau fainga wenga ia na tang ofi tofu le ia lole ia lana ave ile faile so enga fa fo mai ia pe wa ave fo e siaki ona lof tang ofi fo ile tau mafale le lole ele ia inisi ua fata otolia pe ave fale mai ia mai afianga ia lole pe ona ta ua fo I talafou. Ai wa ia tu ia e tolu kalama ia le fa inga po le tau a fa o le methamphetamine I tonu lole ia. Malo fa ilo mai e ono maliwa I lava le tangata pe fa pe na tita mafaina se lole tasi. Ono le ia lo tu se lungo o I tuainga o le renda ia o le pineapple o le flavor o le pineapple ia epa e tonu te loa ai alunungo penga te whailangi ale Letio New Zealand po le One News ia nai o lo tu ai lunga ata na o lole na mana ia ele whaile mana ia ai tāua I o le tatou no fautai I ia vaenga ona ai mesela wa tatou au kilani o tau le whaapito ai le talafolian sau nei pusa mea ai na mawai lole ia olo mawai tutonu ia le methamphetamine ia wow le longa se mea ui mai le fili ai tautua na ai le ane ia tatou whana ua wai mua mo e tamana pe ava ai falling o lole ia tono pusa mea ai ia wa tau whaile o tau mama ai nai fuilinga luenga asia fwoi au nanga e mesere Auckland City Mission ia male te le au nanga I olo o whaianga luenga sosoani maanga le lei a inga ere o lava tau mafa maula lalo tupe maua le olo o talo sanga tuni sosoani pusa mea ai ia le ua mawail whaafita auli le ana nafi ia o nisina o tala la tamai ia ini vaenga fo tutupu tutono o le nea tunu o Aotearoa tatou tino nofo matou au mawai
Whaaminoi mai lau tino o le whaafifianga e te siwa mai ai mai le sunga ia vai Papa Junior Maota.
singia lo ne nganga mole mole pai mai akala a eno ita musue pai ai asa ine yulangia ita suanga to ulanga you can slip it so what's on my mind shine like a bird when I sun shine real as a dream really is Sunday and I'm sure buddy baby that you know what I mean it was all because of you. You can still live it so what's on my mind. Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is Sunday. Man, and I'm sure pretty baby that you know what I mean. It was all because of you. Malino polonga tali juali maita pai asola a ole nei mo feu wa iota alofa maloma pana wo I oyo totonga yena tia ina seta sia ita pe ina opu me umana kola kola. So what's on my mind? Shine like a bird when the sun don't shine. Real as a dream, really is something. And then I sure believe, baby, that you know what I mean. It was all because of you. You can still live so what's on my mind? Shine like a bird when the sun don't shine. Real as a dream, really is something. And then I sure believe, baby, that you know what I mean. It was all because of you.
tau te ewa le Pacific Love e wha mai o le pō le apatuna e le lololo e te le mai fo iai eva mai eva i en wha te ai lo vai vai ia ti tais tia seka risa musika te fia fia ai sau ma mai lau panga wha manga iai lau e manga e uma o le pōrua koe fo ia ko fisi oi wha ma whangawhanga yeah a le ai fo i o le ngā ko i sau kasi ma whangawhanga wha seki ai au fika o le ua kui mai o le musika put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down say maya see the fun say pa malo sino ai Mickey Cassie Mickey Lua Sole say 544 fai o lima fai o vai bea e fina malo ai e essa malo musica e te vai pa mai ai ia ti tais tia seka risa musica e te fia fia ai sau ma mai lau panga wha manga iai lau e manga e uma ole polua koe foi e ko fisi oi wha ma whangawhanga yeah a le ai foi o le ngā ko i sau kasi ma whangawhanga wha seki ai au fika o le ua kui mai o le musika put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down sau ma mai lau panga wha manga iai lau e manga e uma o le pōrua koe foi e ko fisi oi wha ma whangawhanga yeah a le ai foi o le ngā ko i sau kasi ma whangawhanga wha seki ai au fika o le ua kui mai o le musika put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down Toi whaatala wha tol whaapoponga o talafong mai lisi ufonga le laumua mo le nei au auli. Sa whaao ngai tama i tae o le kolisia Jane Wellington e luma mao tau le palemene e whaapei o se potua onga e whaatino i lalatou te tee ono le tapuni ngole a onga mo aso i lua. Taluai e le au sia ia inga mo le malolosi o whale whaatatau e mafui e. Na ta ue whaapea o le whale a onga pitu te le a lea kolisi e le au sia tu onga mo whale fuai mafui e. Mana sila fia le matanga luenga talo mai le tau sanga i lua whelua sifulu. Peita ina whaato a i lua i lea onga ia aperi na whaatutuni ke silungo le mutia i lumo le lotoa o le palemene masawa a yeite neiti o ofua lato tongi ngā onga ma lato masini komipiuta ma me wha o ngā ia lato wa onga. Pe ama le to ono se fulute neiti sa yeile so sa wa a ye whaia onga ma mātua na mala au mātua ma a ingo tene o le kolisi i le matanga luenga o a onga ina ia whaato ese ma awale manatu whaatau wa aitu langa la matia o lato whanau tene. Pe ona lipo tie se whanotanga i tāpuni e le kolisi i mo ia
aso. O le awauli ana nafina fai e se fono, sa awaini se o whaolulunga le matanga luenga, whaatase ma le insinia ta iulu. O le tala se tasi o tamaa i sui o le matanga luenga, wala matia soifua o alatou whanau ona o i latou. Mai nei lava le whaanua atu o whaato ese sui o le matanga luenga. O le asonga fuana i loa i le to afe tolu se la o teine a onga, e na o le 5% le malo se o lo au sia le fale a onga pitu te le Brook Block, ma o le whaamatalanga le a onga, whaato ao lato i loa le mawalalo le pasene o le malo se o le fale, ina uawa ai se li poti ale matanga luenga ia a perila, na tāpune i le komiti whaatono, le poloka o fale a onga, pe ma sina atoa o le a o onga atoa i whanawa onga i o lato a inga, pe ta itasi aso le vai aso, po le fe o mai fo i tutonu, o nisi potu a onga, o le awauli o le sole wali potia o le a whaalawa i te lei whaamatalanga uma, po le a whaapewhiona tali atu le a onga i nei whaafita oli. Wa yele tali tonunga o le a o atu le fase fulufito biliona tala le tau le fonga o fale mai fou, whaatase ma le whaale leo fale mai o lo iai. Mo le isi se fulu tau sanga lumanai, e tu sai ma se li poti ale soifua malolo e na New Zealand. O le pili fo i e whaale le iai paipa o whaale tono, o le swinga o waia tuai ma isi whaafita auli i fale mai tuai ale atuno o, e atangia mai e whaitau se lau miliona tupe whaale le iai. E tu sai ma se whaamatalanga na tu ina atu ile minister soifua malolo ina Shane Retty, pe ona mawele le toni sila i lalo tola fono whaamatala aloa ia. Olo au ili li poti, ni fofanga lo ia i moni polo keti se tolu se lau. O ngā luenga te tele fast fulono te simale iwa biliona tala, ile isi se fulu tau sanga o lumanai. O le tino i tupe talo sanga ina e fale mai, a o lumanai, pa keti taitasi. E whawai ngā luenga fau matoiati na e ngā luenga o iai. Na si itia mai le 5 biliona tala ile tau sanga luafe luas fulu. I se au whainga lua se fulu 4 biliona tala ile tau sanga luafe lua, ai tolu 4 biliona tala ile tau sanga nei. E leanga i iluma aina o le alu solo muli le fuafuanga le malo e toi whaititi e mata whaioi mo le te arafiti le ofisa mo mata upi le vao maori ma le malo pe ona saunoa le taitai o le leipa. Na whaasesila le minsta ta mapotaka i le asolua sa whaamanino le whainga malo mata whaioi po ngā luenga le te arafiti ma le te puni kōkiri le mata ngā luenga mo le atina enga o maori. Na saunoa potaka o le atu maupea le te arafiti o se lala wha ale mata ngā luenga ma whaawawana matafa yoi au tua le whaangai oinga o ni malilienga tu ua i lalo le whaangai ngai waitangi matalo sanga i le takutai moana o le a whaawawa le te puni kōkiri isi matafa yoi e pe o le wawa ainga ma le whainga o li poti le whaataunu unga le malo o malilienga i lalo le whaangai nga po le treaty whaatasia i manisi sootanga i le mae ai o le whaatinongo ni malilienga titele na sauno le taitai Chris Hipkins na whaatuina le te arafiti ona o tiutia le malo e whaatu mawai pele sootanga faa wau ma iwi i taimia mai ai ona soala upule ma whaatau noo ni malilienga sa mawhai le te arafiti ona whautua ini whainga whai unga o iai i le malo ma waava ai fo ipe whapefe ona whaongani le sona saa oa oina mai le whaanga solonga ni malilienga na whaia i whainga whai unga le taimi nei ina ia awane i toi whaia ni mea sese sa whaia mua mua mai atangia mai le toi whaia le whainga malo le taimi nei o ni mea sese na tutupu mua mua pe ona whaalia le taitai o le leipa. Ua i ole ka pene taitu ua tule whaatanga ngai pule ngā nuu e amatai ona tutongi e tangata le whaonga o awala titele i taimi pito pisi ma tutu mwai awala i whioa inga ma ole a fola siena le tō la fono i le tausanga nei pe ona sano ale minister o whila wa inga Simeon Brown. O lea whainga po congestion charges e whaamoemoe whaititele pisi o awala titele e ala i le tutongi e so se tasi e whaonga ina le awala i taimi ese tutonoa ai mai tūmalo ese e fua i le pisi ma le tumu o ia awala o lea tupe e tutongi e una ia i nisi tangata e sui le taimi awala po o se me totio whainga malanga po o le fili fo ia no foi le fale na sauno le minister o le ama whai ona amata whaatino e pule ngā nuuni pula kalame o taimi e whaonga i lea whainga mai ave lava le whaamumo le pule ngā nuua au kilani o lea fuafuanga o se tau maunga le malilienga ma le act a le whainga malo so o whaatasi na sauno le minister o nei pula kalame
e whaititi ei taimi whioa i lunga o wala pitopisi ma whaatuptele i nai leo lalo tamau ainga. O le ngā lulue whaatasi le la lau whila awa inga le waka kotahi ma pule ngā lu e tāpena ni polkalame o taimi e te tau ana tutongi e ia tau ma fuafua. Pe fia tupe te tau ma ono mea ona tutongi ma tūlanga pitosilo na tāla whia ngai le whenga solo inga o ta avale moa ai mai tū malo ta itasi pe ona sauno ai le minister. Na whawhetai leo le pe amal to olua se lau o tangata na o atu e whesoasoani e sa ili kaisa le tamaititi 5 tausanga na lei loa i la waulio le asusa i se whaato angai hangaroa e la tai Kispen. Na whaato a mawale tino malio le tamaititi i totono se tamai vai ili whaato ai le swavai i le awaulio le asongafua o loo whaiso su e ngai lona tino malio mana momoli le whawhetai leo i tangata o le noo. Sa tutu whaatasi sa ili le tamaititi masai loa i fo i le langolango mga lulu e whaatasi i taimi whainga tā whapea. Na tā ua leo lo tu ina atu la lato sosoani whaawau i le au ai ngai nei taimi whainga tā e tau wala atu ia lato sui te tono le iwi ma o le a whaatino pea po le a lava le umi e mo o mia ina ai. Na tuwhatuwhaina i ni pusa o tau mawhai le Auckland City Mission ni lole o yeile vaila au whaasaina o le methamphetamine o ni lole na whaamealo whātu e se tangata o le atunuu. Salungo ina le whaalaputupotonga. Ina wali ipoti atu e se tangata e whaapia e se lava le tofu ia i tu ai ngā lole. Na whaalia le whaalaputupotonga o le Drug Foundation o se lole na su eina sa mawaile tolu kalama o le meth ma o le tele o le vaila au e ono whaumati ai se soifua na whaalia le whaatonu silo le Drug Foundation, Sarah Helm. O le te leo le vaila au le meth e maasani ai pe a foloina e le vao le sefulu i le 2.5 mili kalama o lona winga o le lole lea na suesueina e o atu i le tolu se lau doses po le te leo le vaila au o lo o iai a vai e foloina e se tangata le te leo le vaila au o le methamphetamine e matua matautia lava mai onu maliwa i lava le tangata i se pepa o wha matalanga na ta wai le City Mission o Pineapple Lollies o le tu aingo le rinda sai te tono se tanga pepa whaatau sa tapu ni maulelei sa fua i whaamealo whātu e se tasi ai le oiloa po o ai fo i lea tangata o lo whaafsota i tangata na ono tufa i ai e lole ma whaailoa i ai le whaafitauli ma whaamatala fo i ai le laasanga e ao o na whai na ta o fo i le City Mission na o olua ngausi mai kampani o lo whaatawina atu tau mafa lātou te taliaina o lo ngā lue whaatasi nei ma le Drug Foundation whaapea ma leo e winga e le mata opo. Ua whaalia leo fisa o te ute, ua whaapopoina lava e whaalapotopotonga e whaia tau pulepuleanga i whainga whaasoluto la fono, le whaao ngao tangata e whainga aluenga i au nanga i puipui atua oio le tuna o, e whaa awala mai e utau whala au whaasaina i totono o New Zealand. O le vai aso taluaina lo kainai ni tau le lea se tolo e iai o lātou pi itanga i se vaenga i Mexico e whaia tau pulepulenga whaasoluto la fono o na olo lātou a waile au maingon whala au whaasaina e lata ili se lau valu se 10 kilo kalama le mamafo le methamphetamine ua ta ua o tangata ile isolito la fono pele i ele mua lātou ingoa ini a meonga whaasoluto la fono e tu sai ma whaamaumaunga o loo whaatutu i ai ngā ioinga a ia whaalapotopotonga o na o loo mawhai o na lātou te tala ni vaenga i whaasaina ma whaatapula aina mai tangata lau tele. Na whaalia se tasio le pulenga lo fiso ti u te Bruce Berry. E la ititi level whaamaoninga o loo i ai ni silunga atu o loo whaia ni ngā ioinga pio pio. I se lipo ti fau na whaia ma whaalau lo whaalaua i tele o na ulutu la fono whaamaumaunga aloa ia na whaalia ai o whaapopoina lava le iai o tangata i totonu o lo mawhaiona mawaya wanoa maofia tuai a ngā ioinga au whaatuptupla iai gengi o lo tau pulepule whaatasi le whainga o ngā ioinga whaasolitu la fono. Na o se fwai numera to aiti te o tangata benefiti o lo sa ili ni ngā luenga ele o ausia tu unga o matawhai o i te tauna lato whaia. Pio na sang no aile pale mia Christopher Luxon o whaitoina le itua ngaile ngā ioinga le malo e matua su e matuli lo ai tangata benefiti. Wa iyo ele ka peneta e toi whaamalo si a tili mai le amatanga o le luafi lua 5 le work check-ins o le polka lame whaamautino o le fisota i whaifai pia o tangata benefiti ma le matanga albengo le atina enga o anga fisota e pole MST ina ia mawhai ele malo o na siaki le tūlanga ua yele su enga o nia lato ngā luenga
luenga ma o le whaanaunau o le malo e te tauna ta iono ma sina mato e talo sanga tangata mo le benefiti ai le o le ta i tau sanga ma talo sanga ai a whai e eni solitu la fono o le a wha maua i pei wha maunga mo tau sanga e lua ai le tasi o le ama whai foi i lalo ni suinga o le tu la fono nisi tapu fou e pei o le wha amalo sia ona whai o ngā luenga whai a fua mo le atunu o po o ni pepa e pule ina le e le wha o ngā ngau tupe o le saunua ngā laksan e le morning report o le to tele lava o tangata o lo tali le benefiti o lo wha amali eina tu unga peitai e te tau i tangata uma o na sauni e ngā lulue na ia sauno foi e whai ngofia lava tiu te mō le tangata e au o na whai mō tangata e mana nao e mawale ai a te tau o le avea ima tangata anu o New Zealand le anga va ai i le benefiti e iai fo ilona tiu te whaatino o le sa ili leo se ngā luenga pe ona sauno le pale mia. Ele o le nofuanga e whaamamai mea whai ngā luenga le whale mai i Dunedin i le tūlanga i te tauna au sia e tu saimali pote le te whātu ora po o le soifua malolo ina a New Zealand. Pe tu samali lima se launi mata upe tula e mai le tausanga e li pote ai le au whai ngā luenga e tāpena ina mea whai ngā luenga i potu mota o tonga e whaalea ina. I le tausanga i lua whelua tasi e lima ni ta o tonga na amataina au le i toilua ni le au whai ngā luenga e le i fufulu ina ma maala me whai ngā luenga mō ia ta o tonga. Peitai e le o whailoaina le te whātu ora pēna i eni ngā senga se nā whainai mai ni whaafitauli na tutupu lata mai. O lo wha solo ngā luenga i toi whaato ai waenga i le o lelei. O le au nanga le whana mai o Dunedin na ulua ili putia ia whaafitauli i le lua whelua tasi. Aina toi ilo i le lua whelua lua le ngā luenga i whaalelea masi iti ai le tūlango le no whanga auto e whaamamai mea whai ngā luenga ale whale mai i Dunedin pe ona iai li poti ale leiti o New Zealand. E silia ma le sefulutolu afe tagata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whaiunga iuni a o sitia i pea le whainumero tagata i le aini ngā luenga tūmau pea le mawalunga pasene tulo i o tupe whaale le leile o lolo tamau ainga pea na whaale i whaamaumaunga le mano o whaamaumaunga na whaalaulo le ofisa whainumero whaamaumawina New Zealand i le asolua sa ilua i to o se lau tolu sefulutasi afe lua se lau tagata na tuua New Zealand i le tausanga e o mai le whaiunga iuni lua afe lua wha o se whainumero pito silo na mawalunga mo se piliota whaale tausanga ma o le tasio vai tolo lea o whainga sa malanga atu i au se tālia o le valus fulu afe se lau fitus fulfa o tangata sitiseni ma ua lata ina whaalua ina le whainumera na wa aia o tu ua lea tuna o au le i o mai le whaama i o le COVID se fuluiva o le taime le whaama ina to e fo i maiele to o tele o tangata New Zealand sa au mau i fafo na whaalia le au whaito whao le tamao ainga o le fifia tangata New Zealand le tau o le soifuanga ma o lulunga pasene tului ma le tele ni avano whainga alwenga ma uanga iai i au setalia, Peritania ma isi vaenga o le lalolangi. Tala fawia ma le si ufonga le lamua mo le ne iao auli. O te whiawhia te whaatalo whātulu tātua te nōmanau whaafonga e le nei foi aso lulu le whaapoponga o tala whaui mea lo te tupu i Samoa. Usi mai iai lau whaafonga. Ua tali mai le whionga le minister mtanga luenga o tālonga mālanga o mora soifua whiawhia o tangata le whionga lau matia Manu Rinko Purcell. I se whina ngalo o whaalia whaalau e tele te whono le lakapi Samoa le whionga tula e palupe soli ai Dr. Sailele Maliele ngoi. I le mai atu i nātua i leo se tusi i le whono whaatonu o le lakapia le laulangi o le ale whaatasi atu le manu Samoa se fulmule ni mai ta amilisanga i Europa i masani ai wha ai unga o tausanga o no le lea wa o lana whaaso e tūlanga i tautupe maua. Peitai o le tali le whionga le minister mtanga luenga i le whionga le te whono ona o le tūlanga e whaape o tāo fia fiso swani ar malo e masani, mo le awa lea tunu ui lea wha moe moe. Sau nola o matea manu, e le i au maia se tāru sanga le lakapisa mo whaape toa, mo le malanga taa milo lea le manu sa mo se funma le lima. E nā o le tāru sanga ntu ina mai le masino a perila, ai sa tāru sanga mai a batu ato o le tasi te si ma le 5 miliona tā la.
a wan whanga solonga o whanga man wha moe moe ngana ka pisa moa. Peitai, e tu ina atu le talo sanga, wa wha iwi u le tau sanga wha ane tupe lua whelua se funmal tonu lua whelua se funmal wha. Ma o loo tau wha soa se le ni na tutoi lea pakete. E whanga o loo mo o mie e ave ere wha mua mua le mahaloi lea taimi. Whai loe le whionga le minister, o ta me sanga le mamsa mo se funmal le lima mo le Pasifika, sa tu ina tu ye le isi lima se la wafeta la. Ai sa ye fo i le te me tasi le whanga le malo la na fisoa swani mo le au masia sa mo i ta alunga whaavao malo le Olimpika i wharani. Sa no lau matia manu, e wisa le talia ida le tau sanga sa tu ina tu de tonu le tau sanga wha ade tupe lua whelua tolu lua whelua wha. Peitai e onu se la wafeta la sa ave iei e malanga tuai le tātou au i le tāmil sangoli po le langi, le sa whātou teia le ia o ki topa, au Novema i ta alonga o le Pasifika, lea sa tari manoa i Solomona. Na whātia manino e la whionga lau matia manu, e nante te ena le whinanganan whaalia le whionga te tai whono o le laka pisa moa. O nei whoringa mai, wa whātua nai pe lea mana ia le malo le manu sa moa se funma le lima, ma ua le ai se whesoaswani atu. O lo masano mia le vaenga le tine mu le whaana we laventula i mai le motu tele i sa la whai sa lolonga e le mua i leo se whale sa i le official sports loto ma se whale sui sui. O le afi e whoringa mai na amata mai le tu o le whale sui sui ma whaata ma ia tue ma le official sports loto. E le ima whai o na whaasawina i le telo mea o ngā ma le whale atoa e awhi e ma se Vanna sports loto no force full wono. Sa lokai te tonu le whaai unga le vaiaso. E le i eise so i fua na mau le nei wha la velave, au toe wha mana tu pere pūle ngole tine mu, mai le fionga le kumsine ia pe tone maunga. Ia whae te le so ona sa sunui no la pisi le tau mātu tūre nei lo tātou o tunuu, mai ia mātai tuina mea umai alu le ele tise, e ono tūla i mai ei ni afi. Whae loe tanu vasa pe tone maunga, e so se whaalawe lave te wafi e whaatama i ai se maota po o se lawa, e se furuaso, e whaanga solo ai li sue suenga. O se tasi o tāpe na ngalo tātu o tunu o moritari ngā malo tele te tai o malo le tau pulenga ia o ki topa. O saini ai se whenga inga le VAR company va alele le tunu o le Samoa Airways ma le Aero Adapt. O se company va alele mai au se tālia, wa tu ina tu yeli whaatua tuanga o le a ngafa ma le vaia le o uta whela wai, a sui uso fono umo le whontanga o le amananga mai i le atunu. Whaatia le pūlenga o le Samoa Airways, o le au nanga lea o le a lea a fiai au nanga masani, a le Samoa Airways whaatase ma le company va alele le Air Fiti, o le Air New Zealand, ma le Qantas. E se pepo whamtalanga ma le company va alele le atunu, o le whaanaunga ina ia awane i eise tūlanga wha le tonu, o le taringa mālo le tātu watunu i tūlanga tau whe mālanga inga, e sui o sofona uma o le fontanga tele. O le whato a lawi na le vaiaso le nei le whaai unga o se tasio mata opo, na tūla i mai le tausanga e lua fe se funma le valu, na maliwa i se ali e fasa funma le tōru tausanga le matua, e se tamae lima se fulfitu tausanga le matua le soifua. O le mata opu na tōlau lauina le whaamasinonga, sa whaia se inunga pia i la toe to tolu, a le ua maliu ma le tama le ua mōlia, e le whale o se tasi o la woi nu ufou, e le tōlau launga le mata opu mamoli maua le tua leo leo, na amata se whe ese inga, ma laulau wavale le ua maliu, ma tuli ese mai lo le whale o le la wo sa whaia i le inunga, ma amata lo na nga ilo na whale. E le i umia na tu ue ia le no whanga, ai wha maa vai fo i le na mōlia, ma oso lanta vale, ma tuli loa ai le li i le fast food tau sanga wa maliu. Mol muleane to e solo muli lana ta vale anga i le whale o le la wosa whai e le inunga, ma ia wha ai loa iai, o le tama le na mua, na ia maua atu i lunga le ala tele wa maliu. E le reporti al fo mai wha apitona ia whai il tau tonga, na fua le maliu le tu ngao manu anga i lona ulu ma vaenga o lona tino. Ma whaia i le whaai unga le whaamsinonga e iwa tausanga le a whaafale pui nai le atama i le to ese i tan manana.
o tala fōwia mō le nei aso lulu, o nui tele sa mō mō na fōwhanga le a whenga iai, whasoi fōi au. Boy,
Toi whamalo atu tato au whaafonga ni awa uli le ua luas fitu minute te aile tu lai tasi. Ia mai a foile awinato al whawaponga mulimuli o tato talafou. Ia I New Zealand nei ale ngata leo toi whaafonga mai ia I talafou mai Samoa. Lien tapena ina le sunga ia ta Salam Sam. Ia toi whaamalo atu ia ila tau. Ai mese lava tato le mafuta mai lungo o tatou alata ia e pe o tau leo lo whapitoa le tatou I tu la muli lea ia o le tatou tautua le siufonga lau mua ia e malo lava ngā lulue ia a whapefo I le whatoa malifua mai ia I nisi o vaenga o atunu o lalangi o le whatoa toa au ia o mātou leo la awhaltasi nei New Zealand ia e malo ia la tau fo I leo mānawa mai le na whainga ruenga pō, ia le whao sauni e toi o inga ruenga la fiafia nane, ia malo lava le whainga ruenga, malo fo ile ono sae fo ia wale sa iri ngā tupe fo I pole sa iri manuia I nei atu noo. Whainga tai o nei atu noo a leo so whainga ruenga, ia ele se me mau se whalawa. A malo atu ia wa alele mati, ia ale sunga whawhiangainga ia ane tira sao I saia le ala, tau sanga whanga io, ta mai ale talanoa mai ai la pisi ia, le avengo la pisi aso ia ma le tau singa fo I o le tau singa o le saunga le mumal si o mangai Samoa pe le na matalanoa toi maltuanga ni a Mari, moni leiva a lele, I o le musika le awa uli e tu leia ia ngaruenga o le awa uli a ia, ia ai malo lava tato eva I le Pacific Love, ia lue mei pia wha pia whaisa wha malo stino nei awa uli. Eva mai Pacific Love. Sole, sumai, se o me tato wo, tato te eva le Pacific Love, e wha umai o le po, le apatuna e le lolono, e te le mai fo iai, eva mai, eva ien fati ai no vai vai ia ti tais tia seka pisa musika te fia ai sau ma mai lo panga fa manga ia I la we manga e uma ole polu ko foi e ko si oi fa na fanga yeah ale ai foi ole nga ko sau kasi ma fanga fa seki ai o fi ko le u ko mai ko le musika put your hands in the air yeah yeah move your body side to side yeah yeah Maya, sing the fun, say Pama, Rustino Way, make it gassy, make it was so let's say 544, Fayo Lima, Fayo Way, Bea Efna Malaway, SS Malo Musica, it's a Viva Maya, Yati, Tais, Tia, Seka, Pisa, Musica, it's a Fifi. So my Milo Banga, Famanga Yaila, Webanga, Elma Ole Polu, quite for you, if she wait for a mouth of a fanga, yeah, Ale for Yolinga. Isau kasi mafanga fa seki ai au fi ko le u ku I mai ole musika put your hands in the air yeah yeah move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the ground move your body shake your body jump up and down sau ma mai lo panga fa manga ia I la we manga e uma ole polu ko foi e ko si oi fa na fanga yeah ale ai foi ole nga ko I sau kasi ma fanga fa seki ai au fi ko le u ku I mai ole musika put your hands in the air yeah yeah move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the ground move your body shake your body jump up and down
mana ya no famuta iai ai awale fa avai vai manu e manu o asaule poe malo ma ai maturi mata se manu ya lelu mana don't fa avai sano meratasi ora ule mala au o se fa ala ei au ia awane I fete fete solo lo ma fau fau ia ave amata uloto le maya awane soso ia ora kasi ole fa au tamale poto ia no famuta iai ai ole fa avai vai manu e manu o asaure poe malo ma ai maturi mata se manu ya lelu mana don't fa avai samo meratasi Aveva che se malie e ti morire la fine fai se fua fua e fua ia io le mala ma non se fa attoa o asso uma leona ia lera o se usana ya no famuta ai amare fa avai vai manu e manu o asaule poe malo ma ai maturi mata se manu ya lelu mana don't fa avai samo meratasi Toi fa malo atu tata o fa fonga ia malo la vale sa on le songa ia va lili o pese la vol sa uni mana va ia o le toi mau pe fa pe li mana va le tau le lua ia e vai toi lua sful tolu minute ia ona mana va tata tata mana va tasiala toi fa malo atu ia ile tata o fa fonga o le aso sa o te ilo to telefo ila to sa a wai fo ia ile production pole business show fo ile ale wel ta le na tapu ite o te le fa fonga mai la to ia na felo ai toi fo ile aso sa le na fa ia tai le University of Messi o ka se mana ia fo o le mana ia fa la wiloanga fo o nisio tu manga ia o le production po le show le ia sa fatautai lava ile songa ia ingilese ete ia ai director ia Nathaniel Lees ile show le sa mafai foi ona ia o
peon sila fiel to atele i le sunga English e te ole alo fa sino ile sunga le to ina malolo pensione ya research on ete malfaltua malolo manu malo ya ferini ete ia sa faila le lato show nai i Messi ia to atele fo ilato mai le e kalisi e fakasale i Newtown ia le sa awai ia ole fia mole mawina lava ole fa moe na ia fo ia lo sa moa ia ole lato e tolu vaenga i o te lo le lo fa awau le ha o ina onisia lato fofuanga mole foi fa moe ole na tapu itia ia tu sa fa Britania ina pe ona fa longlongo fo in mole mawina la sa eta all the sacred star e se mana i pe e fa sino foi le tala foi le tala tu mai ia sono mua tapu itia e ia i foi ia le au ia alum fa nau ia tele anu fa nau na soifuani ni ia sa faile tangol tatau fa tai foi le pise pe fai fa tala foi le fa ngol tatau ia o vaenga e au fiet tonu le pengol tatau ia au pe fa pe fu mai ia ole samanga ole pea e sen mana ia sa awai foi ia le songa ia lani alo ia o se li pese foi ta ua ia na foi to tonu ole production ia sa fatanu ina la sa ia onisio vaenga ta awai e mita foi tato sa mo ia le wo to tonu ole studio pole potule ale Mass University le sa fai vaenga le sa ia onisio fa moi foi o lawa lunga fo I tala fo ia ele nei vai aso e o vesta luai ia le no of atali ma le pese mai le Avia Brothers Baile ngu ile fia yai Fai mai o manu le fele le ma le fia I see I feel my silly I ta ua Anu ia oe ma le fia Ave ma oe lo falena Pawola talo ya Emmanuia Me a o fatali o fatali I a faila ava I alu le to fetali Le do o fatali I le fatali Be one I mo moi amo le san Me a o fatali o fatali Fatali, I only fatali. I'm a boy, I'm a sami. Salud mana ielele ua mafuai no choice yasimai ai awa fai si umi o tato vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao Wafa'ava no aina ilata feilo ainga Malangona ai ole mafana esa olava e fa'ava baudava ainga Beata to mafuta fa'atasi Via ile tama o ile langi
Leisura e lomani e susu e lona faa malama Mato e vava i lona faa sino manga E mana tua pule Aile mana tua faa lai o Una ole ngangana Lo una uta inga ia so ole fau Le mafutanga ia fau Mafusia i tato i le fela fali Ala una talena Te tato tutu fatasi Lo uva ole aliliu Ai ua o iloa Ua ola i puniu Ua tala etlo pepe I foa foanga Ale sili sili ese O lupe salva ese ese A ua fui fui fatasi Langona na ole nei pese Wa ato tupe fala Fa afetai ai le li Le tato mafutanga E fola ulo meisa Masisi ane lona la Oh yeah Leisura e lomani e susu e lona faa malama Mato e vava i lona faa sino manga E mana tua pule Aile mana tua faa lai o Una ole ngangana Lo una uta inga ia so ole fau Le mafutanga ia fau Mafusia i tato i le fela fali Ala una talena Te tato tutu fatasi To mai se hua Ia tatu lau fanua Le alefa E fusia O ita ua La e le pale Ali i o
loto lava o le vai Falomo usita ilo amafai Usau nei o le lolo Talo fau tau fai oso A onoa Uana o le tau toto Ua le ai se mea e mawhai Ua loto lava o le vai Falomo usita ilo a mawhai Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai fau o le maa Fiu noa Fiu i tau a langa Wana o le amu amu mai o tangata Tani ualiu tino tangata Ia lelei o lau whalongo Ai awai te toe nofo nofo Fia fia la ia i lea li iwa e sa o loto Usoe o le la pata inga Awai te whatamala O satani ualiu tino tangata Ia lelei o lau whalongo Ai awai te toe nofo nofo Fia fia la ia i lea li iwa e sa o loto Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai fau o le maa Fiu noa Fiu i tau a langa Wana o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai fau o le waa Fiu noa Fiu i tau a langa Wana o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai fau o le waa Fiu noa Fiu i tau a langa Wana o le amu amu mai o tangata Wana o le amu amu mai o tangata Wana o le amu amu mai o tangata Sala le manoni to sina ai lo to ota mama on ua fa anana ueno uanganga le ala le ausia uneital sema o fa amatal sapa suilo na suwa fa amenelo ai ole to atele fa amaliuliu mapurinse fa hali mai la to mata ipe amata mai ile malumele sapa suisia uainga Ama euro na faatino ina omea uela tofaya le au peperu pina mukora pati eri faafetai lo otomana tumale fai ainga lelei Sapa sui ua numera tasi ile la lolani Aua e singa uma ila tue a matamai le taitai
Kave ui mangongi Ai muli aku ole lia Sa iu roa longa mafia Masinga vai ngā kisuia Ole whenga ngā ole sa pasui E kama mawhai ole au fui Se lako whangu ua sui Tinge ole sa pasui Tama ole sa pasui Oi, ole pese le sa pasui Po le tau sa mi le tele ana whai whanawinawin pai tato to anai Tumur ulo ia pepese ai la ia to anai la sa Ia malo lava le tawatai le wa tawalunga i fo i mal tato tautua Ia ile nei aso si fonga lau mua nei ia wa tawalunga fo ilan tautua Ile nei aso mai la fitu tai awana leila Se ia pa ia mai fo ile nei awa uli le o toyono minute tali tu la e lua Ia alfa fifianga le pespese atu ai le sunga ia longo i pule tai tawa nai Ia ma le fifianga ile sapasui faftai le mafuta mai faftai fo ile Tali aina o le tautua si ufonga lau mua ia ititono lo maota ma lo lawa I la tau I fafo ato Wellingtone faftai lo lango I porkalame ati ufonga lau mua Famangalo fo tautua nei aso pe au iese upua Le tautamali I lau fafunga anga Ia e whamanuia le atua I tiutem whaiva o tutoe O le nei aso toe amatalia tautua si ufonga lau mua tai au I le itu la e fitu Ia mai la fionga I le alipule ma lau whainganuenga Mātou te whātofa, whāsoifu atu, taurunga atu tatou polkalame ia I le whaafifianga tamaitai o lole usua lii ma le pese Arise. Tu ilunga ia I le awa uli whaafitai whāsoifu ia. Mana tua bea so anamua Mana tua bea so anamua Fa'alo alo I tangata matutua Fa'alo I tangata matutua Fa'avai hoile atua Awa lava e te fo I itua Talo vahe for imai tu ilunga ilo malosi awa ete fefe ile oti ole atuae
give thanks for a certain destiny. Cause before